isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kumata adda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan tingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, isagot mi manen kada kayo ti compilation dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, kayat mi manen ti agyaman kada kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami kadagiti likes kan comments yo, kastameten kadagiti kablaaw yo. Namnamaan nyo anabasa mi amin dagita. Agan-anad kayo kumaakanayon papagayam. Kararag mi asapay kuma tamataginayon ti salun at ti tunggal maysa. Ket sapay la kuma ta itultuloy yulat ta timang suporta kada kami. Tapno ad-adupay a drama ti income isagot kada kayo. Intay nga rodan denggan dagiti agsasarono a drama. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Rosalia ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan a Rosalia. Malaksid nga istrikto ni tatang ko pasig pay alalaki dagiti tallo a kakabsat ko. Jak amo no maysa kadagitoy ti rason wenno makagapo no apay nga awan pulos nagararam kanyak. Mabuteng dangata wenno talaga nga awan pay lalaki a nakasirpat kanyak. Wen Miss F, maysaak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Agingga an amok ti lalaki a nakainlavak. Rugyak man ti agsalaysay idisin murutak iti kasinsin ko ngain matindar iti maysa akasar. Kastoy man dagiti pasama. Umay ka tamapantag tugaw iti salunan kasinsin. Anya nga iti aramiden ta ijay kasinsin. Ay kat mapantaag tugaw tamakisala ta. Ay kwa. Jak kayat kasinsin. Si kalatan timapan. Agbati ak dito yan. Anya? Ay saan Napinpintas matlaang numapantaag tugaw ijay. May mayat ijay ta adda silaw. Madidito ita nasipngat. Ay na. Amo matadyak makisalsala kasinsin. Isu nga rod nga ibagbagak amapanta makisala kasinsin. Ay na, saanan? Amangan maawan mangisala kanyak numapanak agtugaw dita salunan. Nakababain. Ay sus, adu ti babbaros ditoy. Sigurado akasken ka adayo ti kayat da nga isala. Isu nga umay kan taagkuyog ta kasinsin. Mabain kasinsin. Awan rumbang apagbainam takuyugan kakit nga rod. Bumakit kan abalasang, ngam di mon sapay napadasan ti makisala iti kasaran. Ha? Ala, umay ka tamapantay di salunan. Tapno masirpatan da ka dagiti babbaros dito'y lugar may kasinsin. Siyak ni Miguel. Mabalin ka di matama-amuan ti madaydayaw anagan mo, ading? Rosalia tinagan ko, Miguel. Uray di na kun awagan iti ading. Ngamin, panagkunakat agkatawanan talaang. Okay. Nalakaklaang mata kasarsarita. No da itati ko nam, di iso, Rosalia. Agyaman ak, Miguel. Taga-ano ka ngay? Di ta kabangi-bang nga ili. Sika ngay. Agpada tagayam. Sa anak matla nga taga ditoy. Di mayo kami laan kadagiti babarkadak. Kasinsin nga minti may sa abarkadak tinagkasar. Kasta ka di? Wen,
Balasang ka kadipay? Ha? Balasang ka kadipay, kunak. Ay, kuha. Uwan, balasang akpay, Miguel. Baro akpay, mat. Ay, mabalin ka di amaalat ti cellphone number mo? Wenno ti Facebook account mo? Mabalin Iyeg mo ti cellphone mo. Type ko ti number ko. Kastamat ti Facebook account ko, Miguel. Miguel, kaya't nakakanwa kasarita ni tatang ko. Ha? Ne, apay ka no? Anyat ibaga na kanyak? Diyak mo Nalabit kaya't nakakasarita. Adalang siguro kaya't nadamagan kan ka. Kasta? Wan, imbagak ngamin nga agar-aram ka kanyak. Ay, sus. Di naksamat kayat ni tatang mo aparakan ka. Di ka agdanag. Siyak ti makaamo kan ka, Miguel. Ala, umay ka. Mapantay ti ayan ni tatang. Taga-ano ka? Di ta kabangibang nga ili, tata. Ar-armam ni Rosalia nga anak ko. Oon, tata. Sigurado ka kade. Baro ka pa'y. Oon, tata. 100%. Sanggalak pa'y. Hanya nga iti trabahom. Kwa. May saak lang anano mo aman nalon, tata. Nga madumot ti kabalak nga ramidan. Kas kumaiti agmaneho, agkarpintero. Kanda dumapay, tata. Adda baboy mo. Ha? Adda lugan mo. Kwa, tata. Sumumpat ka dagaos. Tapno amok no adda no awan. Di ka agsarimadang dita. Adda ka di baka. Wanunwang at tarakan mo. Kwa? Adda balay mo. Awan, tata. Ngam uray no kasta. Napudno ti panagayat ko itanak yo. Ay, pasensya ka na. Gamang sapol ka lang diti sa baling armam. Ha? Di ka nagsubsuble diti balay me. Anya? Saan ka mo't siguro at ulang barok? Nalawag mo timbagak. Agawid kan. Kat di ka nagsubsuble diti balay. Ha? Mang sapol ka lang diti sa baling armam. Naawatam. Nagalas matantikas jay apa nagsasaum ka ni Miguel Feliciano. Awan ti maday ka nagiti imbagak Celia. Mayat kit dia. Tapno saanan ngagsayang iti oras amang sarungkar iti anak ta. Ay unay kan. Panunutem kumamet nga damet rik na jay tao ang masakitan. Ay na. Awanan ti adupay sa o Celia. Apay. Saan pa'y lang ay analawagkan ka. Ajak kayat dayay a Miguel para iti anak ta. Apay, si kaaya ti makiasawa. Anak ta jay masaknan. Kakaiso na pa'y met nga roda babae. Iso a masapol nga roda pilyak ti umnok para kenkwada. Ti kayat kao. Katay agnam ay to ti anak ta. Kanagbiag to akas la prinsesa iti puder ti pakiasawaan na. Ada ayamat kasta. Ada. Tada kayat ko apakiasawaan na. Daimbag na jay, tabak nang. Ipaasawam ti anak mo, iti di namat ay-ayatan? Ayat-ayat dita. Bay-bay aman ta ayat. Tinapatag. Napintas to. Ti agbalin na biyag na. Feliciano. Di nakbibiyagan. Tamok tinasaya at para iti anak ta, Celia. Sa dino tinagkapwam, Rosalia? Napanak na kidate, tatang. Ijay? Sino ti kinadate mo? Dayjay ka de, Miguel? Uwan sino pa'y kumangay? Kat isumat nga ron ti boyfriend ko, tatang. Anya? Boyfriend mo ko nam? Uwan, tatang. Boyfriend ko ni Miguel. Agayan ayat kamin. Talaga natangkan ti ulam. Di mo't inbagakan ka.
Adi mo ak-aklunan dayay, Miguel. Ha? Sinaam dayay lalaki. Tawan tinapinta sa masakbayam iti may saman nalo na kaskenkwana. Oray manalon laang tanagagatmat. Kan maysa, adu ti mula na. Awan ti kasiguraduam iti dayta. May mayat ye baknang kanagsusweldo iti binulan. Ta nakasigurado ka ada pintas ti masakbayam. Napintas ka, anak ko. Di mo ko masayangan ti kinapintas mo iti may salaga manalaon. Ni Miguel ti ay ayat at tata. Ay, sana mabalin. Sinaam dayay, Miguel. Tada pangyasawakan ka. Anya? Mayat dayay. Tada mabalin na. Baknang. Ado ti kwarta na. Sigurado nga agnam ay kanto iti dandana. Anya? Sino matidakda kamatin niyo, tatang? Ay, basta. Ikuyog kunto dito'y balay. Tapno makapagamam mo kayaw. Asino ayat ibagbagam nga iretom iti anak ta Feliciano? Kanayon mo nga ibagbaga nga adda ipaasawam kenkwana, ngam awan mat may pakitam. Kunkunam sa laeng mat nga adda, tapno sinaan na laeng ni Miguel. Adda nga road. Kuyugak to dito'y balay, apaba na sumangpait. Busy pa'y kanong gamin ita, iti trabaho na kahit. Iso adi pa'y makapasyar dito'y balay. Anya trabaho na aya? Negosyante. Di ko sipay Anya? Ne, nakamamuam ngaymat iti day talaka eh. Ay, basta. Saan na masapol na maamuam. Na, imbag ano baruday tatao? Ay, katuan. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Certified single ni Richard. Nasingpat matlaang? Ay, siyempre Ireto kayamot iti anak ta. No sana nasingpat. No agsasao ka, kasla sigurado kan kadagita nga ibagbagam. Kahit talaga mo ta sigurado, Axelia. Ay, uray kumamat no awan nobyo dya anak ta. Ay na, nobyo lang dayta. Saan da pa'y mo't nga agasawa? Saan da pa'y mo't nagkasar? Iso ang mabalinda pa'y tagsina. Saan kayo pa'y nagkakaida? Tanay, saan kayo pa'y nagkalay sa baraw? Uwan, tata. Awan matdakas na. Tagayan ayat kami matan ka ni Miguel, tatang. Uwan mat ngagpaiso, tata. Di kayag danag. Tadyak matlukwan ni Rosalia. Baro akmat. Iso ano bilang man tagsikog. Ikasar ko nga ikasar ti anak yo, tata. Ay, oray pa'y. Basta saan kayo pa'y nagkakaida. Ta saan kayo pa'y mo't nagkalaysa. Kumusta kayon ka ni Miguel, kasinsin? Okay laang mat kasinsin. Isu na laang tapilpilitan nak ni tatang amakisina ka ni Miguel. Anya? Ne, taapay mat nga apilpilitan na kaamakisina iti nobyom, kasinsin? Ada ka no lang kay abak ng akayat na para kanya. Anya? Ay ayatag unay ni Miguel. Isu lang ti lalaki anak kariknak iti kastoy. Isu ano mabalin. Jakon kayat ti makisina kan kuana. Ay kat ibagam day kada angkel ka ni auntie, kasinsin. Iti kasta, di da kan pilitan ang makiasawa iti sabali. Imbagakon kasinsin. Ngam, talaga nga ipilit ni tatang ti retreto na kanyak. Mariribukan ak ngarudan. Jakon amo ti aramidag. Mapampanunot ko paikit din ti makitaray ka ni Miguel. Tinasayaat, kasaritam laangan ni Miguel, kasinsin. Ibagam kenkwana, ta ikasar na kan. Iti kasta, awanan mabalinan ni Auntie Celia. Di ka pa'y rumrumwar ita. Ta sumangpot ni Richard, Rosalia. Anya? Manjak kayat? Ni Miguel laang ti ay ayatag. Isu laang ti kayat ko, tatang. Ay, saan man na natangkan ti ulam? Ni Richard ti kayat ko aparakan ka. Tatang. Napipiaday ta negosyante. Ado ti kwartada. At apay balay kan kutsina.
Ha? Isaw ti dimtad. Makitam ti kutsina. Oh, nagpintasan ka na. Napintas to ti agbali na biyag mo. No isaw ti pakiasawa ang anak ka. Ha? Mala, umay ka. Tenta sa bata ni Richard. Naimbag nga oras mo sa Richard. Naimbag laangan. Tanadaan ka matlaang iti oras nga umayag pasyad dito'y balay. Ay, isugayam ti anak ko ni Rosalia. Talaga gaya manalapsat ti anak mo, Manong Feliciano. Hello, Rosalia. Hello, sir. Siyak ni Richard. Pudno gaya manapintas ka. Ha? Di ka tungtungan nga dita. Makiamamukan akin ni Sir Richard. Awan gayam. Adain sangput ko amakmakan. Diyak maawit. Mabalin ka diti agpatulong amang ibaba. Adong aminday jay. Ay, uwan, sir. Sige, tulungan da ka na abang ibaba. Anya kamutan lakay. Lakay mat gayam ti ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. Agtal na ka, Bansilya. Saan mat nga iso ti lakay, Laklakayak mat piman nga adayak. Kanuray lakay. Tamats manimay. Feliciano. Ananwam ti ubeng. Nulusok mat ti bulsa na. Alaman? Wala. Ngam, kasano nga ron apagasawaam ida. Kat di mat kayat dya anak ta. Agin-agin lang dayay. Kaya tinantumot lang ni Sir Richard. Siyak ti makambaw. Rosalia, apay ngay may kadito dagos ko? Kuha, Miguel. Pastor ka na kumapay, pangaasim. Anya? Ilamang na kuma. Diyak kaya ti agawid. Anya? Sino ti Dintang? Miguel, sweetheart. Sino ti Dintang, kunak? Ada ka di sa nga ilita, sweetheart? Awan, sweetheart. Adala ang damdamagan na. Numero ti may sabalay. Ay, kasta ka di? Ala, agsubli ka nga rudan ditoy. Agur-urayan ti taraon. Uwan, sweetheart. Ulbod! Rosalia, denggan na kumapay. Pangasim. Agpalawagag. Awanan tinaskan nga ipalawag mo, Miguel. Dita ka. Mabit lang! Rosalia! Rosalia! Sa dino ti ayan ni tatang, nanang. Nagpaili tayo agsapa, di pa'y simbang pad. Amagan lupaawi danday jay. Apay ka di anak ko. Kasaritak. Tay banganan iti day jay a Richard. Tay kasana ko nanang. Anya. Ne. Kasar ko nam. Manulaang nga aldaw anagam-am mo kayo. Agkasar kayon. Kan may sa, di mat ada ni Miguel anobium. Awanan nanang, nagsina kamin. Anya, ne, kasano da ita? Basta, no sumangpat ni tatang, ibagayo kan kwa na ti imbagak nanang. Agyaman nak. Takay nayatnak nga uray lakaya kon, Rosalia. Sana problema ti edad, Richard. Ti importante katagin inayat na. Kan, gwapo ka mahit nga uray lumakay kan. Agyaman nak iti panag-apresyar mo iti kinataer ko, Rosalia. Di kag nanag, ited ko amin akidawam. Basta manukot ka, amakitin na kanyak. Agkasartapay sa tanto agdan na, Richard. Agkasartapay ko, nak.
Iti kasta, mabindisyonan mo ti panagdan nata. Kuya Rosalia, pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga ikalaysa. Ang apay, Richard. Kasado akon. Anya? Dahil tatipon no. Ngam, uray no kasta. Nakasagana ka bang tadite amin kan ka. No lakit di tao manugot ka makitan na kanyak. Itilikodan ti kinaadan pamilyak, Rosalia. Nabayag nga inururay ko ti lalaki, nga agbalin ko maakatakunaynay ko iti biyag. Ngem no kasano ti kinapartak na adimteng, isumatlaeng ti kinapartak ti pannakapukaw ko. At dagayam sigod akadandan na ni Miguel. Nagabrod laeng daytoy, ket idinagawid ti babae, nagsinublian damatlaeng. Gapu iti sakit tinakam ko, pinanggap ko ti agibalas. Iso ang nagdarasudusak anang ibaga ka ni Richard nga ay ayatak daytoy nga uray saan met. Kayat ko atalagan ti paikalay sa idiken kwa na. Iso na laeng takasado met gayaman. Jak met kayat ti agbalin akabit. Iso ngayon babawik ti amin. Ita, balasang akpay laeng ititawan ko a 42. Aging galangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing kapanang yornos para itipan na kaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Rosalia. Ken ka pagayam, Rosalia. Alakat talaga siguro met aday tatigasat mo itinagan ni ayat. Ngem di ka maawanan itinamnama. Ubing kapaymat, luktam ti pusom nga agayat manan. Di mo pa idaman ti bagim gapulaeng itinapalabas mo. Patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki apudno ang mangayat ken mangipatagken ka. Alakastan pagayam, Rosalia, ket pagyamanak metunay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a Marife, ti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawisakmet ang nagsurat, takayat kumet a paidrama to'y pakasaritaan ti biagmi nga agasawa. Bareng kunak no makaibati iti adal kadag iti amin a makangeg. Nang runa kadagiti kapadpada wenno kaug-ugali ti asawak ana pride. Jak amo tano maminsan saan amaaw-awatan ti ugali na. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Papanam Joey, nakapulas ka man. Mapanak maki-birthday ba kahit? Birthday ka no kat ni Jaira ita. Tika di anak ni Kagawad Teresa, tidakda ka matam? Wen. Apay, inawis da kaya. Saan? Ang uray Mapanak lata. Apay, di ka mabain. Saan da ka matgayam nga inawis, nga mapankakit din? Ay na, saanin nga uso ti awis-awis ita ba kahit? Nunangig mo nga addapas ken wenno padaya, mapan ka. Takasla inawis da kametlaengin kasjay. Ay, jak kamukan ka, Joey. Di ka laagbain iti kastangar aramidam. Awan tinakababay ni tar aramidat. Ta sa anak met nga agtaktakaw bakit? Wen ngamday talamang namnam ay iti aramidam. Imbis nga agbirok ka iti pagtrabahuam, saan mat, taday takit din mapan makipangpangan kadagiti agpasken ti sipsiputam. Ay kat ugali na bakit? Dayta ti kunada amarkang Pilipino. Nang runa
kadagiti Ilocano. Nay, nagadumatan tila ba ang bakit? Ay, wan nga rod lakay. Naurnungan nga miniti murang tayo. Ala. Dumanden ka dita. Tatulungan kan nga aglaba. Sige man nga rod. Tani, amangan no jak malpas adagos daytoy. No si isyak laang ti aglaba. Iso nga rod ako nakatulungan ka hantap no mabibiit. Sayang matidarang ti init. Tulungan kan tap no malpas adagos. Agyaman ako na ilakay. Rabiin, nga maging gaita, awan pa'y ni Joey. Ay, wan nga rod nanang. Sa dino ngamin kano ay tinapanan na. Jaka mo nanang. Saan mata nagpakpakada kanya? Ay, una yun, day dya tao. Dakkalan ti anak yaw. Nga maging gaita, awan pa'y makitak mat, nagbaliwan na. Ay nakunayon nanang. Kinapudno na, dayta ti kanayon apagapaan mi iti anak yo. Malaksid ana nga to ti pride na. Dayta laeng mangnamnam ay ti kayat na. Sapay agungat no dilawag. Ay, wan nga rod. Inyub ubing na nga minon ti kasjay nga ugali na balasang kao. Di na kayat ti agpaabak kan madaldalaw. Kunak nga rod no nagbalbaliwan idi na nga sawa. Saan magtakas la nakarkaro pa'y kit din? Marife, bakal! Marife! Adaytan, simang putan tinalaing nga anak yun, nanang. Ay, una yan. Kasla na bartak pa'y. Marife! Ay, katanya pa'y ngay. As usual, nanang. Ay, nagalasan ti kasta nga ugali na. Mabit lang, tasabatak ijerwar ti asawak, nanang. Nasaya at mata nakariingkan. Anya nga oras ka manan aya simang pat idirabi Alas 2 samat na jayan bakit? Ay unay matdaytan. Tumandakan, Marife. Di mo nituloy ti bagam. Ala, agrubot ka nga rudan tamapantay di barangay hall. Ada ka no iwaras da libre abagas nga gapoy ti gobyerno. Anya? Ay saan? Di ka mapan. Ne, taapay mat Joey. Sayang mat dayjay Mawarasan ka no mat amin, ta per head ti pamay anda. Basta di ka mapan. Apay, di ka mabain amapan makipilpila ije barangay hall? Ne, awan mat makitak adakas no bilang lakay. Ken may sa, pagsayaatan mat dayjay. Ay basta. Apay, awan ka nun tayo na ya. Awan bagasin? Adapay matkit di Ang isupay agatangan ta. 5 kilo kat titunggal tao. Iso ang mapanta. Ay nukulak ka, di ka mapan. Di ka mapapan. Ibagatan tukid din asaan kayo akabala na pakanan. Joy! Basta di ka mapapan, period! Maminsan lang tisaw, Marife! Apa di ka imay nga ije barangay hall itay, Marife, balasang ko. Ay, mapanak ko mananang. Gamsaan mat akayat ni Joey. Anya, ne, tapay ka naw. Jakam mo nanang. Masurunak nga rod. Jak mauawatan ti ugali na. Kababain ka no ti mapan makipilpila. Ngam no iso ti mapan makidaya. Awan mababain na. Ay, una yan di asawam. Sayang magtibagas. Isupay kumaagatangan yaw. Imbagak daytan ken kuana. Ang awan madlata. Talaga natangken ti ulo di anak yo, nanang. Ay sos, kunanan samat no baknang. Apay no padasam man adagdagan ni Joey. Taagsapul mutan iti panggadan na. Nang runa kat agiskwelan taon di anak yaw. Ay na, tanak no dagdagak nanang. Iso abay-bay aklatan Nasaysayaatan asyak ti agtrabaho ngam ti iso ti dagdagak. Sigurado nga ni aga pa kami laeng no aramidak dayta nanang. Ay, una yan day di tao. Bayam, takasaritak tuman ni Joey balasang kaw.
Wala lang. Padasan niyo akasarita. Parang da kayo tidanggan na. Sumrag ka kas babaon ng damadamila. Apay asumrag ka ababaunan. Di ka lagbain mat marife. Ne, anya kay kumatipagbain Joey. Nalinis mat at trabaho day jay. Ay saan? Ibabain nakla ang asawam no kasta ti aramidam. Apay akasta ka Joey. Amumat nga ado ti utang ta. Kasanutang ay ama kabayad no awan ti agtrabaho ka data. Kan maysa, anya ngay ti kanan tayo no sa anak nga agtrabaho. Basta, di ka mapan agkatkatulong. Takababain. Anya? Sige. Palubusan ka ngagtrabaho. Basta saan nakatulong. No agsapol ka iti sa bali a pagtrabahoam, saan ababaunan. Opisina ti kayat ko para kan ka. Iso nga minti maibagay kan ka. Iso nga iso ti pag-aplayam. Bakit? Anya kumangay nga opisina ti pag-aplayak. Kat sa anak mat anak katurpos iti kursok. Agpada tamat nga awan nalpas na. Ay, basta. No saan nga opisina ti pagtrabahoam, uray saan kan ngagtrabaho. Agtalinaid kalatan dito balay. Aywanam ti anak ta. Tasyak ti mapanagbirok iti pagtrabahwak. Sangkay bagam asika ti mapan agbirok iti pagtrabahoam. Angam aging gaita, di ka mat aggunggunay. Ad-ado mat ti saom, ngam ti trabahom, Joey. Bakit? Addaasi ti Diyos. Amo ka saan na tayo abaybayan? Di kagdanag, ta saan tayo umat nga agbisin. God will provide kunakmanan. Awanan maisaang, Joey. Apay, naibusan tay binulod ko abagaskin ni Nanang, idi namin sa nakalman? Naibusan Ay, kasanungatan. Inak umutang ija istor ni Nana Janet. Saan nga iya istor? Kababain. Amangan no pagchismisan daman ti tao ijayan. Katurayan Tinapatag, saan tayong agbisin? Ay saan? Ijayayan da na ng tipapanam. Anya, katno di tapay laang nabaybayadan ti binulod ta kadakwada. Nakababain paikit din, taisula ka na yun ng ti pagtartarayan ta. Maan ano ngay? Isumot ti inak. Amom, ti maysa nga ina, di na itulok nga agbisin ti anak na. Iso amapan ka, ta sigurado nga ikan na kadayay. Mabain akong amapan ija balayda. No mabain ka, siya akong timapan. No palubusan na kumangamin nga agtrabaho, di saan ta kumangagot utang akastoy? Adday ta ka manen, Marife. Mangrugi ka manen ako nak. No kasanumat nga Uston! O sige. Tama pa na kaya balay dananang. Di kan rumwar, ta siyak timapan agdiskitar iti bagas. Saan ka na rumwar, bakit? Imbagta di magas ka, Joey Barok. Mangala ka iti sidaan nyo. Ado ti pinalingki ka masida. Gudwa umon, tapno ada sidaan nyo. Kuha na nang. Saanan? Ado ti masida iya balay. Nangalaan nyo ngay. Ay kat pinalingki ka nanang. Alakit din. Ado ti masida iya balay kunakmanan nanang. Sige, tama pa na kon. Napanan ni Joey. Amuklata na nagulbud manan. Amukon kat ti ugali da itamanugang ko. Uray agdadatang awananda. Ibaga ng adda. Ay, una yan ay da itamanugang ko. Talaga na pride. Tidakas na. Ti anak ko mo ti nakakaasi iti kasta nga ugalien na. Masurudak man ako nakon. Naimbag arabim, anak kao. Kastamat kada kayo, tatang. Nakapasyar kayo, mat. Wain, tao may kuyawis ti panakimisa tayo inton bigat. Iba kami di asawam, tao may tumait. Agkukuyog tayo tao na mapanidya simbaan. Hintay makimisa, tagdanggag tayo iti sa uti Diyos. Ay na, saan akayat ni Joey ti makimisa, tatang? Di mo pa'y laging bagbaga, di nakayat ko naman. Kasla di yo am mo ti asawak, tatang.
Ay, kat padasim lata nga awisan anak ka. Ay, numabalin la kumalaang adiktaran ni Apo Padi nga ti isermon na inton bigat ket may papan kadagiti sadot ken na pride nga asawa. Talaga pilitek amapan makimisa ti asawak tapno mangeg na tatang. Ay katay nyagay ti ammo tayo anak ka. Mabali na kasta. Iso nga awisem to ti asawam. Tawan matlaang kukuin na dito'y balaya. Dahil tanto matlaang agil ilad ti arabiden na itagmalmalam. Da kayon ton ti mga awis ken kuana. Bareng da kayo ti denggen na tatang. Marifay! Marifay! Ay, awan ni Marife nanang. Sa dino tinapanan na anak ko. Napanda naglabay dya karayan. Awan nga mindanom mi. Nekat, pangaldawan, nga maging gaita, awan dapay. Amangan mat, no di da kabaala na bagkatan tili na baanda. Apay, numapan mo kitaan ida. Ingkatulungan, dagiti aginam, Joway. Masadutak nanang. Kabailan danday jay. Joway? Ken may sa. Adda papanak inton madamdama. Na, sa dino manan ti papanam. Basta, adda papanak nanang. Saan yun nga amon no sa dino? Ay na, ipakat mo manan ti kinasadot mo ako nakon. Imbis amapan mo tulungan ti asawam, saan? Taday taman nga tan mapan aginaom ti pangpangrunam. Didak ka din sermonan nanang. Sana bali, tanasing putakmet. Sa anak mo't amapan makigulgulo. Papanamanin aya. Apay nga inaldaw ka rumor, Marife? Di nakpakibibiyangan. Tasaan ka mo tapakibibiyangan, Joey? Apay akastamot hindi pa nagsungsungbat mo kanyak. Apay? Addan pagpampanlakil mo, ha? Ko, batam ti imak, Joey. Di mo masmasan. Masaksakit, anak. Agpudno ka man, anyak, ha? Ada lalaki man niya, ha? Awan lalaki. Inaldawa ka rumar. Tama pa anak agdisdis kitar iti kwarta nga igat-gatang ko para iti inaldawa ka sa pulan tayo dito'y balay. Tadyak mat mauray nga gunay ka. Ha? No day tala ko mapanagil-ilad mo iti agmalmalam. Kat napan ka nagbirok iti trabahom di nagsaya at kuma. Bakit? Pasensya kan. Sana bale. God will provide. Adda si ti Diyos. Kas iti kanayon ko nga iba ka. Amok. Kan mamati ak asaan datay ito abaybayan. Anya God will provide asasawa mat, Joey. Apay, di mo amo tay pagsasao ako na anak at nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Ha? No di mo tulungan ti bagim, awan lat amukon, Joey. Tulungan ti bagim tapno tulungan na kamo ti Diyos. Saan kat aday ta sa umlaang ti makadado? Nukasta, inlimad mo iti asawam ti panagpaay mo kada madamila kas babaunan anak ko. Ay, wala nang. Jakod imbagbaga Tano maamuan na, sigurado nga min apagsardengan nak. Saan lang nga day ta? Amangan no aga pa kami pa'y. Ay, unay lakit din di asawam. Laklakayanan ngam saan pa'y lang agnakam. Wen nga rod nanang. Mapampanunot ko paikit din apanawan. Anya, ay saan na balasan ko? Dayta ti di mo aramidan. Ipagpagapumlakuman iti anak yaw. Di kat agbalintaon ang nakakaasi ti anak yaw. Asinuntun nga iti madakkelan na nga ama, no bilang laang. Ay, uray awanan takas jay mati ugali na. Saan amaw awatan? Na-pride lang arudan, sadot pay. Uray kumamat, no saan aday talaang mapanmakiin, inom ti kukuin na. Ay no, agbabawi aksan anak ki asawa iti anak yun, anang. Bayam, tairaman may kaniabalayan kadagiti kararag may. Agan anos kapay laang balasang ko, wan. Patsyag ang makapanunot tumat laang ni Juway. Ay, nanang.
Di ka agdanag, takasaritak tupay manen maminsan ti anak ko. Sige, nanang. Katagyaman na. Ne. Aguyat ka matan ba kay? Apa yan? Gapo siguro da ito yan kadagiti na urdong abambanog ko. Uray ti anak ta. Agurigor ka nagpanatang matan. Ay katagtumar kayo na iti agas. Wano mapan kayo agpa-doktor. Iti kasta, irisitahan da kayo iti agas kat masigod da ita arikrik-naan nyo. Kumaa, ngam ultimo paggatang iti agas kat awan. Ha? No kumatada trabahom, dada kumamot may gatang iti agas kan pagpa-check up mi nga agina. Mabitlaan, tamapanak ijayan dananang. Mapanak mangibaga iti kwartada. Manan? Ha? Lakay, agpanunot kamat kuman na. Pangaasim, saan kan abaro? Pamilyado ka na tao. Sursurwam kumamatan ti tumakder, babaan ka dagiti bukod mo asaka. Agtrabaho ka para iti pamilyam. Di mo kumaurayan nga dapay dakas ang mapasamak sa kanto agnakam. Pangaasim, Joey. Sa dino tinagkapuan ba kahit? Ijay balay da Joey, lakay. Kahit, kumusta damatan ngay? Ay na, kas iti sigud awan lata nagbaliwan di anak ta. Hanya nga tayo ti kasayatan nga ramidan ta. Tapno agbaliw matan ni Joey. Nakababain matiti manugang ta. Kasta matan kadagiti abalayan ta. Ay, wan nga rod lakay. Imbis ko mga agagagat, saan matakarkarwan na matan ti kinasadot na? Ay, no timaw tawidan na nga taya. Ay, isulaang matigas niyay. Naa, damagam no asino titinmawidan na sanak tutalyawan. Ah, Kaslada kayat mo asawan iti kastapan ng kitam kanyak. Ay, awan, bakit? Awan. Ay. Hindi mo ibaga asyaktiin malaan na ta sa anak mat asadot, Emilio. Ay, awan matimbaga kakasta bakit? Tinalyaw ka lang, ba't sikamot? Di nakman paglulukwa na kasta, Emilio. Si kansa matin malaan na. At nga minsan sadot mo ka. Anya? Ay, saanin aday tati pagsaritaan ta bakit? Patalastas lang matay chay, basta di ka mauma ang magikararag, asapay lakuma, talawlawagan ti Diyos ti panunot na bakit? Iti kasta, agbaliw matid. Wun kang runaan iti amin, saan tamad lang ang mauma amang palagipkin kwa na. Kanayunag ti mapan iji balayda, tapno madagdag nga agbirok iti trabaho na. Nay, apa yan may bakit? Di ka matagimbagan? Ay, wan nga roda, matayak samatan. Anya? Saan bakit? Di ka kumamatag sa o iti kasta. Pangasim. Madiya talaga. Panagrik na kat na mambanugak. No papanam ngamin aya. Apay ka na yun kamarabyan. Tamagam di tabagim, Joey. No agtrabaho ka kuma. Di saan akong amarigatan ang mapan makilablabada. Anya? Agnakam kamat nga minan Joey. Tulungan nakmat nga agsapol. Tulungan nak nga agtrabaho. Ikatim kumamat tanti kinangato ti pride mo. Agtrabaho ka. Agtinulong ta. Ay, bakit? No di ka pa'y lagbaliw. Talaga apanawan da kan iti anak ta. Ay, saan bakit? Pangasim ta di mo aramidan tayo ta.
Ala, agpaimbag ka bakit? Kat, pasensya ka noon. Di ka agdanag. Ikarigata ka tilmo ng ti pride ko. Para kada kayo iti anak ta. Agsapol akon iti panggadak bakit. Promise. Nagbuteng ti asawak, idiin bagak apanawan mi no saan paylaeng nga agbaliw. Inikak nga rod iti gundaway ket tinungpal namet ti Karina. Ingaad na tinagbirok iti trabaho na, aging ga anaawat kas maysa a driver. Makunak anagasat ti asawak, tadakkel akumpanya ti pagtrab-trabahuan na. Dakkel pay nga agpasweldo ti boss na. Ket ita, makunak anatalgedan ti kasasaad mi. Saanen akasla idi abasta agkasapulan kami ket tumaray kami iti ayan dagiti naganak na. Iso na laeng ta saan metten ananayunan ti anak mi. Agmay may salaeng daytoy ket madama metten nga agad-adal iti elementarya. Aging galaangan ditoy Miss F. Toy pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Awan tinasayaat nga itden tinangato a pride. Tanuma minsan, daytoy paykit di timang dadael iti napintas alangan-langan wenno relasyon ti maysa a pamilya. At least nasapa a nakaameris ti asawam ket ita nagbalbaliwen. Kararag ken panagserbi iti Dios ti kabilgan a pundasyon tapno agbalin a napintas ti binukal tayo a pamilya. Alakastan pagayam Marife, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalakas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Yvonne. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Yvonne. Iti agdama ket addaak ditoy Canada. Ngem sakbay a nakadanunak ditoy adumet arigat ken sakripisyo ti naglabasak nga isu ita ti innak istoryaan. Nailaw anak iti maysa a pamilyado. Banag ananguy uyawan ti mismo nga ikit ko kanyak gapo iti panagsikog ko abalasang. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Ada kayo matgayaman manang Aida. Wen, ading ko. Nagladaw kayo maten ngay. Marigatan nga min amagna ni Yvonne. Kas makita met, dakkelan ti tiyan na. Ay, wala niya. Dandani nalipatak metay. Amasikog kagayam abalasang ibon kaanakan. Auntie Susan? Nasayaan ba tasimang pat kayo ang kabagis? Apa gusto, nakasagana ka nun timakan. Agay-ayawan dagiti nangay sagana. Aywan! Dagiti anak nga damay tultulong na manang. Iso na piman tinangisagsagana iti pagsasangwan tayo ita. Dagita ti pagwadan nga anak. Ammo dati tumulong. Kang runaan ti amin. Ti panagadal da ti asasikaswan da. Saan kat aday taapan agpasikog? Ha? Anya ka ti Susan, mangrugi ka man akon-akon. Tepelamot ko maatang iwat mo. Gusto akmat saan ka di, manang Aida? Mala, mapantayo kit din itayan ti lamisaan. Mangkita tayo iti mabalin tayo pagtugawan ni Chay. Pagururayan tayo kadag iti nagkasal. Ay na, anya man ang tisang sangita manakaw.
Awan, nanang. Ti ka di manen pananguy-uyaw kan panang paspasagid ni Antim Asusan ken ka? Ay na, bayam ka dilatan anak ko. Palabsam latan tin bagbagana. Amumutan ni Antim Asusan. Talaga akas jayan ti kinatao na. Saan lang mat asika ti pagpabainan na? Sa bagay, pudno matkit di dagitin bagbagana, nanang. Inununak tinagpasikog ngam ti panagaadal ko. Ay, ala, husto daytan anak ko. Anyangay nga rod kat adda ditan dayta. Ay wanam kit di ti bagim, tapno na salun at to ti ipasngay mo nga apukok. Nanang. Adon asermon tinangag mo kanya kanak ko. Uray inal daw ka asermonan saanan a may sublipay tinapalabas. Adda ditan kunak manan. Iso nga aklunan tayon ti amen. Diyos ko. Sigaw ko man ti makam mo kanyak. Italag kon ti amin. Ikatam ka di ti sakit tinakam iti puso kan panunot ko. Katso katam da ito'y iti ayat kan panakaawat. Amo kung ti ugali ni Auntie Susan. Ngam, sanak lataan na iruam iti kinatadam ti panagsasauna. Nasakit dagiti pananguy-uyaw na kanyak. Ngam, anya nga ron. Ano usak ngamin, agpay sumat asyak tinagbidot. Imbayag, taumay ko iawis ti panag-blow out ni Lovely inton graduation na manong. Umay kayon to inton Domingo Ijabalay. Ay, katuwa na kabagis. Katitapay lang, kablahawan kan. Kamaudyanan na. Agpaturpos ka matan iti kolehyo. Ay, siyempre, manong. Nasingpat ngamin dagiti anak ko. Amo dati dumngag iti sao. Iso asigurado ang makaadal danto amin. Ay, kat nasaya at ano kasta kabagis. Di mo liwayan timang bagbaga kadakwad. Tapno makaturpos da amin iti kolehyo. Awan parikot iti dayta, manong. Awan rumba nga pagdanagam kadagiti anak ko. Ta saan danto at tumulad ken ni Yvonne. At dayta ka man ako naksusan. Di mo ka di unay dildilawan di ka na kanta. Takasimat. Saan lang arudan at tinakderan tinakasikog ken ko na. Uyawang pailahimat. Ay, kasano, kat garamping at mat ngamin. Agmay-may sa langarudan ni Manang ay damang isaksakan iti panagadal na. Tapinanawan kat ngarud idati amana. Agam kas jay matinaramid na. History repeats itself, ako nada. Ngamin, nagpasikog mat kas iti panagsikog idi ti inana. Susan! Ay na, pasensya kan iti panagsasaok, manong. Ngampudno mat ngamin. Uray pay. Sana nasayati kasta panagsasaom. Naganak tayo amin. Di tayo mo ti mapasamak kadagiti sumarsarunong aldaw. Iso asar di nga amon ti kasta nga ugalim, kabagis. Ay na! Nakaluklok mag nga ubing, tiinpas ngay mo anak ko. Wen nanang, babae ti anak ko. Wen nga rod, nagpudaw, nag-cute nga ubing. Anya nga iti ipanagan mo kenkwana. Yvonne Grace, nanang. Wen, mayat. Maibagay unay day taanagan iti apukok, anak ko. Nanang? Agyaman na ka. Tauray ka sa ti kinasukir ko. Di daklat tabi na ibayan, nanang.
Kasta dagiti naganak anak ko. Isu nga ita tamaysakan nga ina, amok maawata mo tiriknak kas inam. Maawatam tumeten no apay ako nam adi ka binaybayan, itilikudan tinagbiddutam. Nanang. Ket kidawak nga apaman ang makatanggat ka, ituloy mo kumati agadal anak ko. Wen nanang. Kasta talaga ti planok. Katagyaman tasan kayo upay kanyak. Masapol ang makaturpos ka iti panagadal mo. Tapno makabirok kan tumet iti nasaya at apanggadam para iti masakbayan yun to iti anak mo. Nanang, nasaysaya at samat no agabang aklangan iti pagyanak ijaili. Marigatanak ngamin nga ginawid. Nang runa no kastoy apa nagtutudo. Kan tapno maipamaysak matlang ti agadal. May sa oras lang matibiyahe manipod ijay ili aging gadito'y balay. Nagaddayo nga rod, nanang. Kanayo naktupay amala daw iti pagadalan. Sapsapaam ngamin Nakagraduar mat ni manang mo Lovely nga uray saan nagaabang iti pagnaidan na ijay ili. Inananusan na tinagaw awid dito'y balay. Makabannog mat nga rod ti inal daw abiyahe, nanang. Alan agabang akon. At dan nakita kapagyanak, saan abali tanalakalaang ti abang ijay? Mahala, si katima kaam mo. Gamne, tariman am ti agadala. Di mo tultuladan di kasinsin mo anasapa nagpasikog. Wen ka di, nanang. Di kay madanagan ta saan to ang mapasamak dayta. Igaed ko ti agadal tapno makalpasak mat iti kolehiyo akas ka ni manang Lovely. Ay, naglukon day dya, Brian. Itayak pay lang agur-uray dito eh. Ang aging gaita, awan pay lang. Tinasayaat. Awagak man. Hi, Tricia. Ha? Ay, sorry no nalatawag. Andang minisang but ko ngayon naramit iya balay. Okay lang, Brian. Kasano? Sa dino ti papananta? As usual, mapantay ti sigod at tambayan ti tropa. Okay, angam nay. Di nakpanpanawan Wen, unay ka lagi tinaya. Sigurado lang, Brian. Tano saan, gumura aken ka? Wen nga rod. Madandanagan ak ngamin, Brian. Amangan no makakita ka iti napinpintas ngam iti siya kat isukat na kon. Anya? Saan to mapasamak tayo ta, Krisya? Promise. Amumat, no kasano ti panagayat ko kan ka? Oray siyak mat, Brian. Ay ayatan ka mat unay-unay. Mala. Umay ka nga rodan, tamapantay dya tambayan. Kalpasan na. Agawid tanto mat ni jay tagus mo. Okay. Okay. Lumugan ka ni ti kotsek. Tamapantan. Sigurado nga guru-uray ang ti tropa jay. Ay, kasano da ito yan, Brian? Masikugak matan. Anya? Kasano nga yan ngagpaiso? Sigurado nga agungat ni nanang mo. Numaamon na masikog ka. Lakit di Anya nga iti aramidan ta, Krisya. Ilimad ta ti may papan iti sikog ko. Sige. Kasano na dumakal ti tiyan mo? Kaninton agpas ngay kanton. Ay, Jack mo. Basta. Ilimad ta pay lang ti may papan iti sikog ko, Brian. Sige. Sikat ti makam mo, Krisya. Hello, Krisya anak ko. Kumusta kan di tadagus mo? Apay nga, adi ka matagaw-awidan. Ay, kwa, nanang. Busy akpay. Agsasaruno ngamin ti activities iti pagadalan. Ken umadamin ti exam me. Isu nga ado ti pakakumikumak. Kasta aya? Wen, sige tag-review akpay, nanang. Ipauit yung tulatan ti allowance ko. Bye! Sige. Bye, anak ko. Ay, kamaudyanan na. May sa semester langan.
Agturpos matan ni Krisha. Katinto no may atawan, sumarunon tumatan ni Alexis nga graduar. Ay, agyamanak. Makaina na kamin tumatan nga agasaway ti gastos. Makaawid tumat siguro ni Arturo manipod abroad. Tanalpas to aminen iti kolehyo, dagiti talo nga anak mi. Ay na, kamaudyanan na. Agturpos kan iti mabiit, anak ko. Wan nga rod, nanang. Katagyaman nak iti amin nga anos kan sakripisyo yo kanyak. Kastamatan iti anak ko. Patpatgan kayo iti apukok, anak ko. Isu adi kay mabalin abaybayan. Jakmot kayat ang agbalin kayo ang nakakaase. Agyaman nak unay, nanang. Agyaman nak. Gaputa pinagtuloy daklata nagadal. Itilikodan ti kinasukir ko kada kayo. Nakasingsingpat kayo talaga, nanang. Awan anyaman na, anak ko. Pagrebengak day takas inam. Tinapatag ita, agturpos kan. Oh, kumusta kan ka, anakan? Agturpos ka gaya maninto no mayabulan. Wen, uncle. Kamaudyanan na. Makalpasak matlangan iti panagadal ko. Gapo amin da ita kaninanang. Wen doa kayo nagsakripisyo para iti panagadal mo. Agyaman ka, takas kini kabagis ay dati nagbalin nga inam. No sa bali lang siguro, ang mga nubinaybayan na kanakan. Wen nga rod, uncle. Ingka gumaan na nga insakad ti panagadal ko. Kastamatan ti panangaywan na iti anak ko. Talaga akasta ka, anakan. Hawan tinagan na kamang talikod iti anak na. Iso anasaya at matain tuloy mo tinagadal. Katita, agturpos kan. Kat mamati akadumtang to ti aldaw, nga apitem tumatlang tinasaya at abunga dagiti nagrigrigatan, kinagbambanugam kaanakan. Susan, ading ko, umay kayon to'y jibalain ton bigat. At dabasit asagana para iti panagturpos ni Yvonne. Imbag man talaga graduar matlang di anak mo, manang Aida. Uray kaskas naisakad kuma ti panagadal na. Umay kayon to'y jibalay kabagis. Jak makaumay, tagsagana kami mat. Agparti kami iti baboy, manang. Ha? Apay, di mo amaw nga graduar mo ni Krisha nga anak ko. Saan laang asika ti agpagraduar, manang? Ay, kasta aya. Ay, kablaawan ka nga rod kabagis ta agpagraduar ka man gaya man. Una, isuadyak makaumay jay balayo. Ta agpagraduarak met, manang Aida. Oh, apay akasta tilangam kabagis. Kaslada kasurun mo. Ay, kwa, awan met, manong. Nagsarita kayo ka din kini Aida. Agturpos mo't gaya man ni Yvonne. Wan ka no nga rod. Imbaga, tagturpos mo't laangan. Kalpasan ti panaganak na abalasang. Ne, ay kat, apay nga kasla masursurun ka ba't kabagis. Kasla damat na lima na guram kan kuana. Awan met, manong. Tila madlaw mo met. Plano ka regalwan ni Yvonne. Sakto timang sagot iti sagana na inton graduation na. Ne, unfair ka, manong. Agpagraduarak met. Aggraduar met ni Krisha. Iso arigalwam met Saan lang nga dayjay nga Yvonne take kami iti sagana. Ay, katuwan na Awan parikot iti day takabagis.
Bayam, tasya kung ti makaamu iti sagana ni Krisya intong graduation na. Ha? Nanang? Oh, apaya kasta tilang nga manakakita kanya, Krisya. Ay, kwa. Aguray ka. Masikog ka? Ay, uwan nanang. Pakawanan ko ma. Awanan kay tibayin. Uy na! Masipangol kansan! Sorry, nanang. Sorry. Kasanon ti panagadal mo, ha? Nabayagan ang nagsardangak, nanang. Anya, ninamnamak man lagan ti panagturpos mo? Apay anaramid mo ti kastoy, Krisya! Apay! O sige. Juan, katagyaman ak unay ha, Janice. Bye. Sino ti kinasaritam, anak ko? Jay gayam kong agtrabaho iti maysa nga ospital iti Canada, nanang. Ha? Canada ko nam, Yvonne? Wen, nanang. Tulungan na kano ang makastrak ijay. Iso arugyak matan nga ilakad dagiti papeles ko, nanang. Mala, mangan kayo lang amangan kakabsat. Ado ti makan. Di kay agbabain. Ipapabalay yulatan. Oh, Manong Felix. Susan, agpungga kayo pa'y Ado pa'y ti makan. Una ka, Magis. Talagang agpungga akpay. Ay, katsi ka nga, Susan. Kurang mo ka di pa'y. Ay, kwa, Manong. Mabit lang. Tamang alak pa iti kananta. Dita kay pa lang. Nagbunggamot ti kasagay ti apo ko, Manang Aida. Talagang saan napintasan ti trabaho ni Yvonne nga anak mo, Kaasi ti Diyos kabagis. Mayat kanumat ti trabaho na ijay Canada. Ay, imbag pa'y jay anak mo, Manang. Napapintas yu pa yan to'y balay yu. Adapay gaya man lugan yu. Ay na, talaga nagpintasan ti biyagyo ita. Gapukan ni Yvonne nga anak mo. Naasi ngamin ti Diyos kabagis. Mamati ak nga iso tinang tarabay kada kami. Nang runa-unay ka ni Yvonne. Patsak ani Apo Diyos tinang iturong kenkwana itinapintas agasat na. Ay, sorry, Manang Aida. Sorry, kadagiti agkakasakit ngayon sa usawang ko idi ka ni Yvonne nga anak mo. Sapay ko mata mapakawandak. Ay na, lipata mo day jay ading ko. No siya klamay sa napalabas ang day jay. Awan kanya kung dagi jay. Aywan gayam, sa dino nga iti ayan dagiti anak mo. Apay ngay nga awan makita kadakwada. Uray ni Krisya, awan mat. Ay na, agsakit dya anak na kabagis. Aguyag, kanadan sapay gurigor na. Ay, kastaya. Atoy, itad mo ka ni Krisya kabagis. Ibagam tamapan na ipa-check up ti anak na. Ay, saanan kabagis? Nakababain. Awan ti rumbang apagbainam kabagis. Panunutam ti kasasaad di apukom. Alakit din, awatamon. Ay na, agyaman aklaunay kabagis. Pakidanon mo tumatan kini Yvonne ti panagkid daw ko iti pamakawan. Kastamatan ti panagyaman ko kenkwana. Sorry manan kabagis. Sorry talaga. Uwan ka day kabagis. Awan anyaman na. Di mon panunutan dayta. Tulong min kada kayo. Kan may sa napakawanda kamatan.
Kat agyamanak, tanaka-amiris ka matlaang kabagays. Inulit-ulit kano ni Auntie Susan tinagkidkid daw iti pamakawan kaninanang. Uray la makasangit kano daytoy, gapo iti nalaos a panagbabawi na kadag iti agkakadakes nga inbagbaga na idi kanyak. Ket kunakmet, siya sino akkuma tapno saan a mamakawan. Diyos tupay mamakawan, siyak tulakit din a pinarswa na laeng. Pagyaman unay ti Diyos, ngamin amok nga iso ti akin plano amin kadagitoy. Ket ita, addaak ditoy Canada. Ditoy akon nga agtrab-trabaho ket madamameten ti panangilakad ko iti papeles ni nanang ken ti anak ko taalaak idan ditoy Canada. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Yvonne. Ken ka pagayam, Yvonne. Amin tayo ket agbidot. Ngam addamet karbangan tayo nga agbalbaliw. Iso ano maitublak ti pada matao, di mo katawaan wenno irorumen. Tulungan tayo kit di abumangon. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Amangan no ti tao nga inuy-uyaw kan inroruman mo kat isuntupay timang tulong ken ka. Alakastan pagayam Yvonne, kat pagyamanak matunay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti Nagan Araki, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti Nagan Araki, nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti madama apagdaldalanak ita. Ken kayat kumatlaangan adanggan ti opinyon mo, wenno kapanunutam may papan iti daytoy abanag. Rugyak man ti agsalaysay idi agayan ayat kami paylaang kani Shirley. Kastoy man dagiti pasamak. Agasem man? Barbaro manan day takwintas kan aritos mo, abes. Ah, daytoy? Sika talaga dona. Madlaw mo amin na suot ko. Ay katun syakpay ti ko nambes. Sigud mo't ngamin nga awan asam mo iti alahas. Manipod iti nagnobyo kayon ka ni Rocky. Dandan ni inaldaw nga agsukat ti alahas mo. Ah? Sana pa naglastog best. Ngamday ta ti may sana gustwak ka ni Rocky. Nataer lang arudan, nasingpat pa eh. Ba nagapakaragsak unay. Ngamin, nakatumpungak iti nobyo akas kan kuana. Kanayon kayon sapay nga agpasyar, bes. Wen kanayon nakngawisan arumwar tunggal day off na. Ay, imbag ka pa'y, bes. Saan akas iti nobyo? Makapaawan gamas. Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Darwin? Naku namon, friend. Agin na dayo kami lang arudan, ta nakadistino kat ngarod iti adayo a lugar. Manupay nga ag-text kan umawag. Iso talaga masursuruna iti dayo di alalaki. Ay kataw-awatam latan best. Amangan mo't numakumikum laang iti trabaho na. Iso adi na may sa parte umawag, uno ag-text kan ka. Ay, jak mo man, bes. Basta, masursuruna ka ni Darwin. Apaalan ka unay, bes. Ngamin, kas ka ni Rocky tinagbalin a nobyo. Adakan iti husto atawan, anak ko. Iso apa nagkunak, kat mabalin mo ti mga asawa. Ninanang mo. Oh,
Apay nga agkatawa ka ngay, katpudno matibagbagak. Apay, awan pa'y ti plano yung agsimpa ka ni Shirley. Ay, kwa, saan mi pa yan napagsaritaan dahi ta abanag, nanang? Angam kit di, talaga a plano kun nga ikalay sa tinobyak. Ay, kat di mo ibay-bayag Di tan tumatla ang titong palyo. Iso nga isapsapa yung kit din. Agkasar kayon, Barok. Wow! Nagpintas matanda ito'y alugar, Rocky. Nagmayat tirik na. Urayak la nakaginawa anak ka lang iti presko nga angin. Uwen, sweetheart. Talaga napintas da ito ang lugar. Shirley, sweetheart, will you marry me? Ha? Sing-sing? Will you marry me? Oh, Rocky, sinurpresa na ka. Wan, Rocky, makikalay sa akin ka. Yes! Yahoo! Agyaman ak, sweetheart. Ibagak nga rudan ka nagiti dadakkel ko. Tadumanon kamin. Iti kasta, mapagsasaritaan maten adagos no kaano ti panagkalay sata. Ag-overtime ka kadimanon, Bes? Saan, best? Agun uray nga minan ti asawak. Anak ano early dinner mi. Ay, wow! Sana all, Bes. Agasang manday ta, kinalailo ni Rocky ken ka? Uray agasawa kayon. Very sweet kayo latta. Wan day tamot ti pagyamyamanak. Tauray agasawa kamin ka ni Rocky. Kaslagar aram latta kanyak. Ay, kuma, makasara kakmatan itikas ka ni Rocky, Bes. Ang kalay sa kayong aminan ka ni Darwin. Ay, kinapudno na. Awan kamin ka ni Darwin. Insina kon. Anya? Dayta ti pudno, Bes. Gapo iti sursuron ko na ibagak nga agsina kamin. Amum ka di nakpay pulos inay ayo. Wan kunanakit din. Iswaday jay. Talagang awan kamin. Goodbye, love life. Welcome to singlehood, Bes. Anya? Sweetheart, kaya't mo ka dita padasan tatimapan iti doktor? Saan na masapol, sweetheart? Urayan talaan ka di. Baka saan pa'y nga itatipanawan amadaan tayo iti anak. Ang sweetheart. Apay ayak saan ka makaururay, Rocky? Adan to pa'y agasawa, asa nga pulo atawandan nga agdandan na, sada na addaan iti anak. Datan tulakit din, atalo atawan laang. Makaurayak mo, sweetheart. Iso na lang, tamadan anak. Kasanon no may sakadatate adda diferensya na. Kat masapol nga agpaagas. Para matlaang dayto iti pagsayaatan ta, sweetheart. Maawatan ka matkit di, sweetheart. Ang saan pa'y nga ita? Intuntuno at dawayak. Ado pa'y nga mintinaskan nga aramidak ija opisina. Kan may sa, sigurado ak, asaan asyak ti adda parikot na. Diyak laam mo kan ka. No kayat mo, disikan ti mapanag pa doktor. Kumusta ngay, Barok? Awan pa'y ka day? Ay, kuwananang. Saan pa'y siguro apanawan? Aguray tayo latta. Barang adan tumatlaang. Nasurukan at alutawan, manipod nagkalay sa kayo ka ni Shirley. Aging gaita, awan pa'y. Ay na, nagbayag meten ngay day ta panagururay may iti agbalin nga apu ko may Barok. Adan tulat ta ka dinanang. Ibagbagak met iti asawak nga agpakita kami iti doktor.
Di namat ngamin kayat. Apay kanungay matadi na kayat anak ko. Diyak man amo nanang. Basta ti kunana. Saan ka nga iso ti adda diferensya na? Ha? Numaminsan, diyak akong mauawatan ti ugali na. Adda dagiti gundaway anaungat. Adamat dagiti gundaway analailo. Ne, amangan mo't no aginawan. Kasano nga aginaw, kat kalkalpas na laeng anag binulan. Ay, kunakman laeng no aginawan. Ay kataaw-awatom latan ti asawam Kasta ngamin dagiti dado maababay. Saan maaw-awatan ti ugali dano kwa? Apay akasta ti lang ang bes. Kasla adda nadagsa na parikot mo Ay, dakkel talaga ti parikot ko, best. Anya ti kayat mo asawan, bes. Nakalagip manan ni Rocky. Talaga akayat na amapan kami agpa-check up iti doktor. Daytan ti kunkunak, bes. Apay no aklunam ngaminan at talaga saan ka makaanak. Saan? Diyak to aramidan dayta, Donna. Bes, no talaga ngay ayatan kan ipatpatag na ka ni Rocky, maawatan na ti sitwasyon mo. Kan may sa, di mo mat kinayat dayta kondisyon mo. Irason mo latan, asamon tula na amuan, idinagkalay sa kayon. Naskan amamuan nan, ti kinapod no. Iti kasta, saanin amang namnama ti asawam. Saan? Saan mabalin amamuan na ti kasasaad ko, Donna? Amangan nga no panawan nak. Diyak lakit di ka banglan no bilang laang. Isa pa nga asim, Donna. Di mo ko maibagbagakan ko ana ti may papan iti daytoy. Okay. Di ka madanagan. Tawan mo't planok amang ibaga iti dayta. Aywan gayam. Kasangay ni Rocky inton Sabado. Adamat basit asagana. Umay kayon to ijo balay. Inawis ko matlaang dagiti daduma akatrabahuan ta. Sure. Umayak nga umay, bes. Oh, isyat mo pa, Nona. Ado pa'y ti arak. Aginom ta. Saan? Jakong kayat ti arak, bes. Agawid akong. Kayat kun ti maturog. Maturog kan dito'y balay, best. Rabiin, Awanan ti kadwa mga agawid. Nagawidan, dagiti katrabahuan ta. Oan mat ngamin doon na. Intun bigat kan doon gagawid. Maturog kan dito Andama di ba kan ti asili di diyang ato? Saan? Basta agawid di kay madanagan ta kabalak pa'y mati agmaneho. Delikado ti pampanunutan, best. Maturog kalata ka din. Maturog kan daw na. Narigat mat lang na ipilit mo ti agmaneho. Nangarunakit na, nakainom ka. Sige, tag-shower klabit. Panawan kayo pa dito Mabit lang, sweetheart. Napay ka di, sweetheart. Anya nga tano. Itulod mo laangan ni Donna, ijay dagos na. Anya? Sweetheart, tarapin. Iso nga rod. Itulod mo. Di kasta, nakaduha na nga agawid. Wan. Itulod na klangan, Rocky. Please. Sana bale. Ta, ikan kamot iti panggas mo. Tangay na itulot kamot na dito dagos mo. Agawid ang matendo na. San, Rocky? Awan ka duwak, dididagos ko. Ala. Oh my God, tamapantay ti silid ko, Rocky. Donna. Rocky? Anya da ito yan nga inaramid ta, Donna. Sorry, Rocky.
Sorry talaga. Saan? Di ka agkid daw iti pamakawan. Awan basol mo. Nagayatan ta da ito'y ado-ado na. Rocky? Iso na lang. Tagpadatan ang nakabasol iti asawak. Uwan nga rod. Nalaos mo't ngamin ti bartek tay di rabi. Ala, agrubwat kan tagawid kan. Parbangon pa'y lang met. Saan mo't siguro ang makadlaw ti asawam. Tanalaos mo't ti bartek na iti rabi. Okay ka kanilaan, best? Bes? Apay amulmulagatan nakmatlatan. Okay ka kadilaan, Donna? Ay kwa. Uwan, Bes. Okay aklang. Masikog ka kunak ko ma. Ang amawan mo't nobyom. Anya? Si kamot, Bes. Anya masikog asasawam mat. Saan mata? Simruman nga minan ti migraine ko. Nasakit ti ulo kan matak. Isong agbakbakwarak. Sigurado ka kadi asyak ti amat ti sikog mo, Donna. Sigurado ak. Ngamin, si kalaang ti lalaki anang tagikwa kanyak, Rocky. Naminsan laang ti pan nakailawan ta. Kasano ang nagsikog ka, Dagos? Idinto ta nabayag kami ngagdenden na iti asawak. Nga maging gaita kat awan pa'y anak mi. Kaya't nakadi asawan da ito'y. Ani Shirley ti adda diferensya na. Ha? Ay, kwa. Saan tan nga iraman ti asawam iti saritaan ta, Rocky? Basta siyak, sigurado ak asika ti ama to'y sikog. Di ka agdanag. Suportaran kayo iti agbalin nga anak ta. Agyaman ak, Rocky. Ang pang-aasim ta ilimod tapaylaan da ito'y kini Shirley. Saan arumbang amaamuan ti asawak ti maipapan iti da ito'y. Rocky, planok ti agabrod. Iso na lang, tawan pangitalkak iti anak ta. Apay no, iyawid mo lang ni Jibalayo. Anya? Ipudno mon iti asawam ti may papanken kwa na. Dumakdakalan ti anak ta. Laglagi pam asaan ta mailimod da ito iti agnanayon. Angam Donna, sana kaskari na ti kayat mo ang mapasamak. Amumat nga aging gaita, kat awan pa'y anak mi ka ni Shirley. Masaktan lakit ti dayjay no maamuan na ti maipapan iti anak ta. Among ano makaaramid pa iti saan anasayaat. Kat, kasano nga rudan, Rocky? Diyak amo, Donna. Mariribukan ak una yan. Rocky, saan nga iti amin agundaway kat tirik na ti asawam ti panpanunutam? Ha? Panunutam kumamat ti bagim, Rocky. Anya ti kayat mo asawen, Donna? Panagkunak kat panawanan tapno maamuam ti kinapudno, Rocky. Anya akinapudno ti dakdakamatam, Donna? Lupas ti asawam. Iso saan kayo maddaan iti anak? Anya? Dayta ti pudno. Inlimod na ti amin ken ka. Gaputa amangan ka no sinaam. Saan? Saan apudno dayta, Donna? Pudno ti bagbagak, Rocky. Adaken ka no saan ka amamati. Saan ka mat katapilitan? Masyanak lang amin ken ka. No ti panpanunutam kat tirik na amasakitan gapo iti anak ta. Panunutam kumamat tirik na amasakitan. Gapo iti panangilimad na kin ka iti kinapudno asaan na ka maipayan iti anak. Iso nga ita, quits kayon, Rocky. Sa di mo tinaggap-gapo, Rocky? Diyay opisina. Sa din ako mabahingay. Di mat nagsweldo kayon? Awan, apay ka di. Apay ngaya kurang ti kwarta nga da iti wallet mo.
Nadda na nga ramatak. Kan ininom mi, didado. Di na ululbudan, Rocky. Maamuak lang nga damilagro nga aramidam. Dakas ka kanyak. Shirley, iti ka ano man. Diyak pulo sinaramid tinanghilimat kan ka. Ngamin, iba't patag ka unay-unay. Diyak lang mo. No si kati agol ulubot kanyak. Ha? Sige, panawan kan dito eh. Pamangan niya pa iti pagturungan ti saritan ka. Kaya't kong, tagin na. Pasensya kan, Donna. Medyo mabitin nga di sideline ko. Iso ajak pa ilaang makaito diti alawan siyo ti anak ta. Ay, kunakmat ngamin nga agabrutak langan. Iti kasta, masustain tuwak anasaya at ti anak ta. Ngam di nakmat kayat ngamin apalubusan. Kasanon ti anak ta no agabrut ka? Asino nga iti mga iwan kan ko, ana? Rocky, itaak lang mat adumawat iti paburken ka. Ang basit lang abanag kat di mo pa'y maitadmat. Bayam, tatay-timing nga kakasarita ti asawak. Igam na ngamin amin ako artak. Agraman nagiti ATM ko. Iso ajak maka-withdraw tited ko ken ka. Anya? Ni, apay ngay akas tatyar aramidan na. Amangan mat no nakadlawan. Iso at tinanggal na amin amat-mat gadam. Diyak mo. Basta anong sampaylaan. Sana bale. Mangtedak tumanen. Apaman ang makaarami dakiti pamuspusan. Ay, sige Rocky. Imbag lang ta damot basit ornong ko. Oh, sige ha. Baliwan tan tumanen ti agsarita. Sige Rocky. Bye. Bye. Apay nga akas to'y matantirik na ka. Saan? Diyak rumbang tagpailuyos manan itirik na ka. Diyak kaya tagundawayan ti saan mi apagkinkin na awatan iti asawak. Tapno makaaramidak manan iti banag amang nayon iti parikot ko. Anya nga tati kasayaatan nga aramidak. Diyos ko, tulungan na ko. Miss F, jakon sinitar ti asawak, iti inpudno ni Donna kanyak, may papan iti kasasaad na. Ti kinalupas na, ti kayat ko asawan. Manua Domingo meten apan panunutek, no kasanok nga ipudno iti asawak, ti pan nakailawan mi idi ka ni Donna. Nang runa kat naaddaan kami pay iti anak. Kat tirigat na, kasla mapukpukaw pa yan ti panagayat ko iti asawak. Panagriknak kat lumamlam miisan ti sigod abara ti pammatag ko ken kuana. Ket kasla maibawbaw ing daytoy kani Donna. Anya ti rumbang nga aramidak. Mariribukan ak unay. Tuy pagayam mo, Rocky. Ken ka pagayam, Rocky. Tangay damdamagam met ti kapanunutan wenno opinyon ko, panagkunak ket nasaysaya at laangan nga ipudnom iti amin iti asawam. Amom awan ti palimed adin to may butaktak. Dimon panunutan ti unget na. Tinapatag may bagam ken kuana ti pudno. Iti kasta ket maksayan ti pakariribukam. Kasaritam anasaya at ti asawam. Ipakaawat mo ken kuana ti amin. Narigrigat ngamin no isunto amismo ti makaduktal iti dayta. Anya ngay nga rod ket kas iti inlanad mo dito'y surat mo, nailawan kayo laang kani Donna. Awan ti perpekto a tao, amin tayo ket agbasol. Ngamno ti kunam alumamlami isan ti panagayat mo iti asawam, ket maibawbaw ing daytoy kani Donna, si kalaangan ti makasungbat iti dayta pagayam ko. Agpanunot ka iti maminribo sakbay nga agdesisyon ka.
Panunutam dagiti agbalin nga ibunga na, tapno awan to ti pagbabawyam intun maudi nga aldaw. Alakastan pagayam raki, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat nga inta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Denver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Denver. Tubuak ti kalingga ngam iti agdama ket agnanaed kami ditoy Benguet ta ditoy ti ayan ti trabahok ket ditoy kami metten a nagpatakder iti balaymi. Naawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaan ti biyag ko bareng konak no makaibati iti adal nang runa kadag iti padak nga addaanen iti pamilya. Adon tinang nangagak akapadpada to'y padas ko ngem kayat kulat tamet amang ngagan ti panakaidrama ti mismo a padas ko. Ketap no nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Abing itala nga lo katamtiri daw, ha? Itayak pala nga tuk-tuk-tuk ngam nagbayag ka mangilukat. Anay ko, apay nagsipat ka ngay. Abay nagbayag ka mangilukat itiri daw ko na. At dalalagim di daw na ganyan, ha? Ay, aday takamanan ako nak Denver. Di mo amot isasawam. Agbutno ka man ganyan, ka Marilo. Agbutno ka! Awan ti ipudnokan ka. Tawan matmading ar-aramidag. Ala, umunag kakit din. Apay nga minayaan narabyan ka manan anagawid. Nagapgapo maya. Awang bibiyang mo. Tasaan mo tasikat mang bibiyagan niya. Nawatam? Denver. Mala! Mangitasar ka kititi ka na pamabisina. Sige. Mabit lang nga, Rod. Manggauak iti kanam lakay. Nagsweldo ka din, lakay. Wen, nga madda pa nga ramata kiti sweldok. Awanan bagas tayo. Kastamat ang dagiti daddo mapay amasapsapul dito'y balay. Aginot kayo mat ngamin Panunutin nyo matirigat kong agtrabaho. Suruam tagimpan. Sana day tagastos ka gastos. Katwan matlakay. Agim impanak mata talaga. Dagiti matla importante aba nagtigat-gatangag para dito'y balay. At iti sangaribo. Isupay lang ti budget mo. Kinilo pay lang nga bagas ti gatangam. Tadyak pa'y makagatang iti may sa akaban. Sige. Tadapay papanak. Ne, papanam ngay, katawan matrabaho mita. Ay, kat mabanak matagaliwak saya. Imbagla nga pangyaw-awan ko, iti kanayo na pan nakabanbanog ko iti trabaho. Ay, sabali ti agparparik na kanyak. Adan sakit di manan sabali nga aramid ti asawa ka. Kastoy nga min ti aramid na, tunggal adda babae na. Sapay ko mata saan apod no ti atap ko. Apay nga itakalaan nga nagawid. Sa dino tinagturturugam iti dua arabi ha, Denver? Na, jak pala nakaununag ngam nagaduntin bagam. Ha? Na, naglisi ka man iti dalan ko, tasumragak. Oh. Nagkapuam ko nak. Di nakbugkawan na kasta. Apay ayadamagam amin na papanan ken nagkapwak. Ket saan kamat abakibibiyangan, ha, Marilo? Denver, agasawa ta. Karbangak nga rod ama-amuan no sa dino ti papapanam. Kanuan niya ti ar-aramidam. Naturog ka kita yan ti babaik. Anya? O anya? Napnakan? Ayup ka, Denver. Apay adi mo sardengan ti kasta nga aramid mo. Kunak man no nagbalbaliw kan.
Ay na, talaga kasta ah. Aganos ka, tasyak mat nga rod din nakiasawaam. Awan basol ko ah, ta isuda mat nga rod ti kumpat kanyak. Isuda ti mangkamkamat kanyak. Oo na yan, Denver. Oo na yan, tikas na nga aramid mo. Aginggat ka ano ti panagtutuok kan panang paspasakit mo kanyak. Apay, di mo pa ilan na iruwam tabagi maya. Aw-awatan na kadilatan, Marilo. Nailasag ko siguro di kastoy. Mala. Sige. Dali, aldawon. Mga numala daw kiti trabaho ka. Umayak lang agpeles. Kalpasan na. Rumwarak matlaan. Nanang, imatik pailangan ka na kayo dagiti anak ko tarumwarak. Papanam aya katrabiin anak ko. Mapan ko sukunan ti asawak iti ayan ti trabaho na nanang. Amangan nga minusan manan nga agawid. Ay na, bye-bye amon di asawa manak ko. Amo na mo ti pagawidan na. Daitakit nga ron ti parikot nanang. Amo na mo ti pagawidan na. Ngam sabali matan abalay ti pagawawidan na. Agaw-awid kit di ti ayan ti babae na. Ay, bye-bye amon kunak manan anak ko. Laklakayan matan di asawam. Amo na matan tinasayaat kan saan. Makauma ti kasjay nga ramid na. Uray kasjay ti asawak. Isulat ta ti ama dagiti dua nga anak ko. No awan ni Denver, awan mat dagiti anak mi, nanang. Mala, wanan anak ko. Adda akon dita. Pasensya ka no anyaman ti made an naisawang ko. No makapasurun mo't ngamin ti asawam. Laklakayanan ngam awan mo't lata pagbalbaliwan na. Hindi mo pailang amin baybayan. Parparigatong pailang ti bagay manakaw. Dayjayan ti asawak. Simrak iti restaurant. Partakak pa iti magna. Tama nga no jak masiputan no sa dino ti pagturungan na. Dayjayan. Anda babae adinano na iti may salamisaan. Kat naginagagta. Ayop kayo! Awanan kayo iti pain! Aga-agaw kayo iti asawa! Anay ko! Kastoy ti rumbangkan ka! Anay ko! Masaksakit anak! Denver! Tulungan na! Denver! Marilo! Huston! Anay ko! Gunggunam! Aga-agaw kayo iti asawa! Huston ko nakmat! Ala, umay ka! Di ka agiskandalo dito'y pangasin! Ala, umay ka tagsarita tayo. Umay ka! Ipatanak, Denver! Ipatanak! Anya kalaki din, Marilo! Di na kumamat ibabain dito ya. Ala, agawid kan. Awanan kay di ba in Denver? Mas isakit mo pa iti kabit mo gamitin siya nga asawam. Oh. Sige! Agdan na kayo iti babaem! Ayop ka! Juan! Talaga adan na ako ni Seni. Ta isok ti ayayatak! Hala, kas iti kanayon ko nga ibagaken ka anak ko. Bye-bye amon di asawam. Agbiyak kamat nga oray awan ti asawam. Sana balay, dadamot dagiti anak mo. Bindot ko na ito'y nanang. Sana rin mga pinalubusak nga agdan na iti babae na. Ha? Diyak gayam kabailan, nanang. Kabailam dayta anak ko. Panunutam dagiti adon ang nagbasulan ti asawam ken ka. Kas kumay ti kanayon a panagbababae na. Ken ti panangkabkabil na ken ka. Imposible mat adi mo payla ang malipatan no panunutam ti kinaulpit na ken ka.
Ay ayatag ni Denver, nanang. Ay salbag kit di day tang ayat-ayat. Day takot nga maintain bakbakit mau ti kinasukir mau. Nanang. Ay, malagip ko man ang tinapalabas. Saan mimetket at talaga akayat ani Denver ti pakiasawaam. Nga man niya tinaramid mau. Nakitaray kakit din kenkwana. Kitaam ita ti mapaspasamak. Agtutuok ka iti sidong na. Dayta ti maalala ti suker akaskin ka. No di na kan kayat ni Denver, bye-bye amon. Palubusa mon. Ngamen, kakaasi ka laang anak ko. Jakmat nga rod ka baulan ang mapukaw ni Denver iti biyag ko. Ay ayatag ni Denver. Iso ti biyag ko, nanang. Agawid kan, Marilo. Nalpasan ti amin kadata. Pangaasim, Denver. Agawid ta ni Jay Balay. Kailiw da kan dagiti anak ta. Apay aya, dagulit ka. Jak nga ruden kaya ti agawid di balay. Naragsak kamin ngagdandan na kiniseni. Iso apang nga asim, tas handa kamin ariribukon pay. Agam, Denver. Alala. Pumanaw kan. Sakbay asumangpet ni Zeni, Marilo. Mangan kan, anak ko. Nagluto ak iti paboritong asidaan. Alan, mangan kan, anak ko. Dua nga aldawan, adi ka nang nangan. Ha! Awan ti lalaki ka. Awan! Ibagbagak lang arudan nga awan. Dagulit kayo mat. Diyak kayat akananday tatanaatamat. Kayat ko dyan na loom. Iyalandak iti na loom. Tayso ti kanak. Ay na, agkakanat man ang tibagbagaman ako. Pangaasim ka di Patib ka na ti pakinakam mo. Di ka agpaabak iti anyaman a pagdaldalanam ita. 1 + 1 = 2. Dayjay dan o. Nagkuyog dan ngay madayo. Nagkibinda. 1. Nagkibinda. 2. Nasaya atakmat nga asawa. Awan mat nagkurangak keng ka. Apay ngay, mabisinak. Ay, Marilo, anak ko. Kalma ka kumalaang. Tila man malablabin maun. Nobody's perfect. I love the way you lie. Save the last dance for me. I love you forever and ever. Hoy, Marilo! Apay ka di tatang. Ada ka di bagbagayo. Ay, na. Kakanatan di magbagaman ako. Ay, di mo kumamit itulog ang mapukaw ti limbong ti panunot mo. Gapulang iti day kay Denver. Kwa tatang. Parwaram day ta babae. Parwaram no kunak parwaram. Tano sana rumwar. Agguluak ditoy. Ay na. Ay saan na nasaya ti kastoy ajar ti anak me. Ay masapula kasaritak ti asawak. Taipan bilangan ni ti doktor ni Marilaw. Shhh! Tagtagari. Di ka na tagari, tatang. Sana na may subli pa'y tinapalabas. Tanapasama kanday jay tatang. Na. Iso adi kag sasaor, wine. Basta awan dakes nga aramid ko. Ay bakit? Anyagatan mo ipantalaang ni ospital ti anak ta. Mapantay pa doktor ni Marilo. Ay, day tamat nga raw ti pampanunutak lakay.
Magan kit di no matuluyan ti anak ta, no baybayan ta ti kasjay abapaspas amakan kuana. Ay, Sabio. Agpatulong ta kadagiti masaknan. Mangkita ta iti ahensya mabali na makatulong kada ta. Agpatulong ta. Tabarang at da libre mabalay na pagpaagasan ti anak ta, makan. Tra-la-la-la-la, tra-la-la-la-la. Shh! Maturog ka na, baby one. Intimplaan kay ti gatas mo, anak ko. Atoy, inumamon. Ha? Naimas matlaang ka ti dayta? Wen, anak ko. Naimas daytoy. Aggatas ka ta maturog kan, wen. Iti kasta, masapa ka nga agreeng intun bigat. Adda pa panantayo. Atoy. Iyag mo. Adda pa ito'y tinapay. Tagtam na imad. Naimas. Kaya't mo pa'y kaday, anak ko. Tinapay, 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 gatas, gatas. Mabiit lang nga raw ta mga laapay, anak ko. Ay, kumusta mo't nga tandya, anak talakay? Ay, wan ka rod bakit? Sapay kumatagim bagpay. Ada asi ti Diyos bakit? Patsak nga gimbag pa siya anak ta. Nakasingsingpet ni Marilo. Ngamno apay mat nga isupay lang ti nakapasamakan ti kasjay. Ay, awan nga rod Tayo tumat gamin a Denver. Naabak ti panunot na. Gapo iti inarami tayo lalaki. Ay, Diyos ko. Di mo kumabaybay ti anak may. Ilisim kuma iti anyaman apakaisadmakan na. Tarabayam kuma akanayon, kat paimbagam iti anyaman asagubanit na ita. Pangaasim ka di, apo. Naimbag ka din na talaga, mami. Wan, anak ko. Naan-anayan ti panagimbag ko. Iso nga awanan ti rumbang apagdanagan yo kan ni manong mo. Kastamatan kada lolo, kan ni lolam. Agyaman ak no kasta, mami. Talaga na ayat ti Diyos kada tayo. Ngamin, pinagimbag na ka. Launay anak ko. Ipatpatagda ka unay-unay, mami. I love you. I love you too, Gwen, anak ko. Adan samot tao. Adag tuk-tuk-tuk. Siya kon ti mapan mangkita, mami. Siya kon, anak ko. Ingkakit diriingan ni manong mo tamangan tayon. Nakaluto ako ni ti pamigatan tayo. Sige, mami. Ala, ingkakitaan na ni manong mo iti silid na. Takita no asino ti agtuk-tuk-tuk. Wen, mami. Marilo. Denver? Pagawanan na ko, Marilo, asawa. Agbalbaliw ako na. Promise. Ala, umunag ka. Dadagiti anak mo di taunag. Iso dati ka sa ritam. Anya nga iti planom ita, anak ko. Nagawid mo't gaya man ti asawam. Kapilitan nga agawid Tapi napanawan ti kabit na nanang. Saan lang nga dayta? Masakit pa yan. Kat, kasano dayta? Di kat pakawan manan ti asawam, tako namot ngay ayatam unay ni Denver. Idi dayta, nanang. Ngam ita,
Saanan? Ha? Ngam sige. Tapno di namat ko na. Pakawanak. Gaputa isukat nga rod ti ama dagiti anak ko. Ngam saan kami nga agkaida. Manipod ita. Aglasin ti pagturugan mi adwa. Diyak tumaumang agkid daw iti pamakawan kan kabakat. Nagbabawya akong dagiti inararamit ko iti kalabas. Sapay la ko ma. Tamapakawan na, Marilo. Di ka agdanag, tanapakawan kan Denver. Ngam, jak kayatan ti makidan naken ka. Ha? Kas asawam. Itad ko ti pamalubos nga agnaad ka dito'y balay. Tapundar tamat da ito'y adwa. Balay tayo kadagiti doa nga anak ta. Iso nga adda nga rod karbangam. Ngam lading itak. No saanan akas iti sigod ti tratokan ka. Marilo. Panawan tulangan ti makaibaga. No agsubli pa'y ti sigod a panagayat ko kan ka. Wan no saanan. Ulitak. Napakawan kan. Kat agnaad ka manan dito'y balay. Ngam no saanan akas iti sigod ti tratokan ka. Sapay la ko mata maawatan na, Denver. Bakit? Day takat gapumat laeng ka dagiti inararamid mo. Basol mo, no apay anagbalin akas to'y tiriknakan ka. Pasensya kan. Ngam nagbalinan analamiis akas layelo. Tisigod akas labaggang ti kinapudot na maiyarig iti panagayat ko idikan ka. Maawatan ka, Marilo. Kat aklo nagtanya managasat ko kan ka. Nakasaganak nga aguray. No kaano amay sublim ti sigod ariknam kanyak nga asawam. Marilo bakit? Dandani sa nga pulon atawan tinapalabas manipod daydi apasamak. Nga magingga ita, saan pa'y laang anagsubli iti sigod tilangan-langan mi nga gasawa. May sa abalay ti pagnanaadan mi, ngam nabayagan asaan kami nga agkakaidda. Sabali ti kwarto na, sabali met ti kwartok. Ilabak dagiti murang ko, ilaba na met ti murang na. Ngam uray no kastoy ti sitwasyon mi, pagyamanak latta, ta at least adalat tamat dagiti gundaway nga agin inistorya kami. Nang runa, no kasjay nga adda dagiti anak mi, kat agsasango kami amangan. Daytoy man tipadas ko ajak topolos malipatan, to'y pagayam mo, Denver. Ken ka pagayam, Denver. Anusam ti kasta a sitwasyon nyo ta si kamet tinagbasol. Rumbang laeng agyaman ka, ngamin inawat ken pinakawan na kapay ti asawam, iti likodan ti panangikulasay mo ken kuana. Numaminsan di tay ngamin kumagundawayan ti kinaanos dagiti mangipatpateg kada tayo. Ngamin saan nga agnanayon ket makaawat ken napabusoy ti maysa a tao. Laglagipan tayo asaan nga agpapada tirik na ken kapanunutan ti tunggal maysa. Alakastan pagayam, Denver, ket pagyamanak unay ti kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Surat ngayon tay drama ita kat manipod kanipagayam tayo a Leslie ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan a Leslie. Siyak ti inauna kada kami atalong agkakabsat. Nakurapay laeng ti adda a panagbiag mi. Ngam oray no kasta, inarapaap kumet ti makaturpos iti kolehyo. Tapno inton makatrabaho ak,
Matulungak met dagiti kakabsat ko, kastameten dagiti dadakkel ko. Iso na laeng tasaan anapasamak. Ngamin, idiadda akon iti third year college, nagsikugak. Nalaos ti pungtot ti amak. Maawatak ti riknana. Ngamin, pinangnamnamak ida iti awan. Aginggaan nagdan na kami kani Francis, ket naaddaan kami iti dua nga anak. Dito'y kung arodan arugyan ti ag salaysay. Anya nga iti plano ni Francis iti biyag na Leslie. Duwan ti anak yaw. Nga maging gaita. Awan pa'y laing trabaho na. Wan nga ro, tatang. Ayan nanti Karina iti. Ngagsapul iti panggedan na apaman ngagpasngay ka. Awan mat nga rod masapulan na trabaho, tatang. Talaga nga awan Tadimot nga minagsapsapol. No igaid na lako mati agsapol. Di makasapol kuma. Saan mataad mati sa una, ngam ti aramid na. Bayaan nyo, tatang. Kasaritak tumanan ni Francis. Awan lat ang mukaw. Sigurado ak ana ito lang nanti kinasadot na. Nakarkaro pa ikit din asumadot intun addakan to ni abroad. Sigurado hayahay taon tibiyag na. Taday tantulangan agaw-awat iti dolyar ter aramidan na. Ni tatang mat. Pudno mat. Day talagil ilat ti kukuin na. Di na pa'y amu mat ti tumulong. Mangan maturog langan ter aramidan na. Nagdakila na karne. Ngam napakla na sa daw. Suron kon. Ket, kumusta nga'y matinapanan nyo ije Manila, Leslie? Okay lang, mat. Urayan mi lang ang tiibagada nga schedule ti flight mi. Ay kat mayat nga rod ano kasta. Nabiit mat ti panang iproseso yo kadagiti papeles yo. Sana kas kadagiti daduma ang mano abulan sa dan tumakapan. Wan, talaga ka nung amin anapaspas ti agency ang nag-applyan mi. Nang runa kat basit kami laang. Saan akas kadagiti daduma nga aduda nga aplikante. At damat nga rod pagmayatan na, nabasit kayo, tanalaklakada nga iproseso ti papeles yo. Wen Agan anad kanto nga rod jaya. Ay wanam ti bagim, tanarigat no agsakit ka. Wen, awan rumbang apagtanagam. Kabailak ti bagik. Da kayo ket di ati agan anad ditoy. Di mo baybayan dagiti dua nga anak ta. Wen, unay kalakit din aya. Di ka agdanag. Tasya kung ti makaammo kadakwada. Imayak ta umay ko ibilin dagiti aga-amak kada kayo nanang. Nang rona dagiti duang anak ko. Kaano ayat ti flight mo, Leslie? Inton umay alawasan nanang. Iso nga agpa Manila akon inton Domingo. Ay ket agan anad kanto nga ron ijay anak ko. Di mo liwayan ti kumararag iti apaw. Wananang, katagyamanak. Uray da kayo agan anad kayo matitoy. No dagiti anak mo, awan rumbeng apagdanagam. Da kamen kanitatang mo ti makaammo amang kita kadakwada. Agyamanak nanang. Bilinam to ida. Tanukas di nga awan at aramiden da di tabalayaw, umalatiw da dito'y balay. Ibagam kadakwada nga umay da maturog dito'y balay, uray sagpaminsan laang. Wananang, ibagak day ta kadagiti anak ko. Naalam ka din ti impaw it ko akwartayo. Wen, katagyaman ak unay, Leslie. Ti kwarta da nanangay, intad mo ka din? Wen, kagapgapok lang ije balayda. Intad ko amin ang kininanang. Isuntun ti makaam mo amang tad kadagiti kakabsat mo. Agyamanak, Francis. Pasensya kan no mabingbingay pa ilaang ti ipaw it ko. Masapul at tulungak mat nga mindananang. Kastamot tandagiti kakabsat ko. Wen,
Awan parikot iti dayta. Noan niya ti adda, di iso ti pagbibingayan mi. Tinapateg, adda, narikat no awan. Agano sakatan awan mat nga rod trabaho. Sa dino ti ayan dagiti ubing, kasaritak kumamat ida. Pinanawak ida itay balay dananang. Ijay da ka no maturog. Sige nga rod, taawagak man ni nanang. Kailiw kumat nga minan dagiti anak ta. Kasaritan mat ida, tapno saan da ka amalipatan, Leslie. Sige nga rod, baliwan tanto manen ti agsarita, Francis. Bye! Nakaluto akon bakit? Ingkayabanan na giti ubeng tamangan tayaon. Anya nga iti inlotom asidaan tayo, lakay. Nagpartiya kiti native amanok. Sinagpawa kiti papaya ken bulong ti marunggay. Ay na, nagimasan no kasta, lakay. Aywan Talaga na imas bakit. Nang runa ket siyak tinaglutaw. Inggi sakiti adu alaya. Iso asigurado anabanglo. Adu mga rodan ti kanan dagiti apo ko ta ano kasta. Ay kitwen Mala. Ay abamit langin da Elias Kenrisa. Tagsasango tayo na magaan. Wan lakay, mabiit laang nga raw ta ayabak ida. Sige bakit. Tay dasar kumita di pangrabyan tayo. Oh, kumusta kayong tatang? Kasi ti Diyos, nasayaan kami madlata anak ko. Si Kangay, kumusta ka matandita abroad? Okay, akla ang matatang. Oray kasano ti kinarigat na. Ano sak, tapno adag pa ay iti pamilyak. Kan tapno mapurwakan kayo oray saggabasit. Nagapagyamanan mi unay anak ko. Di mo ibagbagabasit, tadakkel ti may tultulong mo kada kami. Nang runa kada kiti dua akakabsat mo. Awan anyaman na tatang. Obligasyon ko timang tulong kada kayo. Kat ulitak manan ti agki daw iti pamakawan. Gaputa na sapak ang nagsikog, kan nakiasawa. Gapo iti dayta. Jakon na tungpal ti arapaap ko ang makaturpos ko maiti kolehiyo. Ay na, may amon dayta, tanapalabasan. Tinapatagita kat ti agdaba. Agsingsingpat ka dita anak ko. Di ka kumagararami diti ba naga mabalin mo apakay sagmakan. Nang runa, kat adda ka dita adayaw. Wan tatang, kat agyaw manak iti kanayon apan ng palagip yu kanya. Ay na, nagbiit at talaga ti panawan. Kasladyak na pupuutan ti panaglabas ti Aldaw. Dandani gaya man malpas ti kontrata. Oray kaskasano, dakkel mat apagyamanak. Ngamin, nakatumpungak itinaanos kan nasingpat nga amo. Tangay kayat damat nga irinyok ti kontrata. Kasaritak ida. Tano mabalin, agbakasyonak pa'y iti uray may salaang abulan. Kailiw ko nga minan dagiti anak ko. Sorpresa agman ida. Agawidak ajak ipakpakaam mo. Wan, kasta ti aramidak. Naulimak mat dita balay. Awan samad tao. Ang mga nuad dadalaang dita unag. Wano, napandalaang iji balay dananang. Nakalakmat. Sa dinungay nga tatiayan ni Francis. Rimor nga ta.
Francis! Francis! Surprise! Leslie? Juan, siya nga rod. Leslie? Oh, apay kasta tilangam ang nakakita kanya. Kas kamula nakakitan iti alalya iti kasta alangam. Kuha. Oh, apay di nakadipastrikan, Francis? Kuha. Francis, honey! Asino ti kasarsarita? Anya ti kayat asawan da ito, Francis. Kuha, Leslie. Asino ti kasarsaritan po na, Francis? Ada ka di sa nga ili? Oh, you... Leslie, dinggan ako agpalawag. Awanan tinaskan nga ipalawag mo pa, Francis. Oh, nitorupang! Ditakan! Katbalaagan ka. Di mon gamdan ti sumurat. Tamangan no saan laang aday to ti maramanam kanya. Leslie! Agsubli ka dito eh! Leslie! Tiyawanan bain na lalaki. Isugaya mabaybayan na dagiti anak yun dito'y balay. Ang tagayam, hada milagro nga arambidan na. Nagsakit, tatang. Nagsakit. Makita mi tatibungan natin. Husto na itan lakay. Apoy Di mo na yun ang ti pakasairan tirik na ti anak ta. Sa dino ti ayan na ya, Francis. Tekak man iti pagnakman na. Ay na, agparbang ka kumalando. Pangaasem. Pagkalmaan kumalaang tirik na. Ay saan? Marwam na ya lalaki. Masapul nga ikakiti pagnakman na. Payman! Labdan yun ni tatang nana. Landaw! Agsubli ka dito! Landaw! Ano sa nyo pala ang dagiti anak ko, nanang? Da kayo pala ang tipangital ka kadakwada. Awan parikot iti dayta anak ko. Di ka agdanag ta saan mi abaybay ang dagiti anak mo. Agyaman nak nanang. Masapol ngamin nga agsubli ak ijay abroad. Ta nakapirma ak matan iti kontratak. Katuan agan anus ka. Ta para mutlaang mat kadagiti anak mo ti iya adayong. Wala na. Nagrikat. Nga masapol nga aganusak para kadagiti anak ko. Basta ti kanayon nga ibilin ko ken ka. Di mo liwayan ti kumararag kini Apo Diyos. Isulaang ti agbalin akalasag mo. Kabayatan ti kaadam iti adayaw anak ko. Wala na. Katagya anak manan. Gapot adi kay maumuma amang palpalagip kanyak. Awan anyaman na anak ko. Pagrebengan mi dayta kas naganak mo. Agan anad ka ijaywan. Wala na. Sana bale. Kanayunak to ti umawag kada kayo. Nagalasmat at talaga ti ugali jay asawa man niya, Francis. Agasaman, taimbati naman gaya man dagiti anak yo. Imbes kit di nga iso ti mga iwan kadakwada. Saan mat, tapinanawan na kit di da. Kita tamangan mat no adda sa balya subsublan di asawa mi jay abroad. Auntie Helen. Ay, pasensya ka na kaanakan. Madin sa di na isawang kumay papan iti asawam. Ay, ina dagiti anak mo kunak manlaangan. Saan kayo pa'y matgayam nga agasawa? Ta saan kayo pa'y matgayam nga nagkasar? Kuha, auntie. Nga ba, mom? At damat kap-kapoy mo anya.
Di mo rebeng nga intulok nga agyan dagiti anak mo iti poder dagiti dadakkel ni Leslie. No siyak tisik, mapan ko alaan nida. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Auntie Helen? Sika ti ama. Iso arebeng na laang nga rod, asika ti mga iwan kadagiti anak yo, Francis. Auntie. Imbati na nga rod idinkan ka, tapi manaw akon di abroad. Ita, inala na nga agpaiso, ngam adamot iti poder dagiti dadakkel na. Pinanawan na mo laang. Ay, talagang awan ser-serbi jay asawam, Francis. Isublim dagiti ubing ka dagiti dadakkel ko. Tanusan, agdarumak. Idarum ka, Francis. Di mo mabalin nga aramiden dayta. Ngamin, siyak ti ama dagiti anak ta. Di makkel da kanyak. Siyak ti nangay aywan kadakwada kabayatan ti kaawan mo itinumano atawan. Wan, adda akon dita. Ngam siyak ti inada. Siyak ti nagsakripisyo para kadakwada. Iso asyak nga rod ti adda karbengan na kadakwada. Kan may sa, kasanong nga rod ida ang mabiyag kat awan matrabahom. Anya nga iti serbi na nga da ka dita abroad. No saan da kami apaw-itan ita kadagiti anak mo. Ha? Pauitan kayo? Tapno mairaman ti kabit mo nga agnumar kadagiti pagrigrigatak. Kasta ka di? Francis, sa anak abulsak, sa anak atulang, kang runaan iti amin, sa anak adang nga tapno aramidat ti kasta. Leslie. Isublim dagiti ubing ijay ayandananang. Tanusan, talagang awagak ni kapitan. Ket iyuman ko ken kuana da ito abanag. Leslie, pang-asim. Pagsaritaan ta kumada ito'y abanag. Di mo kuman paabutin pa iti barangay. Nakababain. Amo matgayam ti agbain, Francis. Leslie. No pinanunot mo kumaidi dayta, sakbay ang nagbabae ka. Di awan ko matikastoy aparikot ita. Wanen, basol kong ti amin. Sorry. Sorry, Mat. Ngam ulitak. Sa anak adang nga amang takawan manenkan ka. Basta isublim dagiti ubing iti ayan dananang ko. Tanusan, idarong ka. Nalawag mat siguro day takan ka, Francis. Naalayo ka din ti impaw it ko akwar tayo, nanang. Ay, wait. Nagkuyog kami kini Elias. Nagpalingki kami meten Nasaya at ba't nga rod no kasta, nanang. Manipod ita, da kayon ti pagpawitak. Iso ada kayo meten ti makaam mo amang i-budget iti kwarta nga ipawit ko. Ay kat ada kang kaday taa anak ko. Pagyamanak unay no siyak titalkem. Ay wanggayam. Imay manen ni Francis idikalman dito'y balay. Na barbartek. Agpuka-pukaw dita arubayan. Taapay ka numanan, nanang. Jak amo Alaan na kano dagiti ubeng. Ta iso kano ti adda karbengan na. Anya? Dandani nga rod rumbar ni tatang yu amapan ko mamang papanaw. Ang linaplapdan may. Ta amang ano akin nabilda. Aging gaana uma ket pimanaw mo laang ni Frances. Ay, una yan day ang tao. Talaga adipay lang agtal na. Kaya't nan samanen ti maipabarangay. Alabay amon anak ko. Di mon panunutin day ta abanag. Igaud mo kit diti agtrabaho dita. Da kami ti makaamu ang makisarita kin ni Frances. Sige, nanang. Agam diyo itid dagiti anak ko kankwana Numasapol nga agpatulong kayo kin ni Kapitan. Aramidan nyo. Iti kasta, agtal namot tanday ta Francis. Ita, Miss F, danda ni manen malpas ti kontratak. Ngamkas iti sigod, masapul nga agrinyo akmanen para iti masakbayan dagiti anak ko. Ket planok manen ti agbakasyon tapno makadenak dagiti anak ko nga uray iti apagbiit laeng apanawan. Ket iti panagawid ko, agawidak saan akas asawa, no di ket kas maysa nga ina nga agsaksakripisyo para kadagiti anak na. Ket si papanak kelak amang ibaga, asyak timang bibiyag kadagiti dua nga anak ko.
Nadamag ko ang nagsinamatan ni Francis ken ti babae na. Awan meten planok ang makisinnublianan pa'y kenkwana. Jakon kasapulan ti sorry wenno anyaman a pasensya manipod ka ni Francis. Ti kasapulak ita ket dagiti anak ko. Tano makitkita ken makasarsaritak ida umanayan aragsak ko. Ngamin isuda ti inspirasyon kong agtrab-trabaho dito'y balasyo taaw. Daytoy man ti padas ko ajak topulos malipatan. To'y pagayam mo, Leslie. Ken ka pagayam, Leslie. Panagkunak ket hustulaang met ti inaramid mo. Saan arumbang nga ibantay mo ti bagim iti kasta a klase ti lalaki. Naimbaglakit di ta saan kayo pay gayam a nagkalaysa. Alaket igaed mo nga rod ti mangged. Uray adda ka di ta adayo, di mulat taliwayan a palagipan dagiti anak mo. Surwam ida nga agbalin a nasayaat nga anak. Kang ronaan iti amin, surwam ida nga agbuteng iti Diyos. Alakastan pagayam, Leslie, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon ta idrama ita ket manipod iti pagayam, akayat na ti agpaylinged iti nagan a Jaira. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan a Jaira. Tubuak ti probinsya ti Pangasinan. Siak ti inaudi kada kami atallong agkakabsat. Addan bukod a pamilya dagiti dua a kakabsat ko. Isu adakda kami langan at talo kadananang kantatang ti adda dito'y balay. Uray kasano ti kinarigat ti biyag, nakalpas kami met nga agkakabsat iti kolehiyo. Tinnak istoryan ita kat may papan iti matapobre a katugangak. Rugyak man ti agsalaysay, idi agayan ayat kami pailaang kani Alvin. Kastoy man dagiti pasama. Kay, kumusta ba't nga iti panangyam mo ni Alvin kan ka iti pamilya na? Jaira anak ko. Okay lang, mat, tatang? Hindi. Okay lang, mat ko nam. Gamkas lang naliday kamay. Panagriknak ngamin kat sa anak a welcome iti pamilyada, tatang. Nang runa iti ina ni Alvin. Apay matan ako nam tikas ta anak ko. Nadlaw ko asabali ti ugali na. Agasam man takita anak iti pangato ken pababa. Santo aglibbi. Aniya? Day tatipod no, tatang. Madlaw adina kayat para kin ni Alvin. Jaklatan nagtagtagari. Dagiti gay matkakapsat ni Alvin. Anya gay mattikunatakan ka. No dagiti kakabsat na, kasla nasisingpet damat, tatang. Nasaya at damat ang makisarsarita kanya. Ay kat nasaya at matngarud, ano kasta anak ko? Uwen, tatang, tila ang inada ti parikot. Di naktupay kinasarsarita. Ti cellphone na latan ti dumdumugan na. Ngam amuklatan a pinalpaliw na. Talaga siguro akasta dagiti ina, anak ko. Ugali dan ti mang paliw iti nobya ti anak da. Ay, barang no agbaliw tumatlaang into nagasawa kayon taon kin ni Alvin. Apay, di kalakit din makabirok mata niti sabali a babae, Alvin? Anya ti kaya ti asawan, mama? Diyak kayat dayjay adjayra para kan ka. Anya? Nakadungdungrit, nagmorsang akitaan. Mama? Alvin, iho, professional ka. Agbirok ka matay ti padam a professional. Jay babae a disente. Saan kat akas kini Jaira anadungrit? Ha? Iti day jay nga itsura na.
Sigurado a kwarta lang ti habol na ka. Mama, di adal ni Jaira. Naggraduar iti kurso na a BSHRM. Katagtrab-trabaho ita iti may sa Hotel ya Manila. Hotel? Ha! Anya nga iti trabaho na ijay. Aglaba, aglinis, agkoskos iti banyo, kasta ka di. Daytakat ngamin tirigat na kada kayo, mama. No apay mat ngamin adiyo kinasarsarita ni Jaira, idi inyawid ko dito balay. Kinaistoryayo ko mamit Tapno na am mo yung matinobyak. Kasano ko ba kasarita? Kat no sumong sungad kayo pailang, kat jakon magustuhan ti tsuran. Pasensya kayan, mama. Ngam uray ko nayo adiyo kayat ni Jaira. Nakapangedeng akon. Ha? Ni Jaira ti babae akayat ko nga ikalay sa mama. Sana mabalin, Alvin. Jak kayat dahi a babae parakan ka. Mama, siyak ti mga sawa. Saan ada kayo? Ha? Uray anya pa'y ti ibagbagayo, mama. Ulitak. Nakapangedeng akon. Ket awanan ti makalapad pa'y kanyak. Jaira, kaya't kung agkalaysatan, sakbay nga agsubli akmanan nga agbarko. Kasano ni mamam? Di nagsamot kaya't aparakan ka. Bye-bye ang pailaang ni Mama Jaira. Kinapudno na. Nauma ako na makisinsinupyat kan ko na. Alvin. Jakon kaya't ti ado at drama. Basta agkalaysatan. Iso na lang, taano sampay lang ti civil wedding. Adam amo ka, Judge. Isunti kasarita amang kasar ka data. Dayta, ket no okay lang kan ka. Awan parikot iti dayta, Alvin. Okay lang kanyak. Tinapatag, agkalaysatan. Agyamanak, Jaira. Sana bali, agkasartan tumatla ang iti simbaan, apaman ang makaurnong ta. Hello, Lakay. Kumusta ka? Kumusta ti trabaho? Okay lang, Bakit? Hindi ito Kalkalpas lang ti trabaho. Sika nga kumusta ka matitaan? Okay lang, Alvin. At the good news ko kan ka. Anya dito Bakit? Masikugat. Ha? Agpeso? Wan, talo abulanan. Wow! Sa wakas! At danto na nakta. Agbalin ako nga ama iti mabiit. Yes! Yahoo! Ay na! Excited ang kiti manin nga agawid Bakit? Anya? Katno ka subsublim laang. Ita, ti panagawid mo manan ti pampanunutam. Kailiw ka nga rutan Bakit? Nang runa iti imbagam amasikugkan. Ay sus, igaed mo ket diti agtrabaho tapno makaurnong ta para iti anak ta. Uwan Bakit? Talaga nga igaed ko tek trabaho. Da kayo ti inspirasyon ko. Oh, ay wanam tabagi Mangan ka iti nasusustansya amakmakan. Iti kasta, nasalun atto ti ipasngay mo. Wan, awan ti rumbang apagdanagam Lakay. Di ka agdanag, talagang aywanak ti bagik para kada kayo iti anak ta. Agyaman ang Bakit. Aywan gayam. Nagsweldo akon. Ipawit ko intun madamdama ti allowance yo. Igiddan ko man ti kwarta ni mama. Sikantun ti makaammo amang tadkan ko ha? Sige Lakay. O sige nga rod Bakit. Baliwan tan tumanan ti agsarita. Ag-overtime kami ita. Awagan kan tumanan apaman ang makapaw itak. Sige, agan-anad ka dita Lakay. Bye. Anya nga iti plano mitatan alpasen ti balayaw nga ipatpatak diriyaw kini Alvin anak ko. Tiko na ni Alvin, mabalin ko kanon ti umalis ijay. Angam kasla mabutangak matatang. Nang runakat agmay-may saak to ijay no bilang. Ay, kat dito'y kapailaeng balay, anak ko. Nuapay mat nga be na nagpatagdar kayo pailaeng iti balayaw. Kat nalawa mat dito'y balaya pag naidan tayo.
Imbagak daytan kini Alvin, tatang. Angam ko na namat ana sa isaya at matlaang kano, no adamot bukod mi abalay. Ay, sa bagay mo't kit diya. Iso na lang, tawan-taon kadkadwa mi kindinanang iyo, intod umakar kayo ni Jay. Saan abali at tatang? Asidaglaang mat ti ayan mi dito'y ayan nyo. Manulaang mat abalay tinagbabaitan tayo. Agkakaaruba tayo latan, tatang. Wan mat kat diya. Agam may kawa kaming tulakit diya, anak ko. Bayan nyo, taka na yun nagtulat tamat ti umay dito'y balay, tatang. Dahito'y lang kaday tintad ni Alvin na kwarta, Jaira. Wan, mama. Day tamat ti imbilin na nga itid ko kada kayo. Apay ngay aday to'y lang. Kinisayam samat. Saan, mama? Talaga aday ta agatad ti imbaga na nga itid ko kada kayo. Ha? Jak mamati. Mama. Ha? Talaga sinabido nga mon ti panunot jay anak ko, Jaira. Anya? Manipod dimteng ka itibiyag na. Di masit matan ti kwarta nga ititad na kanyak. Imbes asyak ti ikan na iti balay. Saan? Ta si kamatan. Si kami nun ti agnom-numar iti pagregregatan ti anak ko. Rupat kwarta ka talaga, ha? Mama, saan apod no dayta? Di ka nagkalintagan. Nadnadlaw lang arutan, nga magrason ka pa'y lang. Mama. Ala. Pumanaw kan iti sangwanak. Tamang nudyak makapagtapan, kat makabil ka pa'y. Panaw! Wala kay, naglukmag nga rod. Kat ti may sapay apagyamanak, saan unay analampay. Imamangarod ano kasta bakit? Siguro ha. Kay-kayat nga rod nga aw-awirin da na ng kantatang. Maay-ayatan da. Nuray-ray awin da ngamin. Kasla maawatan namot. Isong agkatawa mo no kwa. Ay na, maragragsa ka nagkadagitang ipadpadamag mo kanyak bakit? Nakarkaron ti iliw ko kada kayo. Saan abale? Tadandanimot ti panagbakasyon mo. Saan ka di? Wen, katagsagana ka. Tapa man na makaawit ak. Pabunyagan tan tumatan ti anak ta. Sige Alvin, urayan mi ti panagbakasyon mo. Sa dino ti ayan ni Jaira lakay. Rimuarda kin ni Venus bakit? Napanday dyan na kalabalay. Mapanda ka no aglines tagbakasyon ni Alvin. Kasta aya, kaano ngay kano ti panagawid di manugang ta? Ay, day tatityak na damat bakit? Ay, tamagin tanto into nagsubli ni Jaira dito'y balay. Naimbaglaangan ta nasingpet di manugang ta. Saan na akanunungan ti madi nga ugali ti inana? Wen nga rod bakit? Noan niya launay madgamin ti di na pangkayatan ni ti anak ta. Ket no nakasingsing pagmad ni Jaira. Jakman amula kay. Talaga siguro nga matapobrilaang ti abalayan ta. Ay, no apay madgamin nga dadagi ti tatawa kas kini abalayan Conchita. Saan mat nga iso ti baknang? Ngam no agsaw. Kunam lano iso ti kababaknangan. Ay kat feeling baknang nga rudmat. Bayam ata isumat piman ti pagragsakan na. Ti manguy-uyaw kada tayo amarigrigat. Sikan ati ada anak na asiman, Ramon. Ay, makabanog at talaga ti aglinis ng agmalmanam. Uray la agsakit ti sikat kan bukot ko. Ayun amanang. Aginana kapay laeng, tasya kun ti mangituloy amang dalos iti saan tapay analpas. Sana bali, tabasit day tuyan. Walisak laengan, sakto mapanpuuran dagiti basura ijay likod. Ay, agyaman ak Venus. Imbag laengan tada ka akaduak.
Noawan ka lang siguro. Ang mga noawan pa'y pulos na alpas ko. Ha? Kat no adun sapay inaramid yung iti siyak manang. Anya? Saan mat Ada yung ad-ado ti inaramid mo, Venus. Ayun gayam. Tulungan naktumat lang inton bigat ang mapanagrocery, Wan. Wan manang. Si kanti pangital ka kadagiti mailuto kan maisagana inton bunyag. Wan manang. Awan parikot iti dayta. Siya kunti makaamo. Kat agyamanak iti panagtalak yung kanyak manang Jaira. Ay, Venus palasan ko. Da kayo matgayam tataramon. Ada ka di masapulyo? Ay, ikwa. Awan matkit de. Adalaan ko makayat ko adamagan ken kabalasan ko. Anya day tata. Apay nga saan nga imay ni Auntie Makunchita iti kalman. Bunyag ti kakaisuna nga po ko na. Ngam di naman lang mat dinarayan uray di simbahan lang kumamag. Hay, day tamat nga rut ti jak maawatan tata. Numaminsan, talaga na pride mat ni Auntie Conchita. Kat no ultimo Facebook, kat di man laang ag-like wenno ag-comment mat kadagiti post ni Manang Jaira maipapan iti anak na. Ay, sabali talaga mat ti ugali di ikit mo anya. Ay nana ko na yun tata. Bilibak nga rod kini Manang Jaira, tadi na patpatulan ti katugangan na. No syakla ang siguro, ang mga no sinong basong bata kon. Day tamat ti kanayon mi nga ibilin nga agasawa iti anak may balasan ko. Adi narumba nga patulan, wano tutupaan ti katugangan na. Tama nga no nakarkaro asaan da nga kinaawatan. Sa bagay, husto kayo tata. Ipakita latan ani Manang Jaira, asaan apud no ti ibagbaga ni Auntie Conchita, akwartala ang tihabol na kini Manong Alvin. Itay ka pa'y apalpaliiwan Alvin. Nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Ada ka di parikot. Awan mo't bakit? Banog ko lang siguro dahito eh. Sigurado ka? Wen, di na ka di pa kadanagan. Awan dahito'y kunakman. Alvin, ag-asawa ta. Ibagam ko makanyak na anya dayta. Iti kasta, mapagsaritaan ta. Diyak kaya ti kasta ajar mo. Nagsinungbat kami manan kini mama. Siyak ka di manan tiga po na. Pasensya ka kumakin ni mama wen. Diyak mo. No apay nga aging ga itataddan anak ta. Kat di nakapailaang maawat kas manugang na. Alvin, okay aklaang. Di ka agdanag. Ta iti uray ka anuman, diyak nagimula iti sakit tinakam ken ni mama. Agyaman ak bakit? Ad-adamanan nga ayatan ka, kapo iti kasta agalad mo. Awan anyaman na lakay. Basta siyak, amok mat iti bagik nga awan ti madingar ramidak. Kang runaan iti amin, saan akwarta ti habol ko ken ka. Jaira. Naragsaka kun iti pamilya abinukal ta. Da kayo iti anak tati kapapatgan asagot ti Diyos kanyak. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Kitday tati kayat ko apanaknakan kin ni mama. Alvin. Alvin. Abay, bakit? Cellphone mo samat nagriring. Ha? Asino nga tamot ayat yung mauawag iti kasto yung oras. Ay, disturbo iti pan naturog. Alang kita amkit din ti cellphone mo tasong batam. Ang mga nun napatag ti ibagat ti umawawag. Wen. Nimad Venus. Kutsong bata mo na. Hello, Venus. Hello, Manong Alvin. Ni Auntie Conchita. Intaray mi dito'y ospital. Naatake.
Anya? Naimbag man, tay may kadagos dito ospital, Alvin, iho. Mama. Ay, kunak numatay akon. Di kay kumagsaw iti kasta. Mama tiak nga ti dugpay ti biyagyo, mama. Agpaimbag kayo ket di, iti kasta. Makaawid kayo matla nga dagos. Uwan, iho. Diyak matlaang kayat agbayag dito ospital. Agmay-may saka ka di nga imay. Kaduak ti asawak, mama. Isu tinapan gimatang kadagiti in reseta ti doktor nga agasyo. Ato yung dagiti agas ni Mama Alvin. Agyaman ang bakit? Mama, agtumar kayo ni ti agasyo. Sige, iho. Iyag mo, ta siya akong timang patumarkin ni Mama Alvin. Sige, bakit? Ato iti agasyo, Mama. At iti danom, uminom kayo. Mama, agawid kami paybiit. Ni pailang Venus ni Mang Bantay kata kayo. Agsubli akto inton matamdama. Imbati milaang nga miniliyam kadananang. Ang mga numariing kat biro kanda kami. Sige, iho. Ala, umaykan bakit? Mapantan. Wala kay. Jaira, Mama, agyaman na. awan anyaman na, Mama. Agpaimbag kayo. O sige, panawan da kayo, pay. Venus! Venus! Ada kagaya man, Manang Jaira. Wan, sa dino ti ayan ni Liam? Ay, kwa manang. Ada kini Auntie Conchita. Ha? Kaya't masawan? Adda dito'y balay ti katuganga, Venus? Wan manang. Kat itay napayla ang aw-awiran ni Liam. Kasta ka di? Wan, nangiyag pa'y nga ron iti prutas kan natang. Ay na, nagsaya atin ngayon no kasta. O sige, ingka ibagakin ni Mama, tadituyan balay amang rabi eh. Kalpasan na, agsubli kamitla ang adagos, tatulungan na kaagluto, ha? Sige, Manang Jaira. Awan ti rumbang apagdanagam, Alvin. Okay kami laang iti anak na. Nasaya at pat nga no kasta bakit? Aywan, pudno ka titimbaga ni Venus amasansan ti panagpasyar ni Mama dita balay? Wala kay, danda ni Inaldaw nga ron nga adda dito eh. Isupay ket din ati makakaadda mga awir kin ni Liam. Kasi ka nga kasarsarita nakakadin iti nasayaat? Wano kas iti sigot pa ilang titrato na kan ka? Saan kami unay ngagsarsarita? Ang panag ko na, ket okay kaming kin ni Mama Alvin. Nagkitaw ka di iti pamakawan kan ka? Saan? Ang okay lang. Tinapatag, nasayaaten ti pannakilangan na kanyak. Saan akas ini akus ko silapan nak. Sige, tawagak tuman ni Mama. Saanin lakay? Bayamon, pagyamanan talatan, gaputa uray kaskasano, umayan dito'y balay, ken aw-awiren na ti anak ta. Saan akas ini, adipay pulos pumansin. Manipod idi masansanan ti umay ti katugangak dito'y balay. Ison ti makaad-ado ang mga awer iti anak ko. Saan kami unay a close? Awan ti napasamak a panagkid daw iti pasensya wenno sorry. Ngam at least saan kami nga agap-apa. Tunggal adda dito'y balay, agtatal na laeng ti katugangak, saan a matagtagari. Ngam konak iti panunot ko, saanan a masapol a panaknakak a deserve nak ti anak na. Ngamin, pinanaknakanan ti panawan.
Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Jaira. Ken ka pagayam, Jaira. Numaminsan saan nga amin nga apa wenno saan apagkikin naawatan itinagbaetan ti asinuman ketrumbang apatulan wenno tutupan. Adda dagiti gundaway a masapol tayo met ti agulimek ken aguray ket baybayan tayo aging ga a makaamiris da ket isudan ton a mismo ti mangted wenno mangipaay iti respeto a para kada tayo. Dayta ket mapasamak iti umno agundaway ken iti umno a panawen. Alakastan pagayam, Jaira, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tayo drama ita ket nagapu iti pagayam a naglinged itinagan a Nicole. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, siak ni Nicole. Sigon iti amak natay kano ti inak idi maladaga ak paylaeng. Iso ani lolak nga rod tinagbalin a katulungan ti amak anang padakkel kanyak. Manipod adan puot ko, nakitak ti ado arigat ni tatang ko. Nasaksyak ti ado a sakripisyo na tapno maisakad na laeng ti pagbiag mi, kastameten ti panagadal ko. Iso nga ingagaed ko met ti nagadal. Nakaalaak iti scholar. Ket tunggal free time ko, agtrab-trabaho ak tapno makatulong iti pang-allowance ko. Oray no kasano ti kinarigat na, nagtalinaedlat tamet asyak ti tapuan iti klase mi. Rugyak man ti agsalaysay idi dandani akon aggraduar iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasama. Nay, kunak no nakaturog kayo pa'y nanang. Nasapa kayo madgaya man nakariing. Awan anak ko, amumutan ti bumakit akas kanyak, nalaka amaluklukag, nang runa nukas dya nga agtarao ken dagiti manok iti parbangon. Meruam kayo nga minan amaririing iti nasapa nanang. Muwan si Kangay, nasapa kamot anariing anak ko. Uwan nanang, masapak nga minarumwar. Impa-extra nga ni pari Leo ti may sa tricycle na. Mapan ko ibiyahe itang agsapa. Ay kat agkapi-kapay mabiit laan ta itimplaan ka. Sige man nanang, basit lang ti asukar nga ikabilyo di unay aduan. Woy! Atoy anak ko. Agyaman ak nanang. Gusto mo laang katititimpla na. Uwan nanang, aywan kaya. Nagsweldo kami idikalman iti konstruksyon. Atoy, da kayon ti makaamo amang i-budget. Agudong kayo, taing kayo gumatang kadagiti masapsapol dito balay. Di mo itid amin kanyak mangibati kamat iti usarem. Mangidulin ka tapno addan tumot alaem inton agkasapulan ka. Uwan nanang, nakaidulin akon. Agor-orno nga ka talaga para iti aramaten tayo inton graduation ni Nicole. Lola? Apay ka di apo. Nakita yung ka diti uniform ko. Dito'y laang matinang idiswak idirabi Laba ako masakbay asumrakak iji pagadalan. Ang awan matan dito'y. Amangan mat no isuti nakasampay ijerwar. Daji man kita apawk. Ni isumat ngagpay so Lola. Da kayo ka diti nang ilaba? Saan apawk? Amangan no ni tatang mo. Ay sus, talaga ni tatang. Imbagak lang haruden nga uray din akon ilabaan. Takabailak matan ti aglaba.
Ay na, amumatan di amam apok. Saan ang makaidna no awan ti aramiden na. Kan may siya, no lakit di da oras na ang mga ramed, aramiden na. Ay, ni tatang talaga. Aywan, sa dinugayam ti ayan ni tatang, awan mat amakitak dito'y balay. Nasya pa aremuar apok. Mapan na kano ipasada ti tricycle nga inpa extra ni kumpare na. Bilibak talaga kini tatang lola. Sobra ti kinagagat na. Kasla saan ang mabanbanog. Ay kat talaga akasta aapok. Nasken nga agagat di amam. Tano agsadot-sadot. Ang mga numatay tayo itibisen. Agalas 5 mat gayaman iti agsapa. Ay, bumangon akon. Masapa ak, tap na sa anak amala daw iti pagadalan. Ay, agdiritso ak iti kusina. Good morning, tatang. Good morning, anak ko. Ala, agtugaw ka di tante, gawan ka iti pagarmo saram. Agkape ka di? Wan man, tatang. Anya nga itiin luto yu amasida. Ay, kwa. Awan anak ko. Diyak nga minakagatang iti kalman. Taimpig sana matitudo. Ano sampay laang ti aglugawan? Ay, wow! Isugayam ti maang-angot ko itay anabanglo. Sige, tatang. Sigurado amabsuga kundi talugaw nga inluto yu. Uwan Oh, ato yan anak ko. Naimas da ita, tadikat tinlugaw ko. Sakit inaduk tilayana. Sakon to sinagpawan iti itlog. Wow! Nagbanglo, tatang. Aywan, ni Lola ngay, sa dino ti ayan na. Nasapa nagudong anak ko. Awan nga minan usaran tayo. Mapanak matagtrabaho inton madamdama. Iso nga ison tinagudong. Kasta ka di? Agan-anad kayo akanayon iti pagtrab-trabahuan nyo tatang. Wen, awan rong ba nga pagdanagam anak ko. Sikakit di ate agan-anad di pagadalan nyo. Tatang, bakit akon? Kabailakon ti bagit. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagdanagan nyo. Di ka pa'y makinobnobyo, Wen. Agadal ka pa'y anak ko. Wen, tatang, di kay ka di madanagan. Taawan pa iti panunot ko ti makinobyo. Kayat ko ti makaturpos. Iti kasta, kat matulungan kayong tukin ni Lola. Kaano ka din ko na mapanang rugi yung ag-practice teaching anak ko? Inton umay alawasan, tatang. Kat, nakapadait ka din iti uniform mo nga usaram. Wen, tatang, dagasat inton bigat. At iti pagbayad mo, anak ko. Agyaman ak, tatang. Diyak kumaawatan. Ngam kurang mat ngamin ti kwartat. Gumatangak pa ngamin kadagiti usarak nga gisuro. Awan anyaman na anak ko. Pagrabangak day takas, amam. Sana bale, tadandani akmatan agradwar, tatang. Apaman amakastrakak iti trabaho, agsardan kayon ton nga agtrabaho. Tasyak tumatan ti agtrabaho para kada kayo kini Lola. Ay na, di mon panunutan day ta anak ko. Tinapateg, makagraduar kan. Dakkel na pakaragsakak day ta, Nicole anak ko. Reingo mo ni Nicole, taagidan kayo ng agarmusar, anak ko. Nicole, bumangon ka ditan. Aldawan. Nicole. Anyat oras na ya, tatang. Alas 5 na. Hala, bumangon ka ditan, tay dagas ka niya pagadalan. No kasta, agbiyahe ka manen iti tricycle ita? Nanang, isupay mo ti mabiro ka kiti manong nga oras. Sakbaya sumura ka kiti construction. Uwan makidi sayang mga agpayso ti mapasadaam. Ado ti pasaheros ita nga agsapa. Nanang, ado ti estudyante. Kanda kiti sumura kiti trabaho da. Nicole, bumangon ka ditan anak ko. Wan, tatang, umay
morning, Tatang. Kastamot kan ka anak ko. Good morning, Lola. Good morning to, Apaw. Ala, agmurmuray kan ta isaganak ti pagar mo sa ranyong agama. Nay, napuyatan kan samot anak ko. Uwan nga rod, Tatang. Napuyatan ak ngamin ang nagaramid iti lesson plan. Ay kat imbagam kumaata siya akong tinangaramid anak ko. Uwan ko mga rod, Tatang. Ang agur-urok kamatan idinapanak iti silid mo. Ay, sos, irugi yung mananti kalukwan yung agama. Ala, mangan kayo kikdeng, tanay. Aldawan, agdigos kan agrubwat kayo pa'y. Hi, Nicole. Oh, si Kamat Gayam, Aljon. Congrats ha. Agasam man. Manipod Elementary. High school nga ging kaitata data yun iti kolehyo. Si Kalata ti valedictorian. Agyaman ak, Aljon. Congrats mat kan ka. Congrats. Ita niya. Kat no awan mat honor. Wano medalya maawat ko. Si Ka talaga. No para kanyak, saan matkat nga importante ti honor. Medalya, wano anya pa'y di taapang madayaw. Tinapatag, makagraduar ka. Iso congrats. Ngamin, kas kanyak, agraduar ka matan. Sa bagay. Congrats nga rod ka data, Nicole. Aywan Gayam, nakitam ka din ni Gemma? Ang mga dapat lang iti trabaho na. Nalabit akas na. Ay, kaasimat ni Gemma. Self-supporting matlaang akas ka data. Wan nga rod. Angam, talaga akas ta. No kayat mo ti makaturpos. Kasapulam ti agkagat ka na ganos. Nang runa, no saan da ka akabaila na pagadalan dagiti dadakkel mo. Wan nga rod. O sige ha, panawan ka pa dito eh. Oras man nga minan ti sirak ko iti pagtrabaho ka resto bar. Diyak kaya ti maladaw. Sige Aljon, agan-anad ka. Agyaman ak, Nicole. Gemma, aping itakalaang. Ay, kasano? Kat inawagan nak ti boss ko iti pagtrabaho. Apay mat ngay. Kat amuna mat nga adapay klasem. Nagadungamin di customer itay. Ni Aljon, sa dino ti ayan na. Kapampanaw na laang. Oras ka nung aminan ti sarak na iti resto bar. No kasta? Siyak laangan ti saan pa'y ang nakaala iti graduation program? Ado kayo pa'y matkat di asaan pa'y ang nakaala. No kayat mo, kaduan kan amapan iti faculty office. Ada ija ita ni Ma'am Mendoza. Sige man nga Rod. Aywan, congrats Awan atalagan ti makaabak iti kinasirib mo, friend. Agyaman nak, friend. Congrats matkan ka. Thank you, my friend. At least, uray ado ti absent kan ladaw ko, nakapasa aklat ta. Katuan talinalaing mo mat tinagadal. Kinayam pinagsabay ti panagadal kan panagtrabahom. Di taak mat abilib kan ka, friend. Ay sus, nagsao ti padpada mi a self-supporting. Mas bilib kami ken ka. Ngamin, uray kasano arigat kat kay kaya ang ti sitwasyon. Siyempre ngamin awan ti choice ko. Masapol kaya ang ti sitwasyon. Kasmatlaang kada kayo akin ni Aljon, friend. Sa bagay, awan nga agpayso ti choice tayo, no saan akayaan. Iso congrats kada tayo, friend. Anya dagita awit mo, anak ko. Ginatang ko apagbado tayon to inton graduation ni Nicole, nanang. Kaya't mo asawan, inggatangan nakmat, anak ko. Siyempre, ananang. Sana mabalin na sana baro ti bado yo inton kaaldawan ti graduation di apo ko yo. Oray sa anak ton amapan iji pagadalan da Nicole, anak ko. Nasakit nga minti sakak amag na. Urayon kayong tulatan dito'y balay. Ay, sana mabalin ananang. Kit no binulot ko ti tricycle di pari Leo.
Isunto ti paglugahanan tayo ama pa ni pagadalan da Nicole. Ha? Wen, iso nga awan nga rodrason, tapno saan kayo ama pa ni ti graduation di apo ko yun, anang. Nan kita akman nga raw. Ipadas ko man no bagay ko laang ti ginatang mo anak ko. Wen, anang. Atoy. Adamot lang ang ginatang ko asandalyo. Kitain nyo man umanay. Wow! Nagpintasin da iti asandal. Husto-husto magagpayso iti sakak. Naglaing kamatan anak pili anak ko. Siyempre, ananang. Dahito yung matipagbadok. Kat apay di mo ipadas. Ay saanin, nanang. Impadas ko sakbay a ginatang ko. Ay kat ipadas mo manan atap no makitak mat. Saanin Amangan numakunas no ipadas ko manan. Sapay nagpintas ti nakakupin na. Kitain yung tulatan inton graduation ni Nicole. Ay na! Excited akon para inton bigat, friend. Uray siyak mat friend. Hi, Gemma. Nicole. Hello, Aljon. Happy graduation! Oops! Money for me! Sorry, excited lang. Cellphone mo sama ti agon uni, Nicole. Wanya agpay so, friend. Ni tatang mati umaw-awag. Mabit lang sumbatak lang ti amak. Sige lang, Nicole. Sige lang, friend. Take your time. Hello, tatang. Nicole, apaw. Oh, Lola, apa yan? Agsangit kayo matan. Ni tatang mo. Oh, apay ni tatang, Lola. Nataya. Anya? Tatang ko. Nicole, apaw. Kasladyak ka ba nanti umuli di States? Kabaalam na itapok. Agmartya ka, tanay tati mauni akit daw ti amam. Sakpay anauyos ti biyag na. Lola. Ramirez Landi, Nicole Tolentino, cum laude, Bachelor of Science in Education. Aran apok. Magnakan. Kat umuli kan ijay di stage. Ay banda kan ijay di stage apok. Aki bintan apok. Oh my God. Wen Miss F, naatake ti amak may saal daw sakbay ti graduation ko. Nagsakit, awan umasping iti kinasakit na. Jak may ladawan ti kastaunay aliday anariknak kadagidi agundaway. Kasla jak makaaddang nga umuli iti stage ang mangawat iti diplomak kastameten kadagidi pamadayaw anaawat ko. Gapo taawan metten ti tao apang isagutak kuma. Agarubos ti lulwak amagmagna, kabayatan alaglagipek ti kinasingpet ken kinaanos ti amak. Nang runa ti panangilablaba na kadagiti kawes ko. Kastameten dagiti panaglutluto na. Ti panangbangbangon na kanyak tunggal agsapa, ken aminen a kinasayaat na kanyak. Aging gaita, kasladyak paylaang maaklon ti amin.
Nang runa, no adda makitkitak nga ag-graduate akadwana dagiti parents da. Umapapalak, ngam oray no kasta, rumingring bawlat tamat ti panagyaman. Ngamin, oray awanan ti amak idi iti kaaldawan ti graduation ko, iso ti makagapo no apay nga addaak idi iti dayjay nga stage. Ita, nakastrekak metten iti trabaho, ket da kami latta kanilola ti agkadkadwa ditoy balay. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, toy pagayam mo, Nicole. Ken ka pagayam, Nicole. Makipagladingit kami iti nasapa nga ipupusay ti amam. Ket kablaawan ka iti panagturpos mo kas cum laude. Dayawan ka gapo iti kinatibkar mo anang saranget kadagiti pannubok iti biag nga uray kasano ti kinarigat na. Saan analaka ti agadal kabayatan nga agtrab-trabaho ka? Ngem kinabaalam. Nalabit nga da napinpintas a plano ti Diyos para iti amam ken kada kayo nga inbati na. Di ka unay agladingit pagayam ko. Laglagipem nga addapay ni lolam. Ituloy mo nga rod aragpatan dagiti arapaap mo saan laeng apara iti daydi amam, no di ket para metlaeng ken ka. Alakastan pagayam, Nicole, ket pagyamanak unay, ting ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Iti daytoy agundaway, may samanen asurat ti intay ikkanbiag dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam a naglinged iti nagan a Lawrence. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngay linged na kumalatan iti nagan a Lawrence. Sigod nga OFW ijay Saudi. Ngam ita, adda akon ditoy Pilipinas. Adamat basit negosyo nga as asikaswak, kabayatan ti panagtrab-trabaho kadagiti aw-awatek a kontrata, manipod kadagiti dadakkel a kontraktor ditoy Benguet. Idi adak pay iji Saudi na amamok ni Melanie. Naadaan kami iti relasyon agingga a nagsikog daytoy. Nagawid kami ditoy Pilipinas tapno agkallaysa. Ket kalpasan ti kallaysami, nagsubli akmetlaeng iji Saudi tapno agtrabaho. Inyalaak nga rod ida iti apartment tapno isupay laeng ti pagnaedanda kabayatan a maararamid ti balay nga ipatpatakder ko. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Nagpawit ka din ti asawa, Melanie, anak ka. Wan, nagpawitan. Ngamjak pa'y laang napaninala. Apay ka di tatang. Ay, kating kaalaanan Taikanak mo't iti kwartak. Masadotak pa'y arumor tatang. Inton malamton. Pangan-anwan nyo ngamin ayay iti kwarta. Ay, kating ko mo't iti vitamina, anak ko. Awirin nyo nga rod ti anak ko. Tarumwarak tatang. Di ka danag. Tas akong ti makamoy ti anak mo. Basta agsubli ka dagos, Wan, mabiitak lang tatang. Mapan ko lang alaan ti impawit ni Lawrence. Ikanak man iti kwartam, Milanay. Mano ti kasapulan nyo, nanang? Uray 2,000 laeng. Imbagla ang apagpuunak iti sugal ijinatayan inton rabi Ato nanang, 3,000 day ta. Wow! Agyaman anak ko. Talaga anagasat kamot anak asawa kin ni Lawrence anya. Pagkunaan nyo mat nanang? Wan ata nagdakkel ti panagtalak na kin ka. Hagasem man, ta ipawpawit na amin kin ka, magdan na. Ay katrumbeng na laang kasyak ngarod ti asawa na nanang. Pawpawitan na mulaang kaday da abalayan. Adamat ano maminsan?
Umay alalaan ti kabsat na. Manungay mo, tiswildo ni Lawrence ijay Sauday. Dakkel sama. Saan mat nga iso ti dakkel, nanang? Apag husto laang mat ti ipaw-pawit na. Adumat laang ngamin ti paggastusan na ijay. Kan may sa, agpat-patakder pa'y iti balay. Aywan, kumusta mo tan, ti balay nga ipatpatakder yaw? Malmalpasan amangan no umakar kaminton ijay inton umay abulan. Mayat ang araw. Agnaad kamin tumatan dito'y bagyaw no umakar kayo iti kabarbaro a balayaw. Katwan ananang, awan parikot iti dayta. Umay kayon tulat na. Hello, bakit? Kumusta kayon? Nasaya at matlat talakay. Si Kangay, kumusta ka mat dita? Kasi ti Diyos, nasalon atak madlata bakit? Ayun kayam, imawag ni Manong Albert itay. Mabalin niyo kayo nung ti umakari jay balay. Nalpasan. O sige, taibagak nga rod kada nanang agpabagyo na. Itikas na, adakadwak amang yalis kadagiti kagawaan dito apartment. Uwan kunakit di ano at dada dita. Nagawid damot lang ang idikalman. Taada ka no asikaswan ni tatang ijay tanon. Kastaya. Wen, lakay. Ay kat awagam nga rod ida tapno adakadwam bakit? Wen, awagak ida inton madamdama. Imawag mo't lang gayam ti cargo box itay. Amangan no i-deliver dati box inton bigat. Apag husto nga rod, ijay kunton balay alukatan no sumangpet. Imbag ijay tanalaw-lawa. Wen si kanton ti makaam mo amang bingay-bingay. Kita am tumatan ti para ijay balay. Tao may ito alaan ti kapsat ko. Wen. Sige nga rod, umawag ak tumanen. Putden tan ti saritaan ta, tagsubli ako ni ti trabaho. Sige, agan-anad ka dita, Lawrence. Wen, katagyaman ak. Bye. Ay na, nakadumot na gito ya chocolate kandilata. Inalam sa mat amin ng bakit, Saan mat lakay? Adupay mat tinabatay. Kaya't mo asawa, iyawin mo amin na kita. Katuan iyawit tayo to inton agawit tayo. Angam no ita, dito'y tayo pa'y mat Agbakasyon tayo pa'y dito'y bagyaw. Ayun Anya nga iti serbito na kalabalay ti manugang ta. No awan mo't agnaad. Isupay agawit tanto, inton maumata dito'y. Hawagam ket di mo't animaris ken ni Rex na umay damot dito'y. Wan, umay damot kano inton next week, lakay. Wan kasi damot no di da umay dito'y. Tudua da lang iti balay. Daimbag dito'y ta kompleto ti abas tutay aw. Naku namon, lakay. Hello, bakit? Nakaalag iti 2 bulan na bakasyon ko. Kaya't mo asawan, agawit ka? Un kailiw kayo ngaminan iti anak ta. Kaya't kayo mata makadan na. Kan siyempre, kaya't kumata makita iti personal ti balay nagrigrigatak. Ha? Oh, apay kaslasan ka naragsak bakit? Ay, kwa. Saan ba't nga iti kasta, Lawrence? Naklaatak lang amin. Siyempre, maragsakan akmat, At least, nakaala ka iti 2 bulan a bakasyon mo. Wen, bakit? Jak nga rod ni nama aprobaran. Naimbaglaangan ata na singpat ti boss ko. Kwa, ibagam to nga rod no kaano ti eksakto apet sa ti panagawid mo. Tapno makasagana kami mat, Wen, bakit? Ibagak to apama na makapabuka kiti plane ticket ko. Wan, o sige baliwan tanto manen ti agsarita. Adupay nga min ti aramida. Sige, bakit? Agsubliak mo iti trabaho. Bye. Anya ka mutin, bakit? Apay ngay adi mo mat imbagbaga dito'y mat gaya man balay nga agnanaad dagiti dadakkel kan kakabsat mo. Ay, kwa. Pasensya kan lakay. Diyak matan na ibaga nga agpaisukan ka. Sorry no nalipatak nga imbaga. Di mat ingatangak ni tatang iti tricycle. Asino nga yan ti mangibibiyahe ita? Tadadamot dito yan.
Ay, kwa. Awanan ti tricycle aginatang mo, Lawrence. Inla ko dan. Anya? Uray ti motor aginatang mo para kin ni Rex. Nadadaal, iso nga addalaang ijay balay anak kaparada. Amangan no aglatlati pay ket din ijay. Anya? Ani, apay ngay abinaybay anda. Imparipirda ko maa, tapos saan na sayang? Awan met nga rod kwarta apag pa-repair. Inikam ko man Manulaang met ngay ti repair na dayjay no bilang. Awanin maited ko, taawan met kwarta, Lawrence. Nang kisay ka kumalatan iti urnong ta. Basit lang matagatad. Si kanton timang ted no adda kwartam. Sige, tadda pa'y papanak. Ne, papanam manan ngay, kasangsangput mulaan, ngam pumanaw ka manan. Ay, Lawrence, baraw. Amangan no adapay kwartam dita. Ikanak man iti uray sa nga ribulaang. Panganuan nyo iti kwarta nanang? Rumwarak, mapanak man met agaliwaksay. Maburingak ngamin dito'y balay. At to'y nanang, anusan yun? Tatalaga sa nga ribulaang ti adda dito'y bulsak. Ay na, agyaman ak unay barok. Talaga anagasat ti anak ko, anak asawa king ka. Ha? Iso anagasat kami mat ta nakasaysaya at kaamanugang. God bless you more, Lawrence Baraw. Naimbaglaangan, tanadanon ka pa'y dito'y balay, Manong Lawrence. Apay ka di Maris? Ay, kwa, dumawatak ko maiti kwartam. Ha? Dumawdawatak ngamin kinimanang Melanie. Angam kunanamot nga awan kwartana. Si kakano ti pagdawatak, Manong. Pangaramatam ay iti kwarta. Pagbayad ko laang matkid di iti sumangpot a parcel ko. Anya? Parcel matlagayam. Kunaklakid din no napatag ti pangaramatam. Ay kwa, napatag day jay. Tausarak iji pagadalan, Manong. Mano ay ati ka sa pulam? 1,300, Manong. Atoy. Ay na, agyaman ak unay, Manong Lawrence. Hulog ka talaga ng langit. Aldawan, ang di ka pailaang bumangon dita bakit? Apay aya, Lawrence. Amumot anaglamin ti panawon. Masadutak pa'y abumangon. Anya? Ani, aldawan, kasanong nga iti kanan tayo? Sapay mabisina kon. Ay kat agluto ka ditan ano magagat kang agluto. Ngam numasadot ka, di agorder ka laangan. Anya? Kat kasanong dagiti nagado amain nawa ni di kusina. Nagado pa iti malabaan. Nakasalang iti washing machine. Asino nga iti mga ramid kadagiyay? Bayam di tatawagak ni Maris. Isuntun ti umay mangyurnos. Anya? Isuntumetan ti umay agluto. Di nakdisturbon tani. Napuyatanak. Kayat ko pa'y ti maturog. Ang Melanie. Ay na di nakdisturbon ko na. Alala, rumwar kan dito'y silid ta ituloy ko ti maturog. Dito'y ka diti balay ni Melanie Tolentino? Oon, madam. Anya ti masapulyo iti asawak. Nukasta, si kagayam ti asawa na. Nasaya at matanagawid kan. Ha? Ibagam ijay asawam, tasinaan nan ti asawak. Tanusaan, mapilitanak amang idarong kadakwada. Anya? Ne, anya ti kaya ti asawan, madam? Kabit ti asawak ti asawam. Saan lang aday ta? Kukwartaan pa'y ti asawam ti asawak. Anya? Iso abagbagaam jay asawam, sakbay amaladaw ti amin. Ayan dagiti impaw-paw it ko a kwarta, Melanie. Ha? Sa dino tinang ipanam iti kwarta. Sa dino? Ay kwa. Aday ti bangko lakay. Ulbod! Ha? Kagap-gapok lang iti bangko. Ipakwentak ko mano-mano amin ang ti urnong ta. Ngam awan mat gaya man nagyan iti account ko. Ay kwa, Lawrence. Isublim kanyak ti ATM ko. Agraman ti passbook ko. Awanan ka iti bain.
Kalpasan ti panagsakripisyo iti balasiw tao. Daytoy lang gayam ti subad mo kanyak. Lawrence. Liniputan naklangarutan. Ginastos mo pa'y amin dagiti impapaw itko a kwarta. Inaraman mo pa'y ti kunak nga urnungan ta. Para ko maiti pa nagkolehyo ti anak ta. Lawrence. Alaam amin nakagawaam dito'y balay. Kat pumanaw kan. Alaam amin nakagawaam. Awan pulos ibatim. Tadyak kayat nga damabati at pakalaglagi pakan ka. Sorry, Lawrence. Jakon kayat adanggan pa iti ibagam. Basta pumanaw kan. Kat di ka nagpakpakita pa'y kanyak. Panaw! Hana. Apay, Mami? Alaam amin abadong. Kat ikargam iti traveling bag. Darasam. Sa dino ti papananta, Mami? Basta agunay kan. Awanin ti adupay asao. Alan, kartingam ti agunay. Sa dino ngamin aya ti papananta, Mami? Apay aya adagulit ka. Papapanawon natan ti amam. Iso apo manawtan. Agawid tan ijay ayan dalolam. Diyak kayat, Mami. Agbatiak dito ayan ni Daddy. Anya? Di mo pilitin ti anak ta. No di na kayat ti sumurot kan ka, Melanie. Daddy! Bayam ta ni Mami mlaang ti pumanaw anak ko. Hangam no kayat mo ti sumurot kan ko ana. Addakan ka. Saan ka matapilitin nga agbati no di mo kayat? Nagsakit nanang. Nagsakit ti kastoy nga inaramid ti asawa kanyak. Nudyak pa'y nagbakasyon. Ang mga nudyak pa'y lamaamuan dagiti kalukwan nga aramid na. Ay, Lawrence, anak ko. Di nalapin ang panunot. Apagbanbanugak ti tunggal sentimo iya abroad. Inpay ko amin ang kabailak. Tapno maitid ko ti kasapulan da. Ngam kaslaawan lang kan ko ana. No nagdardara sudos kanto mo ngamin iti anak ko. Di kamot ngamin dimngeg kadagiti pamagbagami ken itatang mo. Pakawanandak ko mananang. Sorry no nagbalinak asukir. Sorry no jak dimngeg iti kada kayo. Nagbalinak abulsak. Gapo iti nalaos a panagayat ko kini Melanie. Nadlaw mi idin kinitatang mo. Nga da sa bali nga ugali ni Melanie. Angam impilit yumatlat ta tinagkalaysa. Kasano? Kat masikugmat ngaminan iti. Ti amok kat nasingpet ti pamilya na. Tay sumat impakpakita da idinapan kami nagpasyar ijay lugar da. Nasingpet da. Taamuda nga adda mapakinabangan da kan ka. Amuda nga agabrod ka manan. Ngem dagita dagiti tattao anasingpet laeng. No adda maalat akan ka. Ngem no awanen. Apaan da kanto meten. Si kanton ti agbalin adakes anak ko. Wan nga rod nanang. Kasta ti pamilya ti asawak. Hut-hutera. At least, si kan mismo tinakaduktal. Ang anya ngay nga rod, adda di tanday ta. Napasama kan. Isu asangwom nga rod. Kat aklonum ti amin. Talaga siguro aday tamot tinaitu ting agasat mo anak ko. Nalapit kasta nanang. Kat anya ngay ti planum ita. Agsubliak pa hiya Saudi nanang. Palpasik lang ti kontratak. Sa akto meten ag for good. Iti kasta, makadanak ti anak ko. Ay katun mayat day ta a plano manak ko. Da kayo pa ilahan ko matimang kadwa kini Hana. Kabayatan ti kaawan ko. Awan parikot iti day ta anak ko. Siya kun ti makaamu iti anak mo. Kat inton agsubli ka. Agan anad ka itaywan. Di mo liplipatan ti kumararag iti Diyos anamarswa. Kiddawam akan ayon ti panarabay na. Iti amin nga aram item, anak ko. Kalpasan ti kontratak iti Saudi, nagawid akon dito'y Pilipinas. Ket nangabarwanan kami iti anak ko. Ita, balasangan ni Hana, addan iti kolehyo. Nanakam nga ubing, na respeto,
Responsable kan amuna nga ikan iti patag dagiti nagbanbanugak. Kat iti uray na minsan, jak nangeg ang nagdamag daytoy may papan iti inana. Nalabit nga amunan ti sungbat. Aging gaita nasakit payla ang tinakam ko, tunggal malagip ko ti inaramid ti asawak. Regular idi ti panagpawit ko kenkwana iti kwarta, kastamatan kadagiti chocolates ken dilata. Banag adyak nga aramid iti mismo a pamilyak. Panagriknak idi ket inaramid dak abangko. Ngam amok iti bagik anabakbak nangak ita. Saan nga iti kwarta no di ket gapo ta adda anak ko anap-nap no iti arapaap. Nagaget, naanos, ken amuna amangilala kanyak. Kang runaan iti amin, dinak pinanawan nga amana. Daytoy man tipadas ko ajak to polos malipatan. Toy pagayam mo, Lawrence. Ken ka pagayam Lawrence. Tunggal maysa kadatayo kat adama ko na anaituding agasat. Anyangay nga rod pagayam ko. Day tamat siguro ti makuna agasat mo anagpamilya. Ngam kiti, dayawak unay dagiti ama akasken ka. Amuda a panunutan ti masakbayan dagiti anak da. Amuda nga agsakripisyo para iti anak da. Alakat itultuloy mo nga rod ti mang suporta ken mangi-guide iti anak mo, kabayatan ti panagadal na. Patsyak nga isuntumat ti mang tulong, ken mangaywan ken ka inton agsalog tumeten ti pigsam. Alakastan pagayam Lawrence, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Kate, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti nagan a Kate. Naawi sakmet a nagsurat tapno innak ibinglay to'y padas ko may papan ken ayat. Adda idi kinaubingak. Iso ni Jordan. Makunak nga iso ti best friend ko. Kaaruba ken kinaubingak. Manipod ubing kami amukon akayat na ti agbalin a pulis. Iso na laeng taawan ti umdas a kwartada tapno sumrek iti training. Malaksid iti dayta awan metlaeng ti amamuna tapno makastrek kumaadagos iti serbisyo. Gapo iti dayta siyak nga rod tinagsakripisyo anang tulong kenkwana. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Kat, kumusta? Rinugyam ka din nga inlakad dagiti requirements mo, Jordan? Ha? Ay, kwa? Oh, apay kasta tilangam. Abak mon sapay ang tinaabak iti sugal iti kasta nga itsyuraam. Kwa ngamin, Kate. Apay, adda ka di parikot? Ibagam amang ano adda maitulong ko. Parikot ko ngamin ti gastusak para kadagiti requirements ko. Amang ano adda ti amo mamabali na pagbuludan iti kwarta. Mga mano ayati ka sa pulam? Diyak may ibaga no mano. Sigurado ang makagastusak mat iti ribo. Pamasahik pa'y ngamin, kan pagkaan kumatan ati daduma. Okay, di ka agdanag. Siya kung ti makaam mo iti gastusam. Anya? Sa dino nga iti pangalaam, Kate? Basta, siya kung ti makaam mo, Jordan. Oh, dagituyin dagiti requirements mo. Nayurnos ko aminan. Kompleto daytan. Day talaangan mangisubmit ti aramidam. Agyaman na, Kate. Naimbaglaangan tadda ka amang tultulong kanyak. Noawan ka laang siguro, diyakamon. Awan anyaman na, Jordan. Amumot nga aramidak amin nakabaalak. Tapno matulungan ka.
No bilang ta makastrakak to iti serbisyo. Sikati umuna subliak, Kate. Os, agpay so? Wen, ikarikday takan ka. Nagsaya atin ngay no kasta, Jordan. Siyempre, Iso asapay ko matamalpas ko ti training ko. Tapno makastrakak adagos iti serbisyo. Iti kasta, makasubali taktumat kan ka iti ado arigrigat mo, kan sakripisyom kanyak. Di mon panunutan dayta, Jordan. Tinapatag, kat makastrakan nga ag-training. Sana bale, takasaritak to ni Papa. Isunton ti makaamu ang makisarita kadagiti am-am mo na amabalin at tumulong kan ka. Agyamanak manan, Kate. Awan anyaman na ko nakmat. Basta agsingsingpot kanto ijay di ka agsuksukir. Iti kasta, malpas mo anasaya at i-training mo. Sa dino ti papanam iha, nakasukat ka met. Rumwarak, Papa, kuyugak ni Jordan. Ijay? Mapan kami gumatang kadagiti usaran ng at-training. Isunsamot din ti papapanan ti sweldom iha. Papa, di mo't napagsaritaan tayon dayto abanag. Baybay andak ko malaang, pakaragsakak timang tulong kini Jordan. Uwan hagam. Uston, Papa, pangaasiyo. Aywan gayam, di ko maliplipatan ti pabor adaw-dawatek kada kayo, Pangaasiyo, takasarita yu ti am-amuyo ang makatulong kini Jordan. Padasa ka kontaken no adapay ijay ti am-amok, iha. Please, Papa. Kate, iha, narigat ti agkarkari. Basta kitag no anya ti mabalin ko ang maitulong. Okay? Okay, Papa. Kat agyaman ak unay. Diyak tumauma nga agyaman kan ka, Kate. I miss you so much. I miss you too, Jordan. Kate, iha. Oh, Papa. Simangpot kayo matgayaman. Wen, mayat matiisa, Ma'am Dita. Apay, asino ti katetex mo? Ay, ko Papa, ni Jordan. Imbag man ta makatetex mo. Kadno ti amok, kad bawal mati cellphone ni training center. Wen, Papa, talaga abawal. Iliblibas dalaang. Adda ka nung amin na barkada na ichay, kat iso ti pakiteteksan na. Ibagam, tadi na ka na yun ang ti makitex. Ang mga na makatumpong iti strikto nga opisyal, kat matiliwan ta. Narigatan. Wan, Papa, naanadmat kat din ni Jordan. Kan may sa, amunan tar aramidan na. Madandanagan Fernando. Iti anya, Belinda. Mangnamnaman samat unay di anak ta kini Jordan. Awan nga rod. Iti pailangan adlaw ko dito. Iso nga rod akong kontrakt no kwa. Angam natangkan mo ti ulo na. Talagan sana in love iti dayjaya Jordan. Ay, sapay la kumata saan to ang mapasamak ti pagbutbut nga klakay. Baring abaket. Basta di taliwaya na palagipan di anak ta. Iti kasta. Saan unay amang namnamakin ni Jordan. Narigatan. Ay, anyamot din. Adalo man tirabi. Ngamjak pa lang ang maalat iturog ko. Apay ngay nga awan matin mauray ko at text manipod kini Jordan. Idida mo, ikarkarigatan namat ngay liblibas ti ag text kan umawag kanyak. Kanayon nga agpakumusta. Kanayon nga ag text iti I miss you. Kas kada ingat ka. Ngamita, awan matan. Nihay, wano hello.
kat dinan maaramin. Apay nga ta. Ay, madandanagan akmat lang aron. Amangan kit dino natiliwan da ije unag. Ang saan mat siguro? Amo na matyar aramidan na nubilang. Ay, urayak latan. Bareng mailibas ng tumatlaang ti umawag. Naimbag nga orasyo, Auntie Lorena. Sika magayam, Kate balasang ko. Dumanon ka agtugaw ka. Agyaman na kanti. At ginatang ko apit sa para kada kayo. Adto'y Auntie. Ay, agyaman na balasang ko. Awan anyaman na Auntie. Ay, Kate, isumulaangan ati Mirinda antayaw. Adam danom tinyog ditoy. Ramanam, nasamit dayta. Sige man, Auntie. Naimas ngagpaiso. Wen, kapuros ngamin anyog ti akin danom dagita. Isu talaga anaraman. Ayun gayam, imawag ka din kada kayo ni Jordan, Auntie. Idi na minsan samat akal man di imawagan na balasang ko. Imawag gayam kada kwada. Ngumapay ngay adinak inawagan. Wano intex nakman laang kuma. Ay. Inawagan na kamutlaang ka day. Ay ikwa. Wananti. Iso na laang tanabiit kami laang anagsarita. Wan nga road, 2 oras laang kano nga minti interda apawayway kada kwada. Tapno umawag kadagiti pamilyada amang ibaga iti kaaldawan ti graduation da. Kaano ngay kano ti graduation da, Auntie? Di namot ngaminan na ibaga kanya. Pizza ba inti kano inton umay abulan balasang ko. Sige, taumayak tumat, Auntie. Wan ako kuyog tayo to amapan, Kate. Nagsasarunumat ti reply ni Jordan kanya. Basa. Pasensya kan ngam busy kami ita. Amumat abawal ti cellphone. Di kan agte-text ito'y taamangan numatiliwanak pa'y. Narigatan. Sige ta isubli kon ti cellphone iti akin kukwa. Di kan agreply. Bye. Ni, apay ngay akas to'y matan ti text na. No kaano adandanin ti graduation na. Isumatan ti panag-text na iti kastoy. Awatek latan ni Jordan. Amangan no nabannog laang. Maturog akit yan. Tamasapa akpay amapan iti opisina inton bikat. Sigurado anapundwanak manan iti aramidan ichay. Happy graduation, Jordan anak ko. Agyaman nanan. Ay na, kabaudyanan na. Natungpal mo laangan ti arapaap mo anak ko. Uwan nga rod nanang. Hi Jordan, happy graduation. Kate? Wen, isu ti kaduak anak ko. Saan ngamin anak kasurot ni tatang mo, tanasakit ka no ti saka na. Happy graduation ko na. Agyaman na, Kate. Thank you. Naramanam ka din ti adobo ngayon luto? Ha? Isu ti nagluto iti binalon may anak ko. Isu ti nangisagana amin kada kita. Okay. Thank you, Kate. Thank you iti amin na sakripisyong. Utang ko ken kati amin. Ket kasitin karik iti. Adan tugundaway nga agsubalitaken ka. Ay sus, di mon panunutan dayta ko nakmanan. Tinapatag ita ket nakagraduar kan. Natungpal met laangan ti arapaap mo ang makastrak iti serbisyo. Uwan nga rod. Hi Jordan, happy graduation. Sabong parakan ka. Wow! Agyaman na, Roxanne. Kung naklakit din, di ka makaumay. Mabalin ayamat ajak umay. Kat espesyal nga aldaw daytoy para iti ay ayatek.
Nanang, Kate, iso ni Roxanne. Nobiak. Anya? Ha? Roxanne, iso ni nanang ko. Isumit ni Kate. Iso ti ibagbagakan ka, best friend ko. Hello, auntie. Hello, matking ka, balasang ko. Hello, Kate. Nice meeting you. Hello, Mat Roxanne. Sige ha, panawan kayo pa dito eh. Adala ang alaag iti ko check. Apa yan, Belinda? Andi ati mapaspasama kini Kate. Agkulkulong madlatan iti silid na. Pinaybayan nan sabatan ti trabaho na. Ay, jakman mo ijay anak mo, Fernando. Nunang namnaman tumot iti daychay a Jordan. Anya ngay ita, isukat lang arudan ti naiaw-awan. Daytuyan ti pagbutbut ngak, Fernando. Hindi pa ilaang abinagaag. Ngamdimat ngamindim nga kanyak. Ay, wan nga rod. Isuotin ang tultulong kini Jordan manipod ng rugian nag-training. Kaditata nakagraduaren. Na ityapuera matan ti anak ta. Wan nga rod awanan pa inmat day siya lalaki. Di na mo atalyawan tinang tulong kan ko Adamat lang basol dyan nagtabakad. Ngamin, nang namnama iti awan. Kan maysa, saan damit nga gayan ayat kini Jordan. Iso lang ba't ngamin ti kumamkamat iti na ikaya lalaki. Ay, Fernando. Kaasi mo ti anak ta. Iso tinagsakripisyo. Iso tinang tultulong iti kini Jordan. Nang namnama ti anak ta nga isudan to apaman na makagraduar na niya lalaki. Ngaman yan, tadamat gaya man sa baling at tagikwa iti puso na. Adda post ni Jordan iti Facebook account na. Kita man. Ni. Ladawan da adwa iti daychay a Roxanne. Naka-uniform da adwa. Nukasta. Pulis matla ang gayam ti babae. Basa ti nakakapsyon iti ladawan da. Forever grateful. Thank God I found you. Adda pa'y gayam nakatagkan kwa na a video. Kita. Congratulations, Mr. and Mrs. Soriano. Nukasta. Natulag gayaman ti kalaysada. Umininom ka manan, Kate? Basit lang man, Papa. Pampaturog lang. Diyak ngamin makaturog no diyak uminom iti arak. Lipati mo ni Jordan. Mangkita ka lang iti lalaki apang ibaw ingam iti ayat mo. Ado di tati mas deserving para ken ka. Papa. Napintas ka, iha. Ado ti lalaki nga gusto ken ka. Laglagi pa masaan langan ni Jordan ti lalaki dito'y lubong. Ado di ta. Juan, ado da. Ngam nila ang Jordan tinakariknak iti kastoy, Papa. Iso lang ti lalaki nga inayat ko. Juan, ang magkasaran iti mabiit. Iso nga awanan namnama nga ayatan na kapay. Ngamin, adan sa bali ti biyag na. Ado ti lalaki di ta kunakmanan. Lahos to daytan. Di mo ka na yun ti uminom. Tama nga na makapadakas kan ka.
Sana nasaya takitang ti babae nga inom iti arak. Bay andak ko malaang papa. Kaya't ko lang mati makalipat. Nga matataal mati salunat mo iti kastangar aramidam iha. Papa. Malala. Husto daytan. Inkakat maturugan tapno makainanakan. Masapa ka pa'y manen na sumrek iti tarabahom intun bigat. Pasensya kan ay tinaramid ni Jordan. Kate, balasang ko. Awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pasensya, auntie. At damat basol ko. Iso nga okay lang kanya. Kate, maawatak mat ni Jordan. Kan may isa, pudnong matasaan kami nga agayan ayat. Basol ko. Tainikak iti sabali akay papanandag iti nasaya at nga nararamid na kanya. Ti amok akit si katidakdakamaten na nga ikalay sana. Apaman amal pas ti graduation na. Angam sabali magayam a babae. Nasakit man. Ngamnas kan nga aklo nagtigasat ko iti anak yo, auntie. Ay, pasensya kan ang talaga balasang ko. Itad kun ti wayawayan na. Kat manipod ita. Lipatak matan nga adda Jordan anaam mo. Kan inayat ko iti unos ti panagbiak ko. Agpakada akmatan kada kayo, auntie. Sa dino nga iti papanam, balasang ko. Mapana kun iti Amerika iti mabiit, auntie. Ururayak lang ang ti schedule ti flight ko. Ijayak nga minan ngagtrabaho. Kastagayam. Wananti, kat agyamanak kada kayo. Agyamanak iti panagbalin nyo apart iti biyag ko. Manipod kinaubing ko, nga aging gaita. Jak tumalipatan ti kinasaya at yung kanya. Kat kanayon naktulat taas sila lagip kada kayo. Banag apagyamanak unay balasang ko. Agan anad ka ijay wan. Kararag ko, asapay ko ma. Tani apo Diyos, ti kanayo namang tarabay king ka. Iti sa dino man apapanam, balasang ko. Aging gayta, adupay lang ti agdamdamag, no kumusta kamin kani Jordan. Kat tisungbat ko, masaya na siya sa piling ng iba. No maminsan mapanpanonot ko, kasano nga ta no jak tinulungan idi. Kasano nga ta no jak pinabuludan kan inikkan iti kwarta agastusan na. Nakastrek nga ta iti serbisyo. Ita Miss F, jak mapaglibakan, ano makakitkita ak iti naka-uniform a police, may palagip amin kanyak tinapalabas. Agis isa maklatan nga agwing-wingiwing, gapu iti napalabas mi kani Jordan. Daytoy man tipadas ko ajak topulos malipatan, to'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Nasakit man kan narigat tinaglabasam, nga masapol nga ag-move on kan. Kunada nga rodan, amin abanag ket adarason no apay amapaspasamak. Patsek, adakdakkel pay abindisyon ti agsublikin ka, kasukat ti sakripisyo nga inpaay mo kani Jordan. Luktam nga rod ti pusom nga agayat manen, di mo ipaidam ti ayat iti bagim. Mamatiak ang makasarak kanto matlaang iti lalaki apod no amang ipatagken ka. Alakastan pagayam Kate, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapu kani pagayam tayo a Sandra ti probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F,
No bilang ta mapagasatan met ang maidrama to'y surat ko, kidawak ngay lingad na kumalatan itinagan a Sandra. Tubuak ti probinsya ti La Union, ngam nakiasawa ak iti taga Nueva Vizcaya. Naawisak met ang mangipatulod dito'y surat ko, tapno inak ibinglay ti madama a pagdaldalanak ita. Bareng kunak, no makaibati met iti adal ken inspirasyon kadag iti padak adumdumngeg. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Good morning, Pakat. Good morning, Tulakay. Ne, makaturturog kan sapay man. Uwan nga rod lakay. Napuyata na kiti rabi Inlipas ko pa'y ngamin adinait dagiti impariper da a pantalon. Iso nala daw ang naturog. Ay, in ka pa'y maturog Nasapa pa'y man. Siya kung tagluto iti balunan ti anak ta. Siya kung lakay. Agin na nakakit di, tani. Sigurado nga agbiyahe kayo manen intun rabi Saan na bali ata intun rabi pa'y man. Nawaya pa'y ti oras. Wala. Iturog mo pa'y. Tas siya kung ti makaamong agluto. Siyak tumatan ti mga sikaso iti anak ta. Itulod kong to pa yun iti pagadalan da. Sigurado ka? Wen. Unay kalakit din na ya. Diskumpyado ka man ako nakon. Sige man nga rod. Ituloy ko pa iti maturog. Napuyatak ngamin na talaga. Wen. Wala. Agsubli ka niti seleta. Tas siya kung ti makaamo ditoy. Sa dino ti ayan ni Manong Alan, Manang Sandra, aday jay likod. Maturog itindayon. itay pa'y kadian nakaturog, Manang? Katurturog na laeng. Tatinulungan nakpa naglabaken naggawgaw kadagiti linabaak. Apay ka di ading. Ay, kwa. Umay ko kumalaan ti allowance ko, Manang. Ay, kat inkariingan Saanan, Manang? Urayak latan ang makariing. Sana bali ta sa anak mo't ngagdardaras. Awan ayat ti klasim ita. Nalpasan Manang. Kagap-gapuklaang anapan nagklase. Nala. Urayim latang aroden ang makariing ni Manong mo. Wen, Manang Sandra. Anya nga iday ta insangput muleya anak. Karni ti baboy, Nanang. Intad ni Manang Sandra. No kasta, nagapu ka ijayan da Manong mo. Wen, din magasak, tanapan ko inala ti allowance ko ni Manong Alan. Apay, saan ang nagbiyahe ni Manong mo? Inton rabi ikanumat nga agbiyahe. Anya nga'y matday ta nakatupperware nga awit-awit yun, Nanang. Maisken kamote. Pangipanan nyo nga iti dayta? Ipan ko kumangaro di ayan da Manong mo. Ngam simangput kamutan. Iso si kaman laengang ti mangitulod, anak. Da kayo latan ti mapan, iti kasta makasarita yung mat ni Manong, Nanang. Kasla masadutak mat nga ruden amapan, anak. Itaman pa ya masadut kayo. Kat no daduma, kay kayat yung mat ti magna-magna. Alakit din, da kayon ti mapan, ta dapay aramidak, Nanang. O Nanang, adda kayo mo Sa dino ti papanan nyo? Dito'y balayo anak. Nangyugak iti maisken kamute. Kay lutlutok laeng itay. Naimas da ito'y takap-apit. No kasta, nagbunga gaya man ti maisken kamuti amula yaw. Un anak. Nabiit mo't nga rod Kasla kaano lang, hindi nagmula kayo. Ita, naapit yung gaya man nagitabungan Katuan papanan na nga no saan nga agbunga. Kompleto iti abono ko naman. Sa bagay. Ano ka titinyag yun, Nanang? Apag gusto laeng ba't akanin nyo anak? Nan, kita hakmat? Atoy. Ni, adumot gayam. Ay, mabit lang, tamang alaki ti balunak. Agbiyahe ka nga rod ita, anak. O Nanang, agrubrubatak nga ron. Apag gusto mo't ngay may kayo? Ay kat agbalon ka nga rod mayat dagito ita na sustansya. Wana nang. Imbag lang ikapiminto ka ni Rene ijidalan. Una,
Naimas nga agpaiso nga ikapiday ta anak. Alakat agan anad kayo Di mo nga minunay paspasan tagmaniho. Slowly but surely ako nada iti Ingles. Wala nang, di kayo madanagan. Tatalaga anaan nadak nga agmanmaneho. Bakit? Sumre ka kung iti trabaho. Sige lakay. Agan anad kay ti panagmanehom Nang runay ti rabi Numarik na makaturturog ka. Iturog mo pa'y laang. Wen, awan ron ba nga pagdanagam? Tanairuwama kung nagbibiyahe iti rabi ngam nasaysaya at matlaang nagyang kay ti sigurado. Tani, narigatan. Amumutun ti aksidente. Sana mapakpakadaan. Wen ka di. Ay wen, tayo extra t-shirt ko ngay. Inkabil mo ka din iti bag ko? Wen, kompleto day jayan. Dahito yung matikalugong kan panyom. Agyaman bakit? Wala, inakon. Sigurado nga urayan na kung nirin na iji waiting shed. Sige lakay. Sikapay lang ti makamu dito balaywan. Di mo baybayan ti anak ta. Wen, nala. Mapan kan tadi kat matuktukan di kadom amang ururay kan ka. Nanang! Nanang! Dapay aya. Anya ti mapaspasamak kan ka, Leia. Makakigkigtut ka mat. Anya da di aya. Kuha. Kasla ni Manong Alan ngamin ti dakdakamatan tinangag ko iti radyo itay. Anya ani Manong mau. Anya a radyo. Agure ka mat. Lawlawag man tagsarita, Leia. Kuha. Adda ka no nagdinong par atrak kan bas. Karambula ka no tinapasamak nga aksidente, nanang. Anya! Kaslanagan ni Manong Alan ti maysa kadagiti nadakamat ti reporter itay. Ay, Diyos sa madang nga ase. Iyad adayom ka di Ay na, sapay ko mata nagbidutak lang itinangag ko, nanang. Ay, itinasaya at awagam ni Manong mo. Uno ni Manang mo, Sandra. Pankam kan kwa na, no pudno tinangag mo. Awanan sa serbik pa, Sandra. Saan? Di ka agsaw itikas talakay. Ala, mangan kakit din. Itikas ta, makatumar kamutan iti agas mo. Kasano agpaitan tamay sako na baldado. Kasano kayon? Kasano ti panagadal ti anak ta? Kasano pa yan ti piyak tayo? Kasanon, Sandra? Adda asi ti Diyos lakay. Patsyak asan na tayo abaybayan. Sana bale, tadapay mo ti basit ngurnong ta. Manulang mat ngay da jay. Kat no nagbiit ti kwarta ita. Sigurado at di pa'y mabulanan, may busan da jay. Nang runa kat adapay na iti agas ko. O di agtrabaho ak. Iti kasta, aday gatang tayo kadag iti masapsapul dito balay. Una yung ti kastoy. No apay asyak pa'y lagmat ti nakapasamakan ti kastoy. Nagadumot dita ang mabali na pakapasamakan na. Apay asyak pa'y. Apay. Ay na, agin na nakamot anak ko. Awan rumba nga pagdanagan nyo, nanang. Kabalak ti bagik. Numabalbalin. Diyak kayat nga damasayang nga oras. Wen, adda akong dita anak. Ang di mo kumamot abuswan ti bagim Agin na nakamot. Ad-addan anarigrigat do pati sikak at agsakit. Nanang, ipaay mimot amin na kabaulan mi kinita atang iyaw. Tapno makatulong kami kada kayo kini Alan. Mababainak nga rudan kada kayo, nanang. Iso anas kan nagdubli kayo, dak. Pari tagamak. Awan mo't ngamin restaurant. Uno opisina ang mga awat kanyak. Tawan mo't nga rud tinalpas ko. Iso nga uray narigat. An-ano sa kun tagtrabaho iti konstruksyon. Ay, Sandra, balasan ka. Imbagkit di pa'y tainawat dak ijay nga uray babae ak. Un nga rod, ang dumalata ti bagi ti lalaki ti babae.
Isu adi ka unag bagbagkat ka dagiti nadadagsen anak. Uwan nanang. Dagiti lang mo't dinalalagan ter aramida. Kas kumay tagkiwar iti semento. Agpalitada. Agragadi. Agmartilyo. Agbunag iti hollow blocks. Kanda dumapay analalagan ti trab-trabahwak. Ala kitagan anos kabalasan ko. Kasi tinakunakon. Ar-aramidon mimot amin akabaulan mi kinitatangyo, tapno makatulong kada kayo. Ba nag-apagyamanak unay nanang. Aywan, ada kanu idunar ni Kapitan a wheelchair. Imbaglaan nga usarin ni Alan tapno saan laang nga nakaida iti kama. Ay na, nagsaya aton no kasta nanang. Dakkel atulong day taken kwa na no bilang laang. Gusto pa lang na ita, Sandra. Pag inanakapay. Sige lang, sir. Madamdama akto na ginana. Ilipas ko lang da ito Gusto pa na ita kunakman. Malala. Umay ka ta ginanakapay. Agmerienda ka pa Sandra. Ituloy mo ito na itanin ito madamdama. Okay ak lang, sir. Madamdama akto nagmerienda. Sa anak pa'y matamabisin. Sige, no di mo kaya tag merienda. Kisayat ti sweldo may tangal daw. Anya? Anya, ituloy mo kanipay, tararamila mo no umay kag merienda. Ay, kwa sir. Sige, ag merienda ak pa'y nga rod. Kasta Mala, umay ka ta, agin istoryata, kabayatan ti panagmerienda ta adwa. Ay, sobra ti pudot na. Adto'y titwalya. Punasam talingat mo. Wano, kayat mo ta siyakon ti mang punas. Ko sir, siyakon. Kat agyaman na. Awanan yaman na. Ala, umay ka ta mapantanay ti opisinak. Ijay tan ngagmerienda. Madama mater ngagmermerienda dagiti kakadwa mi jay baba. Saan mo deserve ti agan ano si tidenak, Sandra? Apay mananakas ta ti ibagbagam lakay. Pabigatak launayan kan ka. Amangan nusyak ti aday ti sitwasyon mo. Nabayagan na pinanawan ka. Alan, lakay. Ay ayaten ka. Isu ajak tupulos aramiden day takan ka. Sandra. Uray kasanupay ti kinarigat na. Ikarigatak nga isakad ti biyag tayo. Ngamin, isumot ti naramid mo idi saan ka pa'y anabaldado. Isu adi ka kumagpanunot itinuan niya dita. Di ka agdanag. Tadyak tumaumang agtrabaho para kada kayo iti anak ta. Kanayon mo kumaalaglagi punday ta. Nga ay ayatan, kan ipatpatag kayo unay-unay. Sandra. Ala, umay ka ta sibayan ka. Agtugaw ka iti wheelchair mo. Tama pantay di kusina. Nagluto ak iti paborito masidaan. Agiddantan amangan, lakay. Kasla agrubrubat kayo matnanang. Sa dino ti papanan niyo? Mapanak manen ijayan damanong mo. Mapangko ilutuan iti pangaldaw na. Sigurado ngamin anapan manen nagtrabaho ni Sandra. Ay, kaasimat damana nga niya, nanang. Huwag nga rod, anak. No apay mat ngamin ngagpayso animanong Alan pay lang tinakapasamakan ti kasjay. Nakasingsingput mat a tao ni Manong. Responsable nga ama, asawa, anak kan kabsat. Isupay lang mat tinakapasamakan ti kasjay. Ay, huwag nga rod, anak. Agaman niya nga rod ngay. Talaga siguro akas na tibiyag. Dahil siguro mo't atin ay tuding agasat ni Manong mo, anak. Naimbaglangan tanaanos kan nasingpatmat ni Manang Sandra. Un nga road. Naimbagkit di tado pa'y ti amuna at trabaho. Un nga road bilibak kan kwa na, nanang. Amuna at trabahon dagiti trabaho ti lalaki. Un nga road.
Isuna laeng tamas asyanak metun kwa na. Kasta una ipiman, arigrigat na, nga agkakainaran iti kapudutan, tapno adalaeng pagbiagda. Ay, uwan nga rod Isu ngay karkariga atak met ti tumultulong. Uray babaen laeng kadagiti simple abanag, kas kumay ti panang pakpakan ko kinimanong mo. Tunggal adda ni Sandra ijay construction site. Sige, ta dumagasak tumat iji balayda kalpasan ti klasik nanang. Mangkita akto iti mabalin ko ang maitulong iji balayda. Tapno saan nga isupay nga aramida ni Manang Sandra, hinton agawid manipod iti trabaho na. Sige anak, urayin kan tungaruden ijay. Hi, Sandra. Da kayo matgayam, Sir Nestor. Sikamat. Sir kala, sir. Sa anak mata maestro. Ha? Nestor, kunam kanilata kanya ko. Kababain mat sir. Anya laangan nga ti kunaan dagiti makangeg, no awagan kayo latan itinagan nyo. Bay, dagiti makangeg. Awan bibiyang da. Tinapateg ket data. Ha? Apay no sumurot kang aminin kanyak, Sandra. Anya? Ikari ka di kanto agrigat iti denak. Lukayat mo, ikuyog tameten ti anak mo. Umadayo tayo nito'y alugar, ket agbiag ka adon niya iti denak. Ha? Puno ti ibagbagak. Siyakon ti makaam mo kada kayo. No umanugot ka, saan kang agrigrigat akastoy? Pasensya kayon, sir. Ngamjak to aramidin dayta. Ay atot ti asawak. Nagkinari kami, ngagbinulig kami ti rigat kanamay. Iso ajak to ngarod pulos panawan. Ay sus, minamaag nga ayat dayta, Sandra. Kat numay sa nabaldado ti asawam, saanan na makapagna. Awanan may tulong na ka. Kang runaan iti amin, dinan maiten tiragsak mo. Iso ano nawanan tinakatag nga ibagayo. Panawan kayon dito eh. Sandra, agsabli ka dito eh. Sandra! Apay nga itaka lang nga sumangpat, Sandra. Rabiin Sa dino tinapnapanam. Apay anarabyan ka anagawid. Ha? Kita man tilangat ti anak ta. Nakaturugan, gapoy ti kauuray na kin ka. Agsang sangit, gapoy ti nalaos abisin. Saanan anangan, gapot na narabyan ka anagawid. Awan agluto iti kanan na. Ammom lang aruda na kastoy ti kasasaad ko. Ngam di ka nagawid anasapa. No nasapa ka kumaanagawid, di saan anabisinan ti anak mo anagururay. Anya ka aklase ti ina. Una yan. Alan, una yun ti kasta pa nagsasaom kanyak. Tinungpanak lakuman, ngum ti kasta pagsasawanak iti di malamlamot ti aso. Ha? Ar-aramidot mo ti amin, Alan. Uray na bambanuga kiti agmalmalam at trabaho. Uray kasano ti kinarigat na, ar-aramidot mo't amin akabaulak. Saan kayo mo't apinanawan, ngum apay akas lasyak paylaang tadabidot na. Ha? Kurang kadipay tar aramidok para iti pamilyata. Kurang kadipay. Ha? Alan? Sorry, bakit? Sorry. Pasensya ka na. Taludan tuma, jakon ammo tiyar aramidag. Mababainak ngaminan kan ka. Tibagik, tigagurak, saan kat asika? Mamin ano ka di nga ibagakken ka. Ay ayaten ka, Alan. Kat si sasagana ak ang mga ramid iti amin. Basta para kada kayo iti anak ta. Sorry, Sandra. Sorry. Kasta une abanuk ko. Gabo iti nagmalum apan nagtrabaho ka. Ngamnaskan nga ikarigatak taglut iti pangrabyan mi.
Adamot na nalutungin na po eh. Ne, adda pa yun masida. Ne, asino nga nga tati nagluto ka dagito eh? Si Malpat kagayaman ba ka? Wan lakay. Asino nga tinagluto ka dagito eh? Katsyak asino pa'y kumangay. Ha? Adda ngamin nabuyak iti YouTube. Kasmut lang kanya kabaldado. Naka-wheelchair. Ngam adumat ti kabaalan na nga aramidan. Impadas ko at inulad dagitar aramidin na. Kabaalak mat gayam, ore kas ti kasasad ko. Alan. Oh, Sandra. Agyaman ak unay, lakay. Oh, di kag sangit bakit? Luwan ni ragsak da ito'y lakay. Diyak lang amin malapdan tiriknak. Makasangit hak, ngamin maragsakan. Uray kaskasano, saan laang asyak ti lumablaban? Agasawa ta, Sandra. Pudno amay sa ako na baldado. Ngam amok, kan mamatiak nga adulat tamot ti kabaalak nga ramidan, tapno makatulong akan ka. Alan? Kat agyamanak. Ngamin, di nakpulos pinanawan. Di ka pulos na upay kanyak nga ore awanan maitultulong ko ken ka. Inan-anusan nak nga inay-aywanan. Nga ore naungetak no daduma. Kat manipon ita. Ikarik. Aramideg amin nakabalak. Tapno makatulong aken ka para iti masakbayan ti binukelta a pamilya. Ita Miss F, addan iti high school ti anak mi. Kaasi ti apo, napagasatan met daytoy kas maysa nga iskolar ditoy lugar mi. Nakita met ti sigud abos ni Alan ti panagpursigi na iti biyag. Ingatangan na iti usaran na nga agtarimaan kadagiti gadgets, kas kuma kadagiti cellphone ken laptop. Agtarimaan metlaeng kadagiti relo ken dadumapay. Isumet ita ti pakakumikuman ti asawak. Uray maysan abaldado, makatultulong matlatta kadagiti trabaho ditoy balay. Nabayagak meten a pimanaw iti construction site, taaddamet nang isarak kanyak iti maysa a kumpanya. Kat ita, siyak meten ti talken ti akin kukwa iti nasao a kumpanya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Sandra. Ken ka pagayam, Sandra. Pagyamanak matunay, tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan ni pagayam Sandra ket maysa kadagiti makapanaknek at ti kinarigat ti biag ken ti kinaadda ti diferensya wenno sagubanit ti maysa a tao ket saan apagal wenno saan atubeng tapno agbalin a naragsak ti maysa a pamilya. Ammumi, asaan analaka ti biag a pagdaldalanam ita pagayam Sandra. Ngem daydayawon da ka. Maysa ka kadagiti makunko na abayani. Maysa ka aladawan ti maysa nga ina ken asawa a pagwadan gapu iti kinatibkar mo. Maysa nga ina ken asawa a pudno ken nasudi nga agay-ayat. Alakastan pagayam Sandra, ket ulitak manen ti agyaman iti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo nga Aldrin, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kinapudno na sa anak anaasam wenno mahilig nga agdangag iti drama. Ngam iti naminsan a panagbuybuyak iti YouTube, nakitak ti programam ket pinadas ko ti dimngeg. Nagustuak daytoy, iso anaawi sakmet anang ipatulod iti pakasaritaan ti biag ko apatsyek apakaadawan iti adal.
Nang runa kadagiti padak nga anak nga adda ije balasiw taaw dagiti naganak da. Manipod ubingak na irwamakon nga awan iti sibay ko ti inak. Ni lolo ka ni lola laeng nga rod ti kadkadwak gapu ta adda ije abroad ni mami. Rugyak man ti agsalaysay idi dandani akon agturpos iti high school. Kastoy man dagiti pasamak. May baga oras mo, Lola. Kastamat kin ka, apok. Ala, umunag ka. Ay, yaman ak, Lola. Ha? Ay, unay kan, Aldrin. Nabartek ka man mata na si Mangpad. Ha? Sana balit not too much mut, Lola. Just a little bit only. Kat, nangan ka ka din, apok. Saan pa yung Lola? Apa ya, ada ka di makan? At damot tay binati may kanilolom. Mangan ka ay ata igawan ka. Sige man, Lola. Tanay, mabisinak mo tanang paisaw. Mabiit lang nga raw tamang gauak iti kanam, apaw. Kape ngay, kayat mo ka diti ag kape. Sige man, Lola. Itimplahan na kiti kape. Sige. Urayan nakbeek, tamapanak mangalay di kusina. Anya oras nga ya si Mangpad ni Aldrin idirabi bakit? Ay narabian manan Agalas 11 san idi si Mangpad. Ay, una yan tiyapo ko ta. Kanayon mo tayo nakasta ti aramidin na. Ay, wan nga raw lakay. Imbag ano di na mabaybay anti panagadal na. Saan mo't siguro takanayon mo't asumrak iti pagadalan. Day talaang takanayon mo't tan amarabyan nga agawid. Sakit na barbartek pay no kwa. Sapay ko mga rod ata sumsumrek ngagpaysaw iti pagadalan da. Ha? Tidakas na ang mga sabali mo't tan tinasumok jay apo ko ta. Bayam, takasaritak tumanan ni Aldrin. Uy, palagi pam jay apo ko ta bakit taday. Kaasimot jay inana ngagsaksakripisyo ija abroad. Tapno maitid na laeng ti kasapulan ti kakaisuna nga anak na. Wow! Kabarbaro man ang ti sapatos mo, Aldrin. Siyempre kasangsangput lang ti balikbayan box ngayon pauit ni mami ko naman. Wow! Sana all! Okay, kasano? Malamanan. Lumamis man ang tipul iti angin. Agkuti-kuti man ang nagiti bulbulong. Anya nga iti plano, Maldrin. Talaga si Karuna. Nakadupay lang palpalikaw mo. Aday ta ka manan ako na, Kaldrin. Ron ko nam kadilatan. Wano bro. Nagsakit nga min tilapayag ko makangkangag iti Rona. Wala niya. Sorry, bro. Maliplipatak nga rod na ko. Okay. Kasano ngagpaiso? Tapnam mo ano agawid ako nunusan pay. Ala, kababayin mo't kan kano mapay ka, Ron. Awaga mo ti tropa. Tagsasarak tayo ti sigod at tambayan. Ibagam, tagpainumak. Ariglado, Boss Aldrin. Ni mami mati umawawag. Asong batak. Hello, mami. Hello, anak. Good morning. Good morning to, mami. Apay, napuyatan ka? Wan nga rod, mami. Nag-review ako kami ni Dirabi. Kat bumangon ka ditan taldawan. Di mo't alas 10 ti klasem? Wan, mami. Kat anyat orasan, ne? Pasado alas 9 ni tagsapa. Wan nga rod. No, di ka pa'y mawag, ang mga nakaturog ak pala, nga ginggay ta. Nala, bumangon ka ditan anak ko. Wan, mami. Sige, agrubot kan. Tadi ka kat maladaw iti klasem.
Baliwak tulangan tumawag intun rabi Sige, Mami. Bye. Agalas 9 mat nagpaiso ni Jagsapa. Masaduta ka mapanag-eskwela. Nagsakit ti ulok. Ituloy ko kit di maturog. Hala kayo, Rona, Aldrin. Birbirukan da kayo ni Sir Martinez itay. Saan kayo man ngamin na simbrag iti klase na? No, makapasadot ngamin ti sumbrag iti klase na. Makapaturog nagdiskas. Wan nga rot Anya pa'y nga itimbagbaga na, Hazel. Mapan kayon to kano iji office na, takayat da kayo ang makasarita. Naspak nga rodan at iraya-raya no kastalaan. Ay, sapay naghilig nga gibagsak da dya, maestro. Saan da kayo mat siguro basta ibagsak? Basta mapan kayo iji office na. Kasarita yun. Barang maasyan kada kayo kat ikanda kayo iti special exam. Oh, kasano Aldrin? Mapunta? Si Kaman, Ron. Masyakat kasla masadutak. Sigurado kami na sermonan na tamanan na jalakay. Ay, kat sigurado Anya pa yung itinam naman. Alan, mapan kayo kit din sakbay nga itad dati card tayo. Iti kasta, saan ama blanco ti grado yukin kwa na. Hello, anak ko. Pasensya kan jak na sungbatan ti awag mo itay. Napanak ngamin nagpakan iti baboy. Nalipatak gayam ti cellphone ko dito'y salas. Okay lang, nanang. Okat, kumusta mo? Dagiti tarakin nyo baboy? Ay, dadakkel dan anak ko. Mabalindamanan may dispose. Mayat ang arod, nanang. Nagbiit ngagpaiso. Kasla kaano lang hindi matang kayo ti buryas. Ngamita, dadakkel dan. Una, alisto damot ngamin amangan. Iso nga alisto damot aadim makkal. Di ka mangala kayong tumanon ni ti buryas no madispusyo da kita. Una, tapno agtultuloy ti panagtarakan mi kanitatangyaw. Imbaglaang apagpalpalabasan mi mat iti oras. Una, nanang, exercise yung mutlaang. Tapno saan laang adita unag ti balay ti ayan nyo. Husto ka, anak ko. Ay, gayam, nanang. Imawag ni Aldrin iti kalman. Gumatang ka no iti baro a cellphone na. Manan? Kat no barbaro laang mat ti cellphone na. Kaano laang mat idigin matang. Ay na, anak ko. Di mo ko maunay panuynuyan di anak mo. Narigat no ma-spoiled. Saan mo't nga iti panang panuynoy, wano is-spoiled nanang. Kayat ko laang mo't nga ipaikan ko na dagiti banag, akalkali kaguman na. Kayat ko nga ipaay dagiti banag, adyak na padasan idisyak ti ubing. Wen, adda akon dita anak ko. Ngamnay, kita amangan nuga po iti kanayon apanangted mo iti kayat na, kat isuntumot ti mangted iti parikot ken ka. Saan mo't siguro, nanang? Nasingpot mo't ni Aldrin. Basta tulungan da kumalatta amang bagbagakan kwa na, nanang. Iti kasta, makalpas mo't iti panagadal na. No maipapan iti pamagbaga, panagkunak kat saan kami mat nga agkurkurang kanitatang mo. Kanayon mi mat apalagipan ti anak mo. Ba nagapagyamanak unay, nanang? Awan anyaman na anak ko. Asino nga'y kumati agtitinulong no saan ada tayo matlaang agkakapamilya. Rabiin ngam aging kaita awan pailaang di Aldrin. Ay, awan nga rod lakay. Itay ko pa'y apadpadaanan ngam awan pa'y mat. Awaga mo na. Itay ko pa'y ngaw awagan. Ngam di na mat sungsung-batan ti cellphone na. Ay, una yan. Napanan naman nga tan. Ang mga nunabartek tumanan nga agawid. Sapay kumaata saan? Mala, inkakit idasaran ti pangrabyanta ta umunatan amangan bakit mangan tulatan ni Aldrin apama na sumangpad. Hello, Mami. Hello, anak. Kumusta kan? Kumusta ti panagadal mo? Okay lang, Mami.
Kat, kumusta mo't nga dagiti grades mo? Okay lang, mami. Uray apagkabit lang, at least makapaspasamit. Lalaingam nga min, anak. Ag-review ka, Tapno saan apuro pasang awa dagiti gradom. Liklikam pa'y tagbulbulakbol. Ipamaysam tag-eskwela tanay, graduating kan. Sayang mat no saan ka makagraduar. When ka di, mami. Don't worry. I can manage. Inton bigat kuntun ngay pao iti pang tuition mo, wan? Wan, mami. Ket agyaman at. Awan na nyaman na anak ko. Basta igaad mo ti agadal, wan? Wan ko naklangarudan. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Ta igagaad ko mo ti agad-adal. Sige, tagsubli akon iti trabaho anak. Awagan kan tumanen inton bigat, apaman ama kapaw itak. Sige, mami. Bye. Sige, uminom kailangan kakadwa. Agpinig tayo iti arak. Agorder kailangan, agorder. Order nyo amin, iti kayat siyo. Mangala kayo pa iti pulutan, tapno maimas tayo matyaginom. Di kayo danak, to siyak ti makaam mo. Ayos! Layos man ang tiarak. Uminom tayo kakadwa. Cheers! Cheers! Nangagyamat, saan ka di? Agorder kayo lang ka no. Tani Aldrin ti makam mo. Aldrin, apo. Aldrin. Oy. Aldrin. Apay ka di, Lola. Aldawan. Bumangon ka ditan, Apay awan klasim, Adang, masaduta ka sumurag. Ay, saan, apok? Di ka kadiag sadot-sadot. Ala, bumangon ka ditan, ta sumrag ka. Masaduta ka nga ro da sumurag, Lola. Ay, saan, mabaleng? Bumangon ka ditan, kunaknay. Agmurmuray kan, ta sumaruno kay dya kusina. Mapan ko idasar, ti pagarmusaram. Madamdaman to, Lola. Maturog pa eh. Ay, agkunay kakit din. Awanon ti madamdama. Ala, bumangon ka ditan, Aldrin. Agawaam. Masaduta ka sumurag, Lola. Magabsenta kita. Itong bigatak to na sumurag. Sige, tawagak ni Mame. Anya? Ay, sana. Bumangon ka nga ro dun ditan, no di mo kaya't ngay pulong ka itinam. Sige malangan. Uwanan. Sumurag ka kon, Lola. Oh, apay kasta tilangam ron. Dakkel na parikot, Aldrin. Anya reta? Ibagamon agpalpalikaw ka man ako na akon, bro. At dan result exam tayo. Kahit? Bagsak tayo, bro. Anya? Siya, sika, ni Edwin, ni Anthony, ni Villamor. Dahil tatipod no. Blanco pa'y dagiti daduma subjects tayo. Kasano nga tada ito yan? Ay, nakarkaron nga ang tandak dagiti dadakkel ko. Ang mga no pagtalawon dakpay ni Jibalay. Relax. Bayang, tagpanunot tayo iti mabali na makasulbar iti dahi ta aparikot. Awagam ket di dahi duwen, ta mapantayo manan aginom. Iti kasta, mayaw awan dahi ta pampanunutam. Masulbar pa'y nga tada ito eh. Wen, sulbaran ti arak. Aldrin. Ala, awagan mo ni Edwin. Tamapan tayo ag happy-happy. Pay ampay lang na ita grado. Masigurado kapag graduaran na tayo matlaan. Ay, anyagay, ti ko na ti maestro ni Aldrin bakit? Nakasalitang matlaan ka na eh. Ay, uwan lakay. Ang awan san namnamang agraduar di apuko ta. Adumot ka no ti absent na ngam ti aldaw ti isasarak na. Ado ka no pa dagiti projects adi na in-submit. Ado tinamis na acquisis na. Kan nababa ka no tinaala na iti exam. Anya, like, kasano dahil takot inaldaw mo't asumsumrag? Ay, isumot ti amuta. Saan mo't gayam, takanayon da kanumot, ija inuman. Anya,
Bulakbol di apo ko talakay. No saan nga iti inuman ti ayan na, ijay kano bilyaran. Wano saan, ijay kanumat ayan ti pagdadartsan. Ay, dahito yan ti bagbagak bakit. Sayang laeng ti kwarta. Ay, huwan nga rod No jak pay na pan iji pagadalan da, jak na amuan ti kalukwan nga aramidan ni Aldrin. Kahit kasano daytan, namnamaan samot ni Miranda nga graduar ni Aldrin. Lakit di alakay. Kunanan tupay nga agawid intun graduation ni Aldrin. Ay kat ibagam ken kwa na, tapno saan namang namnama. Uwan lakay. Talaga nga ibagak ken kwa na. Awagak to ni Miranda intun madamdama. Aldrin, anak. Mami. Apay, anak ko. Anya tinagkurangak. Ha? Intad kumat amin akid daw mo. Allowance, cellphone, branded a sapatos, t-shirt, pantalon, amin adawatom impay ko. Pudnong imadayuak, ngam para mutlaan kan ka. Nagsakripisyo ak para iti masakbayam. Ngam anya day tuwing ngayon subad mo. Mami. Apay adibo inikan iti patag dagiti nagrigrigatak ijay abroad. Apay anak ko, kurang kadipay dagiti sakripisyo. Mami. Imbes nga agadal ka na imbag, saan mat? Taday takit din nagbulbulakbul tinararamin mo. Anya nga ita, sayang. Sinayang mo amin tinagrigrigatak. Sinayang mo, Aldrin, anak ko. Sorry, Mami. Aldrin, sorry. Anak ko. Sorry, Mami. I'm sorry. Hala, husto na anak ko. Hindi ka nagsanip. Sorry, Mat. No ka na yun. Nga da, idadayo ni Mami. Ngamsapay ko man. Kamaawatan. Ngar aramidag amin dagitoy. Para matlaan ka. Sorry. Amo ka dyan kung may subli pa iti amin, Mami. Anak. Ikarik. Nagbalbalim ako na. Ikahit kong tiagadal. Tapnadamat agas nagitirigrigat siya dyan, bro. Mami. Anak ko. Sorry. Miss F, idisimmang pati inak, dinak pulos inungtan. Kinasarita nak itinaalumanay, kat dituyak meten anak ka Amiris. Inararakop nak ti inak kabayatan ti panagsangsangit ko akas laubing. Ngam oray kasanupay a panagsangit ken panagbabawik sa anak graduar iti dayjay atawan. Ngam kitdi intuloy kumatla ang tinagadal. Ket kaasi ti Diyos, intorpos kumat ti korsok. Saan matan ang nagsubli ti inak ija abroad? Ket ita, adamatan trabahok. Ket si papan nakkelak nga oray kaskas mayaw awatak matan ti inak iti kwartana. Kas panang subalit ko iti adu arigrigat na kanyak. Adumat ngaminan ti rikriknaan na isu nga addalaangan dito'y balay. Dagiti langan mula na asabong ti pakakumikuman na iti inaldaw. Kadagiti padak nga anak nga adda ije balasiw taaw dagiti naganak da, didak tultuladan. Diyo saysayangan ti rigat ken sakripisyo dagiti dadakkelyo. Saan kayo nga agbulbulakbol? Agadal kayo kitdi anaimbag tadayta ket para matlaeng kada kayo. Ikanyo kuma iti patag titunggal sintimo nga ipawpawit wenno it-ited da kada kayo. Ngamin, rigat ken sakripisyo dayta dagiti dadakkelyo. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos para iti pan nakaidrama toy surat ko.
To'y pagayam mo, Aldrin. Ken ka pagayam, Aldrin. Tinapatag ita kat nakaamiris kan. Naamiris mo dagiti biddot mo kat intuloy mo tinagadal aging ga anaggraduar ka. Kat ita, adan natalgad at trabahom. Sapay kuma, taag-serbi nga adal daytoy kadagiti anak adumdumngag. Ikanyo kuma itipatag titunggal sintimo nga ipawpawit dagiti dadakkalyo. Ngamin, nagrigrigatan dadayta, ayat dalaeng ama ited dagiti kasapulan nyo. Agiskwela kayo anaimbag, igaadyo ti agadal, tano makaturpos kayo, da kayon tumatlaeng ti agnamay. Alakastan pagayam, Aldrin, kat pagyamanak matunay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Ti surat ngayon tay drama ita ket manipod kanipagayam tayo nga Adelpha. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang nangruna unay dito'y programam alagip ti napalabas. Nubilang tamapagasatan met amay drama to'y surat ko, kidawak ngaylingad na kumalatan itinagan nga Adelpha. Saan ko apudpud no anagan, ngam tiinak ibingla ita ket pudno apakasaritaan ti biag ko. Miss F, may saak a single mom. May saak kadagiti ina alumablaban para iti masakbayan ti anak na. Iti kinaad-ado ti parikot a nagdaldalanan ken insang sangitak, ti amok ket awanen lugar ni ayat dito'y pusok. Banag a nagbiddutak. Ngamin, dimteng ti lalaki ajak pulos in pagarok. Saan a pinilit ngem inaklon ti mismo a pusok. Maysa a single dad. Rugyak nga rudan ti agsalaysan. Hello, Insan. Nakaawag ka mat? Wan, Insan. Kasano? Makarawar ka kadiinton bigat? Kumpurmi, Insan. Kita gumagata karumar. Hay sus, gagatam ngamin Siguradong ag-enjoy ka ija, Insan. Ado ti maamamom ijay. Ado ti padatamat lang nga OFW. Ay na, Insan. Amangan no maopi aktulaang ijay. Narigatan. Kan may sa nakababain. Naimbag kumamot no adam amok ijay. Isu nga rod amapanta tapno mapanta makiamamo kadakwada. Anya nga dyan mo. Amangan no ijay mo maten amasarakan ni Mr. Right. Anya? Sika talaga, Carol. Mapanta amapan, Insan. Nala, kita agto nga rod, Insan. Depende timud ko. Saan mo lang akitaan, Insan? Aramidem. Anya? Dakkel apas kanda dya, Insan. Siguradong ag-enjoy ka kung naktumat. Kasano ko mama siguradong dayta, Insan? Ay, basta. Urayan kang urayan. Agkita tanton, ija, Insan. Kita ito, Insan. Hala na ito'y. Killjoy ka mat. Wan ko nam ngaminan, Di kan tupulos agbabawi a sumurot kanya. Promise. Ay, sige man laengan. Tapno di mumut ko na. Amangan kit din gumura ka kanyak no di ka pagustuhan. Ay talaga agumura aken ka no di ka umay, Insan. Awanan ti kasinsin kung agnagan iti Adelpha no di ka umay. Anya? Alawanan, umayak nga umay kasinsin. Nakasukat kamot ka anakan. Wanang ti. Rumor ka kadi? Di mo't day off mo ita? Wan, day off ko ita, anti. Angam rumuarak. Sarakak dagiti sigo da barkadak. Anniversary ka nung timay sa agrupo dagiti OFW ita. Iso ti atendaran me. Mayat nga rud Aging ga iti anyo oras ngay nga tati programa. Day tati jak amo, anti. Angam kasalakunada mat nga amangan no aging ga inton rabi iday jay.
Nang runa ket Domingo ita. Ado tinaka-day off at trabahador. Kasta? Wan ante. Mapantayo ano awan papanan nyo. O sige, sumaruno akto. Bareng malpas ko adagos tinaka-schedule nga aramidag ita. O sige ante, awagan dakto no makaumay kayo, tas sukuran kayo. Sige kaanakan. Kita tadi ka manen mapasubo nga ginom. Ha? Wan ante, di nakpakadanagan. Kabaalak mat ti bagik. Ken may sa amok mat ti turturungag. Sana kas ide amapukpukawak. Sa bagay. Nala, enjoy kaanakan. Sumaruno akto intun malpasak iji opisina. Nagadungot gayam ti tao insan. Nakababain. O kat, anya kumaita. Tao tamot akas kadakwada. Anya ngay kumatipagbainam. Ala, umay kakit din ta dumanon ta iti ayanda insan. Saanan insan? Nagado ti tao. Talaga nga adu ti tao ngamin, danda ni amin nga OFWs kat adda ditoy. Adda ka dita at taga Benguet, taga La Union, taga Pangasinan, taga Nueva Vizcaya, Kalinga, Abra, kan aminan. Naglalaok a lugar tinagapgapuan dagita insan. Naimbag welcome tay ti dayta apasken insan. Katuan, apay kit din asaan. Welcome amin nga OFW ditoy kunakmanen. Isong awan nga rodrombang apagdanagam. Ala, umay kan ta dumanon ta iti ayanda. Mangkita ta iti mabalinta apagtugawan. Sigurado nga adu ti mabuya. Nakita kat iti Facebook ti program nga insagana da. Talaga gayam nga adu ti OFW ditoy. Aywan talaga nga adu insan. Adapay kanukat bisita da nagapoy ti Pilipinas. Kasta aya? Wen, isong umay kan, darasem. Hi, miss. Ha? Ay, siya ka dito kasarsaritan, sir? Wen, ngam di nakawagan iti sir, ta sa anak mo ta maestro. Manong ko namlatan no iso. Oliver gayam tinagan ko. Si Kangay. Ay, kwa, siya mo't ni Adelfa, sir. Ay, Manong. Kasla ita ka lang makita Kabarbaro ka kadilaan ditoy. Wano talagang ita ka lang nga matendar iti dito apaskan. Parehas, Manong. Okay. No kasta, madama pa ilang nga ron ti panagadjas mo. Saan nga nakas ije Pilipinas? Nga agtrabaho ka lang no kay kayat mo. No ditoy, talaga atudo kayod. Wan nga rod, Manong. Sana bale, may ruwam kantumot lang. Talaga kasta, anyangay nga ron. Masapol nga umadayo tayo nga agtrabaho para karagit ipatpatag tayo iti biyag. Husto ka, Manong Oliver. Di ka agbabain, ha? Ipagpabalay mo. Ado ti makankan mainom ijay. Umay ka, tamapan tamangala. Wano, kayat mo, tayalan ka. Sige lang, Manong. Nabsugak pa ngamin. Kastoy kami dito itunggal aldaw ti Domingo. Ado ti tao ita, taada celebraran tayo nga anniversary ti may sa grupo. Isong adamot lang na isagana a program. Kat agpabuya dagiti kakadwa tayo nga OFW, manipod ka dagiti agduduma a tribo. Kasta gayam. Wan, umay ka, tamapantay jay. Iyam amuka ka dagiti daduma a miyembro ti grupo. Iti kasta, manayonan ti amamom dito Kat, kumusta nga iti natindara mapaskan, Oliver? Adumot lang ka di tinapan. Okay lang matanti. Wan, ado ti matindar? Nasaya at matngarod ano kasta. Sayang, tadyak mo't nakapan. Ado ngamin tinas asikasok. Wan ngarod Gistay may sa kayo mo't siguro anak isalsala no nakapan kayo, ante. Wan kumaa, sayang ngagpayso. Sana bali tadanto pa'y mo't sumaruno, ante. Wan mo't kit di Ado mo't dagiti barbaro ang miyembro, wano kasmat lang iti sigod. Adamat, dagiti kabarbaro nga imatendar. Kabarbaro dalang kano nga min dito, kas OFW. Nanayunan man nga ruden ati Pilipino kan Pilipina ditoy. Wan ante. Anya ngay nga rod kat kasapulan mo ti umadayong agtrabaho para iti masakbayan ti pamilya.
Naku namo nanti. Masapol at talaga ti atidog a panaganos, kan kirod ti pakinakam amang saranget karag ti panubok adumteng. Ne, adda umuawag iti messenger ko Kita agman. Ne, nimot manong Oliver. Ay, sungbatak. Hello? Hello, Adelfa. Baka disturbo akadikan ka? Ay, saan mo't kit di manong? Okay laang, ta oras mo't ti panaginanak. Nalpasen ti trabahok. Napintas nga rin ti timing ko ano kasta. Launay amanong. Talaga nalaing ka tumayming. Wala. Talaga nga minaday tati paglaingak, ading ko. Mayat nga rod amanong. Aywan gayang. Mabalin ka kadi nga awisan inton day off mo? Ha? Sa dino ko mamanong? Agsarak tayo kimay sa park. Isend kuntukin ka ti address. Kaya't ka nga mina makasarsarita. O sige. Awan pari ko titi day tamanong. Awan mo't kit diti papanak inton day off ko. Agyama na ka, Delfa. Medyo maboring ak namin. Iso kayat ko mo't tirumwar. Okay. Isend mo tulat nga rodin ti address sa pagkitaan ta. Tabirukak to, manong. Oh, Carol. Apay manon nakastatilangan. Kasla ka lamang sursurdo. Sa bali at talaga mo't no in love ti may sa atawan niya. Apay, asino tidakdak ka matem nga in love insan? Ay katjam mo ka insan. Asino pa'y kumangay? Asino nga rod? Aramidon nakmanon amamadto ako na akong, Carol. Sika! Anya! Oy! Agayan ayat kayo ka din, iti dayjay nga Oliver, ha? Anya? Anong agayan ayat ka dyan mat ngibang bagam? Kat no saan mat nga gararum kanya? Oh, di nga. Saan nga, Rod? Oho, kat no damag kung ar-arman na ka. Di mon ilibak, insan. Maawatan kamat kat no bilang. Kan may sa single kamat. Isungawan nga Rod dakas na. Anya? Sang kadamag nakakanukat ngamin dayjay nga Oliver. Anya? Asino man ang ayat tinang ipadamag iti daytakan ka insan? Ay, basta. Ada nang i-report kanya insan. Pues, wrong info tinakadanon kan ka insan. Oho, jay kadila ang pudno ti ibagam insan. Maamwak tumutla ang oray pupuutam ti kuna. Anya? At dayta ka man na ako na Carol. Dagulit kamot anya. Saan nga rod nga gar-aram ni Manong Oliver kanyak? We, di nga. Nalabit, anain kabsatan laang tirik na di tao. Iso adi mo ka din ik-ik kan iti kay papanan. Di ka na yun na panagsinsin narak mi. Nasingpot ni Oliver. Nagagat, kan madlaw ana respeto. Adu dagiti banag pagparihasan mi. Kas kumakadagiti pag-aayat mi nga aramiden tunggal day of mi. Dagiti paborito mi amakmakan. Tipan nakapaay mi kan ayat. Kang runaan ti amin, ti kinaadan anak mi. Mariknak amayas asidagan tiriknak kan kuana. Nagbalin kamin ak close. Ibaga na dagiti parikot na kanyak. Kastakmat kan kuana. Nalagaan tirik na tunggal may sakada kami. No agsarsarak kami. Nang runa no kasjay ng agsarsarita kami. Ay, ayat ka din daytoy. Daytoy ka di amin ang tiipawit mo, Manong Oliver? Wala ni. Agpirma ka nga rod dito eh. Ano ita? Nalpasan natin ko. Daytoy pa eh. Ay, ang dapat gayang. Sige. Adto yung ti resibo, Manong. Agyaman na, Klani. Awan anyaman na. Kumusta ngay matan ti anak mo, Manong? Kaasi ti Diyos. Okay lang, mat. Ninanang ti mangay ayawan kan kuana.
Tadakat nga ron diti adayo. Balasang siguro na niya. Nabayagan ajak nakita kat. Ay una, nataytayag pa yan ngamsyak. Pakumusta am tuman, Manong? Kat una, makadanon tibilin mo, ading ko. Ayun gayam, pudno ka di tinadamag ko, Manong Oliver? Nga niya? Ada ka nung mat Pilipina asab-sabungam. Anya? Talaga ang naglapayag ti daga. Agasam man ta nakadanon kan kaadagos. Ay, kat amo matan no nadamag ti maysa, sigurado nga agwara san dayta. Dayta kat nga rodading ko. Good luck lalaingam tapno makaasawa ka matan. Tani, narigat ti agmay maysa, Manong. Nasaysaya at matlaang no ada ka inagaw mo iti ulas tunggal rabii, Manong. Anya? Talaga nga da pagpadpadaan ti sitwasyon ta, Oliver. Nang ro na dagiti anak ta na bati di Pilipinas. Wan nga ron. Anya nga tano, padasan ta. Padasan ti, anya? Ti sumra kiti may sa relasyon. Total, balasang kamat. Awan mat sabit mo, kasta akmat. Awan mat makuna asabit ko, tabaro akmat. Ha? Anak laeng ti adda kadata. Ngam nawaya tamat. Tagbada damat asan anak ki asawa. Kat, kasano no saan gayam ada tatag kagasat? Kasano ngay mat, no talaga ada tati na ituding para itunggal maysa. Oliver. Ay ayadan ka, Adelfa. Amok nga damatrik nam kanyak. Sapay ko ma, ta di mo laptan ti bagin. Paguston ta kumanagitirik nata. Kuha? Bayam ta panunutok pa aning bagday ta, Oliver. Numabalbalin. Diyak nga minan kayat ti maylawan manan. Iso asapay kuma, ta maawatan na. Di mo kuma tagidaksen no pakibiyagan ka kaanakan. Ha? Ti love life mo ti kayat ko asawan. Anya ti kayat yo asawan am ti Betty? Kas na ko namidida mo, agpada kayo kini Adelfa, nga adda na palabas na. Katagpada kayo matlaang nga addan bagahe, wano obligasyon na. Ti anak yo ti kayat ko asawan. Kasta nga rod, ante. Panagkuna kat nasaysaya at laengan, nuput din nyo tanyaman a relasyon nyo. Sakbay ngamununag pay dayta. Ha? Oliver, awan tinasaya at nga itden ti panakirelasyon mo, iti padam a single parent. Ante? Sigurado amarigatan kayon tungagadjust. Saan laeng kuma adag iti bagbagiyo ti panunutin nyo? Ante? Panunutin nyo mo't kumatirik na dagiti anak yo. Panunutin nyo kuma tagbali na reaksyon da. Saan laeng at ibukod yo apagragsakan ti pampanunutin yo. Ante? Agpanunot kayo pa'y kuma iti maminribo, sakbay ngagplano kayo. Taamangan no iti udi na, kat tilmunan yun to dagiti bukod yo alwa. Ti relasyon a binukalmi ka ni Oliver kat saan a perpekto. Ngem pudpudno. Napnuan iti ayat, rigat ken sakripisyo. Kat aging gaita, itultuloy milatta ti lumablaban. Kat iti tunggal laban mi, wano panakidaksang gasat mi itinagan ni ayat, kabayatan ti kaaddami dito'y balasiw taaw, dagiti anak mi ti inspirasyon mi. Dua a puso anaikalang a pinagsabat ti panawen tapno mangbukal manen iti baro a pamilya. Saan kami man a kompleto iti imatang ti kaadwan, ngem napnuan iti ayat ken sakripisyo. Saan mi nga mo nuan niya ti mapasamak kadagiti sumarsarunupay nga aldaw, ngem may salaeng ti sigurado. Saan kaminto a sumuko, wano maawanan iti namnama, ngamin saan laeng met a maipapanday toy iti ayan ayat mi adwa, no di ket para iti masakbayan dagiti anak mi. Aging galaangan ditoy Miss F,
Ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Adelfa. Ken ka pagayam, Adelfa. Pudno nga awan ti makaibaga iti mapasamak kadagiti sumarsarono nga aldaw. Ngem no pagtalinaadan nyo ti ayat ken panagtalek iti nagbaetan nyo, mamatiak nga agtultuloy ti relasyon a rinugyan nyo para iti napinpintas a masakbayan ti buklan yun to a pamilya. Kang runaan iti amin, diyo liplipatan ti kumararag iti Diyos a namarswa. Dawatan nyo ti panarabay na iti amin nga aramidan ken plano yo iti biag. Alakastan pagayam, Adelfa. Ket pagyamanak tiing kapanagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti maysapay a drama compilation tayo. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Adto'y manen to'y pagayam yu. Freya Simsim amang ibatbati itinaragsak kana bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Aging gamanen intun sumaruno nga upload mi. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.